нисбан. Треть ночи Лубянка тхов тӀе охьавуш ву уьш. Уьш Ӏехийна бу, ас цу нахана бехк ца буллу. И дерьмо юьйцуш хӀинца кхин а яхь ца хеташ, кхул тӀаьхьара яра юьйцуш юйла лелаш яц шара аьттана, яра. Цхьаъ таг яц боху ас уьш. ЦӀеллиг вара цӀа, хӀинца ахь хьахийначул, и зударий хьахийна бац цунна цара. Уьш хьабало цхьана яа, я цига богӀун бист хила, я ахча ховш де. ХӀора проституткаш, гӀунаш йоху бохуш, социалистический молланаш яц, царна копейкаш ховш я. ХӀунда аьлча гӀо яккха еза, йоккха хӀунда аьлча яккха еза. Царна цига уьш арабаха ахча ховш туо вай аьлла, я уьш цига хьежош болчара дац. Иштта оцу цӀерашка антидолларш нисделла. Цхьана хӀуманна бала бац церан. Цхьана хӀуманна. Но Рамзан гӀоле волуш дӀадийзира цига цхьа ши-кхо сине хьа а яьлла, Рамзан дикка Рэмбо хуьлуш. Рамзанга ахча ма дуй вукху просто, цхьа ши сине хьа а эцна, ахча дӀа а делла. Посунни педофила иштта выкуп ма и, лайш бухкуш ма буй. Рамзанас цаьргара выкупить бина-кх уьш. Пайхамар бо педофило иштта бухкуш ма хилли, цхьана махкара дӀабигина зуда цара ахча лур дара шаьш аьлча, дӀабухкуш хилла уьш. Я лело бухкуш хилла, я шайна бу дика хетарг, шайна бухкуш, саза палатка тухуш бусалба дин чу дуьллуш хилла пайхамарс. НикяхӀ еш кхаа дийнахь. Ца кхачадо, цӀа багош гӀаттина, кхин цхьайтта ма ю очередехь. Хан йийр ю, Дала цӀа волу оккха бусалба дин. Эцийта деза ас хьуьнга, никяхӀ еш кхаа суткехь. Иштта Халиф, ас муха бах проституткаш хьуна, дора. Со кхетонах, Халиф, ас муха бах хьуна. ТӀедаккха кхин хӀун хир ду вайна ца хаьа, вай ма дац и планировать деш, царна-м игра хетий, и шахматный доска тӀехь санна кхин баш хӀума хеташ бац уьш адамаш дера. И цхьа очагаш яц военный цхьана, вспышкаш хуьлуш, вай еш ма яц уьш. Аса-м кхидӀа хилчий, цига ца бахийта, эцу динчул Ӏеха ца дайта, эцу зударшна бага делча, цундела меларс мо лаьа дарий хьайн йиший, хьайн веший аьлла. КхидӀа эс ца гӀертийта, и нах хилла гуш дуьйшина вай, муха Ӏехий вай аьлла. Ладно, тӀаккха хӀара юкъатоха мегар дара, царна тӀехула ахча гулош нах бара, царна луш баккъал нах бара, суна бовза, царна деллаш бойу суна. ТӀаккха цхьаллиг цхьаъ хьаяьккхина а яц, хьаваьккхина а вац, и пича-буча Ӏеха а деш, и адамаш иштта эцу динчухула, цара дин олу цунах, и церан идеологи ю, церан пропаганда. Пропаганда ахча гулийна, уьш хьабогӀу цхьаъ хьа ца ваьккхина, ле таг, ле зуда, ле берий. Аса ма и нахана зударшка дӀакхачийча, бахара аса муха дан крик души дуй, кхана Ӏуьйранна полицинехь хӀун хуьлу ца хаьа вайн, цара хьовзийнарг хир ма дай цига, цара шайна юкъахь хьийзош. Вайн карахь хӀума дац, единственный карахь дерг, вайн нахана хаа а хиъна, вай кхетам меттах а баьккхина, и вай гӀуллакх дац, вай догӀма дац цигахь. До бахана хилчарна хьажал хӀун хилла бохуш дац, царна масал далош дӀакхачо иштта аьлла вай сан. Ӏам баккхалур бу моьттуш вац со, суна ца хаьа бакъдерг аьлча, и ала, суна ца хаьа, со даже вахана хьежа вац бакъдерг хӀунда ца олу. Со ваха хӀоьттина вац, цӀа вода, со цӀа таӀийна дӀа чувуллур ву ду. Иштта хеташ ду-кх суна. Цара система ца веза суна. Ну, со наха хьадуьйцуш берш вац цхьаболчара. Шаьш дой дарий, шаьш хьалийцарий, мо зуьттуза дой да шаьш. Цига зударий бу и дуьйцуш берш, хьалийцаро шаьш. Иштта по рукам, куьйгахула иштта кхечуьнга йогӀучу, вукхуьнга йогӀучу лелар тӀаккха. Берий ма долий дуьнен чу хьенан ду, хӀун ду ца хууш. И хӀумаш дӀадовзийча аьлла бара сан, оццул боьхалла ю эцу динчухула цара лелош, вайга хаза а дуьйцуш, дерриг а иштта ирча сурт ду аьлла. At least дӀакхачаделча дац, по крайней мере, бохург ду и. Дика хир дара аьлла хеташ бара сан, со цхьа зударшка хабарш дуьйцуш вац, вай чохь цхьана зудчо вукху зудчуьнга дӀагӀо дара аьлла хета суна, вара аьлла хӀума дац. Следующий лелош ду вац, кхечу хьал зуда яц, цуьнца нисделча. Иштта аьлла бара сан. Велен. Маршалла ду, Дадай. Дадай, ахь буьйцуш берш сирернаш бу. Вай дуьйцуш дерг шайн дерриге, егге и идеологи ю. Цара хьоьга, Сирехь ерш боьха хӀумнаш яра. Дисинча долу дин иштта дац. Уьш террористаш бара. Царна тӀебахнера, уьш Ӏехийна хиллера. Берриг бусулба нах иштта бац олий, дӀа ма дерзадо иза? Цхьаллиг цхьаъ муфти верг или кхин верг, цхьаллиг цхьаъ меттахам ца велла цара, ма дуьйла, ма бала бе, муьлхха джихад ду, хӀара ду бохуш, эзаршка балийтира цара, цхьаъ шиъ вац эзаршка. Иштта эзаршка, эзаре хьийзабойтуш бу-кх цара, дай. Кхечу ма исс некъ бу, шайн муьлхха буттар бу, бакъдерг цхьа некъ бен бац. Оцу динчухула, пропагандичухула адам лелой хиъна, царна цара ледеш ду-кх. Кхин са ала ма дац. ХӀинца селхана эцу кӀанта вайга ца аьллехьара, ас сайна тӀе дӀадолла дара шуна, бакъдерг, суна Фатхьи шен ши чалин вуй ца хаьара шуна. Суна эцу хенахь со цуьнга ладоьгӀуш Ӏийна, юха хӀинца тӀехь цо еш йолу подмена гина суна, например, цхьа дош гина суна, хьалаьцна дац цо дуьйцург, дуккха ду уьш. Вай Ӏадаташкахь, вай Ӏадаташкахь, иссаза олу шуна цо, вай Ӏадаташкахь бохуш, хьуна ца хезна долу дош хьуна ца хаьа хууш, хьадуьйцуш ву, юха Деле ветташ дац. Ткъа цуьнца дӀаэдеш дац, и Ӏадат, Ӏадат, вай нохчаша эр дита, муха олу цхьа багара дӀахьор, телевидени чу гайта, и вовшах дуьйцу, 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 дуьйцу адамо дац. ТӀара раз олу ши Ӏедал даже дицло я, Ӏедал нийса олуш ца хилла ас, Ӏадат ала деш хилла ас бохуш дац, иштта дӀабоьдуш, аса тамашийна хийцина ду вай, дуккха со багара а дуьллу, тахана Ӏарбо дешнаш дац, дукха цара и дийцина, дукха стахь. Нахана юкъа лелла, масала, салам тӀера дӀаволавелчи, дукхахьолахь саламаш луш Ӏаш ма дара вай, иштта дан ма дара, эс тӀедаьлла гӀуллакх дуй. Ну, и веанчийнахьа ца хууш дара иза. Цхьа хуучо иштта дӀадийцича, кхетар бара аьлла хетара суна. Дийца ца хаьа дон. Хилла вон боху буй-м хаьа дон. ТӀаккха нах сайра дика кхеташ бала хета суна, дуй хӀума. Сагатдеш бара аса, если что, бехк ма белаш, просто сагатдеш боху ас, дуй. Хала хета суна, эгӀен дац, муха эр доцу хьан. Тахана молодёжь, кегий бераш, молодёжь ю, шен да-нана хьехарш деш, бусалба хилчарна демекаш ма ду, хьаьнца зало бохуш дац, хьайн къомах воцучун царна бусалба хилчарна бохуш. Оццул раздаьккхина лелош ду-кх. Маршалла ду массаьрга. Маршалла. Маршалла. Лёха, хӀун дуьйцуш ду шу? Со тебе чё, Лёха, только до тебя зашёл сон, пока он... А. Дара, иштта меттехь, нехан шайн пачхьалкхаш ю, шайн махкаш бу, шайн посольстваш ю. Иштта меттехь, хӀинца вай пачхьалкх йолуш вай даларе, вай посольство церан цигахь яцахь, церан хьалха яьлла Аллахьа петушокки, доьгӀу суна церан, и сеть кхечу йолу цу петушокки цхьа встреча йина, ахча луш дела, цхьа хьаяьлла хьаязал котам. Со нохчий зударий бу. ХӀорш аша Ӏеха а бина, кху генте байти. 24 часа хан ю шуна хӀокху границехь. Тхо цаьрга хьоьжуш Ӏа шуна. Оха, короче, ахча а, бохча а, ахчанца дерг. Иштта агӀо йо шу, педофили суннате Ӏаш бохкуш бу лайш. Тахана хӀара харцо йина аша. Тхо махка а даьхкина, я тхо махкара кхин аша Ӏеха а бина, ош ца бигийта оха тхойна тӀелоцу. Выкуп, шу торговля рабов аьлла шайн глава хьадисаш чохь, шайн Аллах шу хӀара педофилаш лайш бохуш лелла ю шу, лайш баа мегаш. ХӀумма дац, шу дин тӀе боху ю хӀара дермо, шу аша къобалъяь, тхуна тӀохула дӀайора. Шу мах дӀалур бу хӀара, ахча ду хӀокху границехь бан. Ца балабой, Дела воккхало, дӀабой эн муттита ду шуна, жуьгташа мостагӀа дийр ду шуна, проституткаш еш ма дара долу, вай къамел дан йиш яра, вай пачхьалкх йолуш валахь. Хаза даккхий дуьйна, дикка еччина дуьйна, спецзадание, цхьа тысяча кӀант вац, нир дӀаетташ цига дӀа а боху, хьабахаш эшахь, нир дӀа а етташ хьа ца белча. Иштта вай паччахь, вай эскар долуш, вай разведка йолуш, вай специальный службаш йолуш, вай далахьара иштта къамел дан йиш яра. Тахана вай никъ а дац. Цундела олий, хьан паччахь яц, хьан мохк буй, хьан государство яц, хьан хӀумма яц, хьо цигон ю. Хьан бух бац, хьо хьоьца харцо йичи, цхьанна паччахьа тӀехӀотта бух бац, а посольство. Это, хьоьца харцо ца йичи. Пока вай иц тӀе хьан ца догӀу вай, вай паччахь кхаьчна нийса дац, вай мохк дайхила, вай иштта нехан юкъахь низамаш нисдина, вай структураш йолуш, вай дӀа ца нислахь, иштта ду вай хьал. Цу тӀе догӀу хӀара юха. ХӀумма яц кху хьайн хӀума ца хилча. Цхьанна хӀумма ца хилча. Иштта къамел дан йиш яра вай. Вай тахана маьрша паччахь хилахь, вай мохк балахь. Царна и дан догӀуш дерг, и дар ма дара церан, и боьрша доцу дин чуьра хӀума дац, хӀума хаьа шу хӀара, Аллахьа педофили хӀумаш лелош, оккха яздина ю шу хӀара. Дермо реза ду. Иштта ма дац, короче, тахана шу кхайаьлла кхин охуш, яхьа тхо кӀентий. Зударий балош, хӀетте-ветте, шаьш а даш, цхьа кӀант кхуза ца ваийту, тхойна тӀе лоцу шуна, дермо чу волу яхьа. ХӀокхара догӀуш дерг оха дӀалохуш, давай, тхо зударий хьабалла. Ну, хӀинца вай тахана къамел дан йиш яц цхьанна кепара. Тахана вай зударш наложница йийр ю бохуш нах хӀинца дӀахӀиттина, хозуьйту шуна эшахь. Аллах я педофил къобал еш ву. Церан зударий наложница ма мегаш бу вайн боху. Бамба боху старый педофили, Франция хиъна Ӏаш волу петух государственник, хьо цигахь дукха ца а вай хьовса ду, петух Аллаха. Иштта хӀума ду-кх, даде, ма-дарра дийцича, иштта хуьлий, уьш цхьа вай придума вайна цхьа отмазкаш еш, цхьа цӀога хьийзош, лел чорта дийца, кхин хӀумаш а дийца ма цигахь. Со лично цигара кхин юха вогӀур вацахь, гӀур вара, сайн царна массо кӀант ваха, сайн къомо суна тӀера уьш, короче, хьалуш бац, давай, короче, дӀа тӀеяхийта аьлча. Цигара тхан къемат сайн чалха даже карор яцахь вогӀун, ас дан дезарг дийр дара сан, сайн къомо сайн тӀе делла, сайн пурба делча. Ну, сайгара гӀур вацара, кара ма хийча, бан ма хийсана, сайгара дуй, тӀаккха Аллахо боху, петухо боху яц. Къомо тӀедиллина, цхьа къамел дац. Любой метте дӀа а вахана, сайн къоман хӀума чекхдоккхур дара ас, уверенно а волуш хеза. Хьаниф, цхьа хаттар дара сан, лаьмна тӀе. Бисмиллахь, алхьамдулиллахь. Хьан чу тӀе, бисмиллахь, суннат ламаз деш вара. А? Маршалла, массаьрга, маршалла дерг. Маршалла, маршалла. Вот, Халиф, я думаю, если мы отделимся от России, и вот на каком уровне технологическом мы дальше сможем развиваться, если у нас никакого производства и ничего такого нету? Вообще, цхьа проблема яц. 800 миллиардов ахча ду. Таблица Менделеева ю, лаьмнашкахь. Любой лаьмнаш долу меттехь ша йолу хӀума ю. Хьо цунах ала, жуьгташал оьшуш а дац. ХӀинца шина шарахь, 2000 шарахь мохк боцуш буьйбелла. ХӀинца къам жуьгташал оьшуш ца хета. Цхьа а хӀума придумывать оьшуш дац. Барт буй, дин бо барт деш чекхбаьлча, чу я производство ю. 800 миллиардов ахчанах хӀора юьртахь баян завод ялур ю. Это в долларах или в рублях? Потому что в долларах, в рублях рублей. Рублей, вообще, рублей. Ихванари, ихванари, кусок нашей мали илур ду. Доллар ду мировой валюта. Цуьнца хьан ду. ХӀунда аьлча рублеш яцур ма вац, баян завод эца. Не, а 800, откуда эти деньги? Рамзан, откуда? Откуда? Откуда, да, цигахь? Дуй дац, и хоьттуш цо, иштта хӀуманна тӀехь, нохчийн къоман тӀехь шозза-кхузза геноцид, полностью хӀаллакйина культура. И 800 ерунда ю, хӀинца ас сан подсчёташ, там минимум 2 триллиона ду цара хьадала дезаш дерг, ас подсчёт дича, хӀунда аьлча истори меттахӀоттош, рицкъан белхаш связанный доцург, кхин а шорта сложность хуьлу. ТӀаккха къам дац, хӀо дерьмо тӀе а кхаьчна, идеологически дерьмо чуьра къам, хӀокху чуьра хӀара, Аллахе хӀара дерьмо вытравить деш, хӀара расчехлить деш, кху тӀехь къахьега деза, хетий, хӀокхара хьадеана чу диллина ма дуй, тахана 1500 Аллахе база суна Путинс йина, Аллахо ца йина, цхьа а бусалба наха ца йина. Хетий? И дерьмо яц кхара 20-30 лет хӀора стагана чу йиттина, и ара йоккхуш суна изза рицкъ беза цу дуьхьал болх бан. Изза рицкъ. 800, 2 триллиона бара, и ахча в виде репарации дӀадоьдуш ма дац и Рамзане. А, иза Рамзан кхузахь вообще ни при чём, Рамзан, иза ву пехотинец, обычный курсти Рамзан, никто звать его никак. Кхузахь выделить ахча ду-кх цара, чтобы выстроить заново город, цхьа инфраструктуру, нифига, не знаю. А, иза, да, вайна еш яц город, вайна еш я, вай да еш яц. Вот это специально такие еш. Европейский кегийрхой такие еш, типа, шаьш, что важно, такие важно. Город яц важно. Не, город, отделить, вай туризм, карьер, как бы, даже в этой сфере мы можем развиваться. Шайга хир ю-кх вай, Дала мукъ лахь. Просто нах хила деза-кх вай, нах ду. ХӀинца тахана хьо Европе, любой государство, вай хьажа цигахь муха Ӏаш бу нах. И Аллахо, Ӏийсас, Кришнас, Буддас йина яц. И цигахь Ӏаш долу адамаш дуй, цара йина ю шайга. Ӏункар хуьлуш, Аллах, тхуна хӀара е, тхуна хӀара е, тхуна чу рицкъ даийтахь бохуш Ӏаш бац уьш. Цара шаьш ара а болу, йина уьш нах хила, адамаш хила деза вай. Не, Ӏарбой, я дика экономический проект ю хьуна, Халиф, если Ю да, из воздуха аьлча нийса дац. На камне, на одном камне 50-60 миллиардов просто тӀулг бац. Вообще, хӀун олу цунах, безотходное производство. Вообще, цхьа а яга ца деш. ТӀулган объём, представь, да? Но кайф ю, кайф ю. Царна Ӏарбошна тӀулг тӀехь йийр ю, вай реальнаниг йийр ю, вай дийцина долуш. Любой чу йогӀуш йолу, иза йий, чу йогӀуш йолу завод хӀума яц, йолчуьнга цхьа хӀума дийца ма деза, а просто так ас хӀокху ахча доккхуьйтур ду, аьлча, ван цхьа а ма цо, хьайн паспорт дуй, пачхьалкхан паспорт, и дӀагайта деза, цуьнан конституци олуш чохь. Цу чохь законаш ду соблюдать деш, дуьнен тӀехь дӀалелаш адамаш ю. А представь де, я дӀадо, Коран и сунна дӀагайташ, вогӀуш верг вац, бизнес хьарам. Мо хьакхур вац, даже. И бизнес чу йогӀуш вогӀуш верг вац, хьо волчу. Бизнес чу йогӀуш вогӀуш верг вац, хьо волчу. Представь де, Россия тӀекхаьчча, хӀокхунна зуда яц, иза а даже дӀанисъян мегаш ду, конституци чохь, представь, вукхо бизнес йогӀур. Да. Цхьа агӀор для развития йогӀуш идеология яц. Ну, ац вай хӀу дан гӀерташ барий, шарипат бу бохуш цхьа. Со нохчашна 70 тысяч оправданий ю, бусалба петухишна 70 бан яц, нохчийн къоман и дерьмо йойуш яцара, ас 70 тысяч оправданий ю къоман, дера хӀоранна. Ну, тахана и дерьмо шена йовза а шена дӀагайтинчул тӀаьхьа, и чӀог дойуш егий вайн шариӀат еза боху, и таг яц. И мила вала, таг яц. Шен къоман цу хӀумано динарг шена дӀагайтча, хӀара дерьмо яц, хӀара юьйцуш лелийла, хӀара Аллахьа петухиш яц, хӀора дин шена дӀагойтушехь. Ца, киф, хӀу ерш, я жуьгташ, пугташ, я зин цхьа галдаьккхинарг дуьйцу, и чӀог дойуш, и таг яц. Вообще таг я, и нохчийн истори. Обходняк боху дош хезар ду хьуна. Цхьа ломка хуьлуш ву кхин. Ломкам ца хуьлу, чӀогӀа вон хӀума ма ю. Вот и опиум яри, ислам, так скажем, религия, дихка ца ло нахана. Ю, хӀокху Афганистанехь вай бусалба вежарий ламаз карахь хьайоккхуш ю-кх, по воле Аллаха, иншаллах, дика бизнес ю хӀара. Кхузахь оха ламаз оьцича, ламаз эццача, аьрру куьг дуй, пайхамарс по сунне тӀехьа тӀулгаш йохуш лелийнарг. И дӀа а доьхкича, до того чӀогӀа леррина лелош, ватрук вулуш, Ясинаш доьшуш хьайоккху кхузахь. Ай, шарипат, шарипат деза тох деш, и хӀара вроде. И къаьмнаш тӀехь хӀун лелош бу? На чём они развиваются? И Афганистан хьаоьцу вай, церан вообще. Афганистан, хьо ткъе кӀел хила ца хила ма сон, ткъе кӀел хилла кху долча. Кху кӀела дӀадоьдуш ду-кх шариат, полный рост. А, да. А, Дела, Аллах, Аллах, вехса. Ингархо, до хӀу яра? ХӀинца бо, му развиваться. В данный момент просто вай бераш бац, кхуьуш болу хӀинца Европа, шайн образование йохуш. Уьш, например, цхьацца берш, и цӀахь йолу положение гайдой, ца бац ца лаьа царна и. Конечно. Ну. Цундела уьш ца биъча, цара лечениеш йиц нахана, массо мировой, бевза болуш, учёныйш, дохтарш, знание йолуш болу нах хилча вай пачхьалкхехь, уже потянутся к нам люди. И это будет поток поступления в казну нашего государства. Иштта развиваться йийр ю-кх вай пачхьалкх, кхинаш санна. Кхетий хьо? А когда Цхьа проблема яц, нис бу. 100 миллиардов де просто вай къоме оцу тоьллаш кӀентий, мехкарий буй во все сферы образования. Вообще, дӀа 100 миллиардов ахча дохкар дара. В течение 10 лет самый чӀогӀа, Оксфорд, Гарвард, Марвард, любой дуьнен тӀехь уггар тоьлла образование. Жуьгташ муха дира шайн бераш, шаьш аренца долуш, шайн ахчанаш вовшах детташ, шайн юкъахь Волуш верг вуй цхьа корматалла йолуш. Куьг таӀдеш, къоман дуьхьа, до конца ради народа аьлла. Иштта, короче, деша а доьшича. Цхьа проблема яц, хӀу вай жуьгташал оьшуш дац, Дела вазлора, да, жуьгти цец баха а даже йиш яра вай. Ӏилма тӀехь къовсуш, любой хӀуманна тӀехь, ну, вай жуьгташ къийсалуш дац. Ну, суна сайн къам оьшуш доцу ма а дуьнен тӀехь цхьанна къомалла. Чтобы, ну, строить заводы там, чтобы производить промышленность, цхьа хилийтаре, чтобы там можно было трудоустроиться, цхьа изначально цхьа. Вай, и дукха вай дуьйцуш, Аллахьи базанаш и, Аллахьи базанаш, царах а ийр ма ю вай хӀума шоне де. Мотт, хӀокху бусалба наха, вай шайн киснара латтор ду. Дац де, со мотт бусалба бохуш, дӀабуьйлур бу-кх уьш. Это ты что, кхаба ахча киснара дала деш. Государство не будет выделять для курятников Аллаха деньги. Дера не будет. Шен масти, шен бусалба вуй ша, баьждиг чу газ, свет, тан, содержание, шен киснара ахча охьадилла вуй. Вай хьовсур ду чу маса стаг вуй баттахь. Халиф, РПЦ яри, вот, ну, оьрсийн махко, ну, государство там выделяет им деньги, или они за счёт пожертвований там, как бы? Конечно, выделяет, а хӀун дуьйцу? Государствон ца лиъча хир йолуш хӀума ма яц и. Наха ховш, ахча деча, а хӀу и церковш, чохь деши кхош, люстраш долуш. Это хир яц де. Это тоже управление массами движения ма ю, наха дагахь дерг хууш, наха тӀуллаг юьйцуш, иза система ма ю идеологическая. Ду де, государство их кормит с руки. Таханлерчу дийнахь хӀинца вай махкахь дукхаберш и тӀулган корта доху, и тӀулган корта бетта, эцце деша вуш бу. ХӀун Ӏамош бу уьш? Цхьа а хӀума Ӏамош бац уьш, дуьнен чохь адаман, халкъан хьашт долу хӀума дуй, и Ӏамош бац уьш эцу религи юкъахь. И цхьа книжка яздина, цхьа больной стаго, бер хьийзина долу, зима. И цунна тӀаьхьа а хӀоьттина дац, цо цхьа баккъал цхьа хӀума дина моьттуш, дӀалелаш ду адам. Не, Али, и ши цхьа суна религиозный аспект яри, и цхьа хаьджа хӀума доцуш, и дахь цхьа Дела хьеха а веш, сов цхьа мевлад дуьйш, зикр деш, цхьа иштта дӀадахча, более-менее дара вай, но и ахча хьа а оьций, кхечу къаман дӀа а луш, цхьа хаьджа воьду бохуш кхечанхьа. Цигахь и ахча дохка а духкуш, просто финансируемый Ӏарбой бари. Цига дӀадоьдуш ду-кх и ахча. Ду-кх и галдаьлларг, и ду-кх и вай махкахь галдаьлларг, дуй вай халкъ юкъахь галдаьлларг. И ма ду массо а хӀуманна. ГӀазкхий православие яри, как минимум там деньги распределяются в самом государстве. Не в Ватикан там, не в другие, ну, вообще кхечу къаман дӀадоьдуш дац кхин. Если сравнить православие, которое в России, с исламом. Да, согласен, но хьажа, до арабский мохкашкахь шайхаш муха Ӏаш бу, до хӀу е, пустынехь цхьа пальмовый островаш йина. Уьш стенна йина? Чтобы привлечь туристов, да, чтобы люди покупали у них эти земли. А почему они не строят шайн махкахь болу миска нахана? Строить ма ца до цара? Аллах тешаш балахь уьш. И общежитиеш Ӏаш гинера, цхьа видео гинера суна, цигахь Ӏаш берш шайн къаман тӀе. Вообще дӀадаьлла хьал ду церан. Там в основном туристы живут, эти города. Вот за счёт этого они развиваются. Но хӀара миска берш, шаьш ма бара миска, царна хьалха, как рабы лелаш бу, а эти шейхи наживаются на этом. Они не думают о народе, они думают, как бы нажиться. Монополия арабов. Чисто исламский проект, монополия арабов. Массо а телевизор чохь гойтуш, Арабский Эмираташкахь, Пальмовый островаш, Пальма санна цхьа остров йина цара, городокаш еш цигахь, цӀенош деш. Рамзано эцна цӀенош шайна. Эцу остров тӀехь, цхьа ветки тӀехь. Рамзано эцна шайна цӀено. Вай же, они живут, а вот, они не скрывают, цара шаьш боху. А люди не могут понять, а почему циге дагӀуш, ахча дагӀу, ма хӀунда? Но, чё, цӀеношна, со, и пальми тӀера ветка дац, цхьаъ полностью яхьа яццам аьлла. Охан ша дӀа а вахана, цигахь галнаш ша вижина Ӏуьллур моьттур ду охан. Ай, Малик, дика го, хаза хан гуш ву, Рамзан Ахматович. Ойла дика йо. Дери, ойла дика йо, Рамзан Ахматович. Дери, хьо пальме хьо загораться а деш хьо, говнаш юуш. Пальме нохчи къам шен дай докъой догӀутан хьо цигахь вижина Ӏулли бакъала и даг муха догӀур ду? Дела да, действительно, Ӏовдал ду шуна. ХӀокхахь нохчи бойуш ца хуьлу, представь, вообще. Ну, бойзур бу шуна, цхьа жимма собар де. Аллах, сихватта ца олуш, хастам хиларг вуй, хьостам хиларг вуй. Аллах, динарин даёт отсрочку. И отсрочка, къомо елла-кх шуна, шен маьршо караялц. Отсрочка ю шу, Дела воккхалора. Хьо дуьнен тӀехь лачкъа меттиг ма яц шуна. И Марсе иза экспедици дӀадазло, в один конец боьдуш нах хьовш тухуш шуна. Цу тӀехь ша цхьа са додахь. Вуьшта бесполезно ду ма вац шуна. Рамзан шен иза вац, иза хьаяца цу куна, бетонный керти, колючий проволока, КПП-ш хӀиттор хӀара цига, пулемёташ царна. Хосуьйту чу вуьйчу санна, хьаьнга вогӀуш ву, хӀун дан вогӀуш ву бохуш. Ветка дӀадолу меттиг яц, пальме цу тӀе кхайкхина по приглашению молуш вуй. Это пригласить вина вуй хьо бохуш. Термин я. Дика ду, я Ахматович. Ойла дика ю хьан. Дика ойла. Аша дина долу зе дац, хӀокху къоман шайн дахарехь дитар долуш ма дац шуна. Страшно хӀума ма ду хӀокху къоман тӀехь динарг. Цхьа Аллах юьйцуш, цхьа педофил юьйцуш. Аллаху бохар бохуш. Дена, де мархам де дон шуна. Шу доьзалш яц, ублюдкаш, аша тахана хӀокху шен къоман тӀехь хьеша а хьоьжуш, нохчийн къам ездит деш. Шу фамилия яц, шу боьршалц фамилияш хуьйцуш. Это, яхь тӀе цӀоканаш хуьйцуш. Шаьш, шух дац шаьш бохуш, ведда лела езар ю-кх уьш котамаш санна. Ну, оха, и хӀума лелор дац шуна, са ма гатде, шишан тӀе хийцалур бац оха. Шу доьзалш буй. Шу зударий насиловать бийр бац, шу педофил санна нохчи ду. Цу тӀехь повести дина шуна. Шу санна боьрша доцуш, шу санна оьзда ю. Тепа хьагалш яц, шу санна, шу педофил пайхамар санна лела йиш яц тхо. Нохчичун и лело йиш яц цхьанне адаман. Шена и динехь, и дан йиш яц нохчичун. Адамаллех воху йиш йолуш вац, хетий. Хьо мел дӀаяьлла, хьо мел а, хьан доьзал мел дӀаяьлла хӀумаш елахь, цаьрца адамалло лелор ю хьуна, са ма гатде. Вай, дуьнен тӀехь дика сардаьлла. Аллахо медараш даийтина. Хаза дика ездитина, дӀавоьдуш ву. КхидӀа а цигахь иштта вечча, баркалла чохь. Дача Аллахьан новкъа долуш хӀума дан а ца дина, бусалба дин дӀахӀоттош Ӏа. Аллахь реза хуьлда хьуна, хьан дайна трактор тӀехь жихӀад кхайкхина. Это, наша конституция да Коран. Это только спасёт нас, бохуш, тӀогӀа дайна, хьан да а ма ю дӀайогӀана. Аллахьан закон дӀахӀоттийна. Аллахь реза хуьлда шуна. Шайн вечча, шайн оргеш еш дӀаийр ю шу петушный, Аллахьан петух ю ши. Шайн совгӀат ца деш. Гур еш бац, шу вечча дестуьнца обещать шуна. Аллахьа обещать дина ю-кх шу боьрша узрая. Шух тера ю-кх шу ялсамани. Шу Дела а ву шух тера. Это шу, аша тӀелаьцна волу Дела, шу санна дӀаяьлла ю-кх шу Аллахь. Дера ю-кх. Шу нах йоцу хӀума шуьйцунна, хьан шуна хӀун предложить ян еза, хиъна-кх цунна. Это, шу гӀаш ю а ю, шу рая, шу Аллахь шайга нах йоцу хӀумаш. Собар, запись ма ела, это опасно. Тешар ву. А, иштта, Аллахо ларвеш ву со, са ма гатде. 3000 ангелов до света. Аллахо сагатта са уьш. И шен дин ма-дарра ца дуьйцуш, гоц и ца веза цунна. Ма-дарра дӀадийца дезаш ма дуй Аллахьан дин. Ай котамашна яц дийцахь. Делахь, халиф, хезна. Бисмилла. Кадыров бахьанехь цхьа исламизация, арабизация, цхьа жиммал на несколько там лет юхатоьхна аьлла хета суна. Ца кхетара, ну, вала. Цхьа жиммал юхатоьхна аьлла хета суна арабизация яри, суннизм, ваххабизм, салафия, благодаря Кадырову, я думаю, ну, не только благодаря ему, но через него. Цкъа чу а йохьу, йоне дуьхьал ваьлла боху, цӀогда. Понятно, политика России, цара чу а тоьхна специально. И дерьмо чу еанарг уьш ю, и дерьмо чу еанарг, Аллах, дуй баа, дуй къарбо мег боху, баса хьала охьахиъна. И петушня ма ю чу еанарг, йоне цунна дуьхьал яьлла боху, и уже. Ну, как минимум, Халиф, из этого можно сделать вывод, что юххула ца хилийта дарий вай. Вай, цу къоман орца да ма деза, хьо Россия миллион эскар цига охьа да, цу къоман орца да, а хьайга орца дахча, хьо да дӀалелар ма вац, там дӀакъажор ма йо. Это, веза, да, цу къомара. Хьан тӀе хӀутту, типа, зикар деш, беш хӀу хӀуне хьажийр да, беш вай цхьаьна ду, хӀорш террористчу хӀуне дингола. И террористчу ялина шорш ю. Дер юкъ, дер юкъ. Аллаха закон дӀахӀоттош яцара уьш, шаьш терроризм ю-кх. Йона, я думаю, он понимает, Путин, Рамзана, кто, ну, в этой политике, он же сам играет, хьан чу Не, Рамзанан политик хӀу ю вообще, уьстагӀ бу Рамзан, натурально. Это, Рамзанан, хӀу, Рамзан шен де аьлларг дай бакъиниг ца хаьа. Рамзанан уллехь куратор ву, но тӀе хӀоьттина лаьтташ хӀара ву, тӀаьхьа хан иза вара кхунна, де до йора, хӀу яра цу петухи цӀе. Цай бочча безаман дага ца йо суна, ублюдок га а гуш, вистхуьлуш гина суна. И суна улле хӀоттинарг хӀу ю до, по силовому блоку аьлла, хьаяьллина, петушок яцара вас кхи. Бет вехьа, цу ублюдок, фамилия. Мартынов. Мартынов, Мартынов. Цуьнца движение ма яьллера со. Короче, чу яьлла, даккхий къамелаш дан йоле. Вообще, хӀу ю ма ца, цу гӀенахь. Короче, хӀуне один чу, что ты стоишь, хӀуне, как чучело, хӀуне один боху, тхоьца волу цхьаьнга вукхо ше. Ор петушня керта йолуш, я сих делча, коьртара шлем вукха оттина. А вон дӀаделира суна тӀе бара, говно. ХӀу ю ма ца хаьара вообще. ХӀун тӀо. ХӀу хӀуллера хӀуне один. Ас боху иштта, короче, и движение, ай, вар хӀуне один, Рамзан свой. Да, суна цхьа Рамзан свой, та, иштта къамел дан ца деза со боху. Чучел боху, къамел ду бара. Ублюдок. Юха, короче, цуьнга иштта ма ала, дӀа аса аьлла. Петух, блядь. Хьан, блядь, дестан къамел деш ю. Вообще, хӀу ю ма ца хаьара, хьакхаьчча хетара, цхьа инструктор, цхьа ю аьлла, кхара хьажийна. Что ты, как чучело. Ну, стоишь, боху, ФСБшник хуьлу. ФСБшник хуьлуш, хилларг хила ца хуьлу ФСБшник, хьахь бу Мартин, ну, иза Рамзане полный, иза дӀалуш гуй догар. Хьан аьлларг дуй, и ала, ала, хӀинца хӀара де, ала, смотрящий, куратор вуй. Рамзане карахь туьха духкаг яц. Просто дуьненна дӀагойтуш дерг Рамзанца насиловать деш ду вай къам аьлла, отвлекающий гӀазкхаш еш, насиловать вай гӀазкхаш деш ду. Рамзанца ни хрена йийр яц, я Рамзанца йийр яц, я кхечо, я Даудовс йийр яц, цхьаммо йийр яц. Иза гӀазкхий чуьра арабевллачул тӀаьхьа цхьаъ йистхила яхьара, йовдар йолуш уьш чуьра кхетий? Ни хрена йийр яц. ТӀаккха хӀокху картина, типа, вай Рамзанца власть захватить, вай насиловать деш ду аьлла, и гойтуш бохуш, типа, Рамзан хозяин. Я в кусты бохуш, Ӏаш вожам. Путинца хьатоьхна цхьа кхечо хир дац, тӀаккха кусты гӀур ву ша боху. Просто и юар, просто массо а хӀума тӀехь эхош ду. Кхин къаьмнаш ду, вай ма дӀатевета, вайн тӀехь меза деш болу дуккха хан йолуш. ЧӀогӀа вон сука ду и Мартынов. Связь хьакхоччехь. Короче, шу дестан. Хьакхоччехь ша. Кто хозяин хоуьйтуш вара-кх, типа. Это, типа, шу хӀума яц аьлла. ДӀадолош ду къамел. Хаам хьайрон сан. ХӀумаш дийца мегар доций хаам хьайтар вай. Петушна, мел чӀогӀа цецву, уже раз са тахана. Чай, со кафе чохь чай молуш, аш цхьанна чай молий ваша, тӀевеанера. Служить там ца дина, служить там ца дина, болх бина, болх, служить до там. ТӀе дӀа а йоьхкина, и ду служить. Ас болх бина. И до Иордания, цхьа, хӀун цхьа герш деш, цхьа движение, первый, Россия выиграла первое место бохуш, тогда Россия ни хрена ца йина цига, ша вега нохчий кӀант, просто инструкторш. Инструкторш. Инструкторш яц, Иван просто инструкторш яра, ФСБшный проституткаш да, цига хьа оьхуш Ӏамош. Ну, Ивано ни хрена ца йина цига. Ивано Ӏамам бина баду деш, цхьа къамел дац цу тӀехь. Навыкаш яц. Ну, кхин никъ а ца йина цига Иван, нохчий бераш дина дара кхуза. Вакъа Россияна дӀабелира кхуза. Как обычно, но къонах дӀагӀуш вой до, бусалба нах ю бо проституткаш яц, царна юкъа цӀа таг йолчу йолчу. Герой уммы олу, Темирханов дог дӀавугуш ву, окка физически ше дуьнен хьалха дӀагайта, нохчий хӀума Россияна дӀалуш ду, нохчий ни хрена, шу ни хрена, шу приветствие яц, шу дайш нах яц бохуш, проституткаш юха цу битта оха вайна, и дуьйцуш лелаш ю хӀорш. И цу, цо вахара со, мила, и цо уже цу последняя стадия. Юха со ойла еш вара со дела, короче. Стопроцентно суна хаьара, и хир ду, хӀокхеран, хӀинца хӀокхеран путанчий, хӀокхеран жерой, хӀокхеран, хӀокху цуьнан бераш, короче, хӀокхеран домашний жӀаьла хилла латтор ву кхара. Ас иштта момент даьлча сан куьйга пӀелгаш кегош, цхьана багара цергаш охьайохуш, движение яьккхина. Куьг пайда ма дац, аса правый ши пӀелг кегош. Куьг вацин сан хаза дика хаза ма деза. Иза юкъара велира со иштта. А, дӀавала, маршалла, дукха саз, дика, жӀаьле санна чӀогӀа дӀаверза вай иштта. Короче, юха сайн меттаца бидуькъ цара юкъаволуш волу кӀанте, ас цунна кхарддог дац, цо соьга ала а элира, юха связь ваьлла, вуьш дай, ахь бохург хилла хаьа хьуна шена. А соьга аса, командир ротано боху, у, хӀинца ахь шен, ша вуьйр ву, ша хьо, хӀун аьлла, уже гӀовгӀаш кхетта, юкъа ву аьлла. Ас боху, дӀавала, суна хаьа, короче, иштта домашний жӀаьла а хилла церан, короче, со лелар вац, маста яц. Юха, хьайн меттана цхьаьнга юкъа во, ас юкъа во цхьаьнга а дац боху, ну, суна цу юкъа во лууш верг хаьа, ас цуьнга ма-дарра хӀума дӀаэр ду, ала, айхьа ала аьлла, иза кӀантига. Суна хаьа цунна хӀун хир ду боху. Ас иза кӀантига объяснить, ас цуьнга ца олу, ша элира йоху вай телефон тӀехь, цхьаьна чун кабинет чохь волуш. Юкъа вогӀу йош цуьнан меттана аьлла. ВогӀу ша. Ну, ас цуьнга объяснить, но, а, ца оьшу, а дера эр ду кхара, чу вон ас бохьажал. Ас вега ца элира аьлла, ас ву аьлла, просто цо соьга, вега аьлла бара, ас вега ца аьлла, хӀума, хӀокху муха ду, а? Цигахь, хьо гинчул тӀаьхьа хьо кхара домашний жӀаьла а дина, цхьана квартире хьа догӀу, хьуна бат та цӀа волчу, хьайн хӀуманна дахар, хьайн жизни дахар вац, цхьанна хӀуманна хан хир яц, ас вега ца элира аьлла дац, хьан бахьана луург де. Юха, 2017, 18 год ду тидам. Сейчас фем дуй связи ваьза. Ахь боххаг хилли хаьа шен бара. Шен Дела реза хилла ма дара, мел аьлларг хилла шен. Я выходной яц шен, ни хрена яц шен, паспорт даккха вогӀа йиш яц шен. Вообще махкара аравала йиш яц шен. Вот полный дӀаяьлла шен, жовба архсу. Суна ми хир дуй хууш ма дари. Важа, на, иза вацара, дӀакъажинарг вацара. До того чӀогӀа чехкан дика герз тухуш, чӀогӀа резкий вара кхин. Иза а царна дӀавоьду, лично арана хӀоттам вара иза кӀанти. Иза а дӀакъажира, вообще вочу санна, цӀа ца волчу санна. Барс, барс, яра ма вацара, яра барс, барс, яра. И кӀант чӀогӀа чехкан, чӀогӀа герз тухуш. КӀант вара, и дӀакъажи. Это. ХӀокхеран доьзало цхьа битта яьлча, кхаьна уллехь хиларг дӀакъажош ву. Шайнаш байиш, шайнаш бохтиш, жигӀади. Битта яьлча, шайнаг вен, эгӀнаг ца вуш. А, короче. Не, аса ме кӀанти, ойла, хьай действительно, хьай хӀуманна тӀехь волуш, хьай паччахь волуш, иштта гаруш, гӀорча кӀанти бац, любой чу дӀабо герз туху чохь, политикехь, Ӏуттучохь, йоккхучохь, дуьйцучохь, хӀума къовсучохь, хьан къоман юкъара иштта кӀанти, хӀара дермон улле хуьлучу, дермон тӀехула лечвала шен къоман дуьхьа, шен къоман хӀуманна дуьхьа кӀанти леш хилча, аса нехан санна след дуьтуш дӀагӀур ма барий уьш, хетий, кхечеран иштта шен къоман дуьхьа, короче, къахьега а дог догӀуш, хаза цӀий йоккхуш. ХӀокхара и пайда шен цу къоман пайдехь хир болу кӀанти наоборот дӀабохуьйтуш бу. Хьо пайхамаре даржа кхача ма вац, Аллах связи ваьлла хьо иза. Пещери чохь. Пещери чу вон хӀур ву, грипп хаьлла. ХӀинца хьалха бегӀара ахь, пан марце, хӀун аьлла дерг. И цхьалха бегӀара а дона, къаьхьа де хир ду, цхьа хӀума ца хилий. Да, да, грипп кхаьллина, цхьана пещери чу вогӀун хир ву хӀара, цхьана грипп кхаьллина, пещери чу вогӀун хир ву вит, цу чохь связи ма волу, Аллах, грипп кхаьллина, пещери чу вогӀун. Хьуна-м дукха хӀума хаьа, пайхамаре гӀаш, пайхамаран битта, элчий бен тӀе а цӀанъян еза хууш ца хьо. Ва Дела, ас-м ца боху, хӀокху достоверно хьадис ву-кх, тел ваьлчий бен цуьнан шен цӀанъян еза ца хууш бух балош. Да, да. Бухари жуьгти валахь ду, Сахих ал-Бухари йоккха хьажал. Мух бал бохун сайн, хӀокхара сан пайхамаран тӀе харцо кхуллуш вуй, сий тӀе кхидий бохуш, цхьа хӀума палма уьйци. Хьуна сий гайта дезар ду. Бисмиллах. Глава очищения с помощью камней. Шен название йолуш глава ю шуна, кхин хьадисаш ду кху чохь. 155-й хьадис ду хӀара Бухари. Сообщается, что Абу Хурайра, название хьажал, Хурайра мел хаза ю, да будет доволен Аллах, сказал: «Однажды, когда пророк», ладугӀу, Степан, дик обычно, не смотревший по сторонам, и просто так яздина дац, дӀасахьожуш ца хилла вайн нуц. Вышел по нужде, бо, я последовал за ним. Когда я приблизился к нему, он сказал, уже хи Ӏаш ву спецоперация еш. Кхетий, святойнаг вахьбулш. Найди мне несколько камней для очищения, боху. ТӀаккха Абу Хурайра тӀаьхьа ца веана, хӀу, цӀан ца еш дӀагӀур волуш хилла хӀара. Это хууш дац хӀокху шен тӀе цӀанъян еза, и гӀуллакх дан охьахаале, цхьа гӀайгӀа бан ца беза цига, Дела, гӀуллакхана воьдуш ву-кх со, цхьа хӀума оьшур ю-кх суна тӀе цӀанъян аьлла. ХӀара ву боху, представь, будущее хууш хилла боху, хӀун тӀе цӀанъян еза ца хууш волу шен ваьлчий бен. Найди мне несколько камней для очищения, или же он сказал нечто подобное, боху. Но не принесли ни костей, ни сухого навоза, раус, жинни да, навози, даьхкаш ю боху, жинаш, цӀарах кхоьллина долу. Батарейкаш, цхьа свет, электричество яахьара, кхетар со. Тогда я принёс ему несколько камней и положил их рядом с ним, боху, ну, в своей одежде, что коч яц, зударий кучамаш ма лелайо, положил в своей одежде, боху, юха хьалаьцна яц, куча чу тӀулгаш гуллина, спецоперация вогӀун хӀара. И положил его рядом с ним, а сам отвернулся. И, удовлетворив свою нужду, он воспользовался ими, боху. Представь, де, битта хенахь шо пайхамаран тӀе тӀулгаш кхоьхьуш, орча дуьхьал, дӀахьийзаш, цхьа йоккха спецоперация юха дӀайоьдуш. ХӀара яа, дӀаяздина Сахих Бухари. Вуде, вуде, вуде. Со вац вевеш. Бухари хиллера шен хенахь вевина, сацо веш. Уьш бац кафирш, бац, цаьрга хӀу юьйцуш юьйлалла лелаш йолуш. Да, мы поднимаемся в... Пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям, дал нам подробную инструкцию того, как вести себя даже в туалете. В самом деле, мы не справляем малую нужду стоя, правда? Да, мы подмываемся водой. Для чего? Недавние исследования Национальной службы здравоохранения показали, что если справлять малую нужду стоя, то брызги могут достигать 1 метра высотой. Они проверили это ультрафиолетовым светом. Пророк Мухаммад, мир ему и благословение, дал нам до такой степени детальную информацию. Пророк Дела, брызги стоя и ша дӀатоьллуш берг стоя тел балар, цу нахана охьа ца тоьлуш, хаза хи царна цӀанбеш, цуьнга цхьаммо хӀума бохур дацара, и ша деш дерг дац, хьоштахчош, и нахе дийца а ца дуьйцуш, ас ирахь тоьлий, охьахиъна тоьлий ца бохуш, наха шаьш цхьаъ дийр дара. Иншалла. Аллаха вара соьга связи волуш иштта. Цига шен лоьмаш, ну, хӀора буьйсанна иштта, Жабраил ваийта суна иштта, шен лоьмаш тхуна цӀе цицкаш цигаш лелаш, хьош Аллах вара. Спецоперация чӀогӀа яра. Представь де, тӀаккха дерриг дуьне шен дуьхьа кхоьллина, ва хӀун аьдинг кхоьллина, ва хӀун аьдинг дина. КӀехье цӀанъян йиш йоцуш волу лелаш, хӀу бутт боьхуш, спектакльш ловза. Ва хӀу йоккхур шен да вилла сайн бутт боьхуш, спектакльш ца ловзаш. Хьагаллеш нах бу, бага мотт Ӏуьйш, аьмкал чиш буьйлуш, полезно ду шуна бохуш. Полезно муха ца ву, мала хӀума ца волчу? Это хир ду де полезно. Бо дагӀа гӀучур, чу жӀаьлеш, бен мунадинаш кхуьш, шаьш дӀаяздина, чу чур хиш, ламаш йоьдуш. Чу чохь гомашнаш там бийшина Ӏохкуш, представь де, хӀорш уггар цӀена лелла нах бу боху хӀорш, представь де. Ма собар де, алло, 29, тӀехьа тӀулгаш хьоькхуш лелла, саг цӀена лелла, му розанаш хьожа, му йора. Ша хад, ца йора, яц аьлла, ша де розанаш ду, что бит тоьлуш хилла, ам йора, иза розане хьожа. Вуьш там йора, яц. Хьо хьан хали? Хьо чу боли олу цара, Зуда муха яло еза, хӀунда дерг стаг дӀа муха вала веза. ЖӀаьлеш дац, с самого начала аьлла ма дац. Нагахь санна цхьана шу тайпана, в общем, в данный момент тхан тайпана зуда ялош нах дац тхо. Делан гӀертан тайпа вовшах бовзуьйтуш, гулалуш, хӀора шарахь цхьа хӀуманаш леладо, цхьа ма бохку. А ца боху, иштта нагахь санна, цхьана хазалахь хьайна зуда яло, муха яло еза ца хаьа олуш санна дац, цхьана иштта хазалахь хьайн йоӀ гергара нахана вовшах вахь. И цуьнга дӀа а яхийта езар йогӀун, и олуш да дац, таба ю цигахь, таппа къайла дахийтина дац, гучу ца дахийта, хаа ца хаийта. Эца хир доций ма хаьа. ХӀокхахь шича хьехам ма е тайпана, Делах дуй баа, цхьаьллиг цхьана вешах хила ма яц. И тхан вукху бойуш болу дуккха нах бойла аса тайпана ора, цаьргахь ма яц. Оха ца яьлла-кх аса, хӀунда ца яьлча хӀума дацара, но ма яьлла аьлла приказ дац, но ца яьлла-кх оха, ца хаьа сан, цхьа гӀиллакх хир ду-кх иза. Иза къайладаьккхина дара, тӀаккха муха ца олу пуьчаш беттан, хӀунда даьхна аша къайле? Тахана хӀинца дӀахӀоттахь дац. Со нислойла, кхиниг нислойла, со санна ма ву кхиниг. Цуьнан мел новкъа догӀур ду шен гергарчо, шен кӀитайпа хӀума аьлча дац, и мича дила деза? ХӀинца суна ца хаьа, сан цуьнан ца хаьа, ма хаьа суна. ТӀаккха боху, оха ца бутт пуьчаш. Ва пуьчаш боттар дац, стаг оццул оьгӀазвахар волуш, сингаттам. Да-да, короткий ответ ло-кх ас хьан хаттарна. Короткий ответ ло-кх ас. Такие, нохчашна такие хӀун ю ца хаьара. Дера ца хаьа. Вахархо хьалатвай шайн ницкъ болчо. Такие хӀун ю ца хаьара нохчашна. Тахана вайна хаьа и хӀун ю. Шайн интересаш ю, бусалбин интересаш, Аллахьий, педофилий интересаш цигахь чекхйохуш, цигахь болу нахам полностью пуьчаш боттийш. Шу Ӏадаташ царна чӀогӀа догӀуш ду шуна. Ва один барх, то лама ши пӀелг гайтина. Представь, шариӀатий нохчий хӀумий один цхьаьна догӀуш ду боху. Со цу чохь вист ца хуьлуьйту цу петухийша. Это зудийча дуьхьал зуда юй нохча, дӀайолуш ма ю цо юьтучул тӀуллиг. Это шариӀат аьлча чӀир возмездие. Зудийча дуьхьал зуда е езаш ю, лай вича лай ве веза, маьрша стаг вича маьрша, лай ша ю кхузахь юьтуш Аллахо. Ца лайш дӀахоьцуш пайхамар ву, къахьоьгуш, яа хӀума ца юуш, вовшах тухий, лайш хьаоьцуш, дӀахоьцуш, освобождать беш хила бохуш. Вайн тӀуллиг йиттина оха петухийша. Дера ца Алла, пайхамар лечен, пайхамар виъ лай, шиъ секс-наложница, 11 зуда ю-кх, мацалла ши бӀаьрг арзанга, тӀулг ваьккхина лелларг. ХӀун цаьрга пӀелгаш тӀуб дойтуш хилла цо? А? Алло, 29-й. Цхьа маьнги тӀе буьйш хилла, и шули, цхьа дечка маьнги гойтуш лаьттахь. Вай, чӀогӀа миска вара. Шен дуьненан хӀумах отказ йина. Цхьа хӀума ца оьшу Аллах. Шега уммат, умма бохуш дӀавахана. ВогӀанчу вари ден цӀенна Ӏалцетийла. Шен паккай хӀу дерг лела а дина. Иза Аллахьан тӀе а теттина, ша кегийна болу бид дӀавахана-кх. ХӀара бид тӀехь воцург Аллахо вагор ву шуна. ХӀара бид кегабелаш, хӀара дуьне дӀаделлалц. Это балабол ю шу пророк, бля. Дела воккхур ю-кх. Такие, ас хӀинца иза олу, такие хӀу ю. Полностью ради интересов ислама, установления закона Аллаха можно врать всем подряд. Такие делать, обманывать, лгать, ямартло, я кор йолчу а буьйш, церан зударий байа, пайхамарца етнаг санна, шех стихотворение яьккхина. Любой хӀума хьадан мегаш ду. ХӀинца ахь боху, ахь балха воьдучу наха, эцу накъостега дийцар боху ахь, хӀара хир дона, хӀара хир дона. Аса-м буьллур бацара хьуна, ахь вистхила витахьара со. Чекхда. Кабул, город Кабул, мост догӀу кхузахь, тӀайкӀал, любой таксистега тӀайкӀал дӀавига ала, сразу вадина хьавалор ву кху ас. Ахча дӀалур ду такси. Иза масала иштта хууш хилла а дац. Сурса дернаш балахь, царна как раз йохуш, хаза эшар ю аса хьуна яйтина. Вот. Иншалла, да, да, вистхуьлу. Масала, сайн хууш хилла а дац, цигахь нисвелча аса сайн тайпанех хатта ца хӀотта. КӀентий, вай кийча дуй, ши чой бало дӀаса аьлча нах, мел инзарбойр бар ма чӀогӀа хаьа суна дац. ДӀакъаста вогу вайга иштта и боху шуна дӀаса аьлча нах. Дуьххьара дӀахьийзор дара цара, бакъ хуьлийла ца хаьа, тера бакъ хуьлийла ма дац. Ду вай Ӏехийна, вайга аьлла а дац, дӀаса аьлча. Иштта хӀума деза аьлча, атта адам реза хир доцу ма дай. А тахана ваша пропаганда лелош бу и дуьйцуш, телефон чу гӀоло дац дона, нах марзо гӀерташ дац, и хьехош дуьйцуш дац, и дан деза, вон Ӏадаташ ду, шича-шича маракхетар бохуш, ямшича йолаеллеш. И серьёзно ма дай, йоккха пропаганда ма яц цара лелош ерг дуй. ТӀаккха дона, хӀинца вай Ӏийрина хилар гучудаьлча, и дӀа аьлларг вац, цуьнга ма ала бохуш верг, юкъадоккхуш верг санна, цхьа суьйли ву или Ӏарбало ву и дац, но нохчочо и бохур дац, хӀунда аьлча суна-м хаа лаар дара, сайга цхьа хӀума дича. Ас эр ма дара, делахь соьга ма дара, хьан хӀунда ца лара, Ӏе хӀунда веа ахь со, любойчо эр дерг ма дай. Ала со дика ду хӀокхунна, хӀокхунна реза ву, ас со тӀевогӀур вара хӀокху хӀуманна. Ну, со, ахь соьга хӀара хӀумаш аьлла а дацара, со хӀуманна реза вац аьлла, адам дуьхьал ма долий. ТӀаккха, как это, если не обманывал, ты скрыл от меня, дуй? Амма ца аьлла, хьайца чу волий, хьехадо ахь, зуда ялош муха хилла вай, стаг дӀавуллуш муха хилла вай бохуш. Кийча ялош муха хилла вай олий, хӀунда ца олу аша, чу бовлий дуй? И мегаш ду олий, хӀунда ца олу аша и тайпа хӀума? Иза доцурш дац. Дела, хӀоццунна цӀеллиг цӀа Дела дахь бакъ ма дойту, вахар хӀу кхин бакъо чохь. 30 шо хьалха дӀаоьцуш, цӀеллиг цӀа дуьйцуш хезамаш ма дац. Просто хеза дац, то цхьамма бахара бо, цхьамма дара хӀокхахь, цо и аьллера бо. Лергашна хезамаш доцуш. Тахана оцу вахажан дуьйцуш, адам тила догӀийча, ӀийвогӀийча, кхерамаш туьйсуш шайн дагахь. Ва и тайпа хӀума лелош волу хьо маца хилла стаг, хьо маца хир ву стаг, хьо хилла ма вац. Нахана и дуьйцуш ву шайн доьналла долуш дӀалела нах ма бу, хьо эцу тӀе ваьлла волу хьо. У тебя, дон, чёрствое сердце, дон, дӀаяьлла ма ю. Хьо просто догӀа цхьана телефон чу вахе хабар дуьйцуш ву. Хьан волу тхо хӀора шарахь гулло, тхуна юкъа волий, алал тхоьга, со Ӏатийра вон. Пустя, со просто Ӏатийра вон, цхьа хӀума ца олуш, даже дош ца олуш, хьайга бисинчара хӀун до, хӀола хьажал, хьо тӀехь хечи йолуш ле хьайна хӀума ца кхеча дӀаводахь, это тебе повезло, иштта ситуация ю шуна. Да-да, и таг дӀаволар хӀума хьахдича, цхьа хӀума аьлча волуш ву-кх нохчий. Пайхамаре йоӀ, аша дӀа муха веллина шу, петушная Аллахас, иштта-м ца волу, дӀа аьлча, дӀадаьлла ду-кх. Пайхамаре йоӀ муха веллина аша, я тахана шу асхьабаш уьш дӀабоьхкина меттехь, иштта-м ца волу, даже цициг жӀаьла лаьтта тахана, шан цхьа тӀулг кхуссий. Это, иза кхара вообще чу барз боккхуш бац шуна, каш ду, и чу йоккхуш яц, ва нис охьа волу до, шайн брат Иваныч бац, цара санна, короче, тӀе латта хьокхуш ду кхара. Цхьа вообще чу йоккхуш яц, чу мичахь йоккхура песок йолча. Это нохчий тезет, нохчий тезет ду. Бусалба дин вообще касаться деш яц, эши чохь, эши лоькхуш йолу частушкаш яц, бал-балай, вал-балай, уьш йоцуш, бусалба дин эр цхьа хӀума дац нохчий тезет юкъахь. Это, кхин цу тӀехула тӀе Дала гечдойла олий, это буех, короче, языческий дела вуй, цуьнга гечдар дуьйхи, дӀабуьйцу цигара нохчий. Шу юкъа хьийзаш йолу петухиш яц шу суьйлий, петушатник. Шу ю и тезет юкъахь хьакхелха гӀерташ хьа, эй, хӀунда аьлла деша деза, хӀунда аьлла деша деза, ясин деша деза, ва хӀунда, собар де, шу шайн динехь веллачул тӀаьхьа цуьнан хӀуъ ешчи цхьа а нихрина тептар дӀакъевлина ду бохуш лела шу, аша какого хрена юьйш ю, со тӀаьхьахуьйш вац и хӀумаш. Аша цунна цхьа хӀума дӀакхочуш дац боху. Шу какого чёрта тӀехьекхалуш ду нохчий тезетан? Шу динехь цхьа а хӀума цигахь деша дезий, аьлла, цхьа меттиг ма яц, цхьана аятехь, цхьана хьадисехь. Аша стаг вовха волуш лаьтта ма ву нохчий хӀинцалц кхаа дийнахь латтош дарий дакъа хетий? Аша дийна а болуш лаьттах ма баьхкина дукха нах, придуркаш. Цу чохь самабевлла тысячами нах хир бу, уверен ву, стопроцентно. Кхуза хьалагӀиттинарш, куьг кеш чуьра арабевлларш, куьг кешнашкахь дукха ма бу уьш случаеш. Ден адам чу са а деана, ден де. Это цхьа медицинский, если стаг велла ца велла ца олуш, шу ших сих, короче, Аллахе барделча дӀахьовсо гӀерташ. Ӏуьйранна стаг велла, иситташ, Дала къамата лаьтта гӀуллакх хӀокхара. Вай собар де, алло, 29-й. Шуна велла ца велла муха хиъна? Вай дайша цундела кхаа дийне, кхаа буса лардеш, дакъа латтош хилла. Цу тӀехула тӀе лаьтта гӀуллуш ца хилла. Ва, вай тезет, хӀунда аьлла ду, тӀехь ма кхиъний вай, туьха дац, туьха а тосий, охьа вуллуш хилла, кхетий. Цхьа а дакъа дахка вай хьожа йоцуш, полностью, короче, шен дегӀа тӀе тӀап болий, цӀока тӀе лечу, короче, шен до. Моме хуьлуш санна шен полностью ду. Дакъалуш, дакъа деллачул тӀаьхьа даьӀахкаш хьагулъелла, чу йоккхуш меттиг хилла. Цхьа а латта хӀаллакдеш ца хилла, кхетий? Цхьанний новкъа чохь хаза лакха бохьа, хаза малх кхетачохь, мох болчохь, полный, по современным технологиям, вентиляция йолуш, полный продувать деш, кхетий, сиха дакъа дале. Дакъа. А, кхетий, яа хӀума юьллуш хилла цунна улле. Это, цунна хӀумаш йоккхуш хилла. Это, цунна охьайиллина хӀумаш лечкъош ца хилла цхьаммо. Лерам, ларам хилла. Шу мега любой хӀума. Шу бусалба динехь мегаш ду-кх любой хӀума. Нийса боху, Халиф, и цуьнан йоӀ елча даже, ша дӀайолар. Ай дерриге примерно хӀун ду хаьий хьуна? До, хӀинца цо олу Мухьаммадса, хьайн любой хӀума ши имущество еза. Хьан йола ша хьуна лур ю, шегара хьан егӀа олу. Хьуна езарг лур ю ша, догахь дома хир дац хьуна олу. ТӀаккха хӀинца иштта, цхьа истори ма яц цигахь, цӀе хилла йолу, массарна а хаьаш йолу. Нет-нет, пропустить. Ай ца ялар бахьана хӀун ду? Ша цӀахь ца хилла, Ӏайша хилла цӀахь. Цо ша дӀаэр ду цуьнга аьлла, ну, йо, ван веана, и шиъ дижина Ӏайчунна юккъе охьа, но цӀа веача дац шен. Ӏайшас дийцина йо, тӀаьхьара вахана-кх цаьрга. Ӏелаша хьалагӀатта гӀерташ вара цо, хӀан, хьала ма гӀатта, юккъе охьахиъна иштта. ХӀара деш, хӀара деш, хӀара деш аьлла, эццахь дӀадерзина-кх цо, ша ала лур ю аьлла. Ца ялар, ца ялар хӀун ду хаьий хьуна? И до Ӏайша эццахь уьш цхьана баханчунахь йиса ца юьсу, йисинчунахь иштта цхьа хан йоккху цо цхьа жима стаг царний. ТӀаккха кхано тӀаьхьа боху уьш, иштта тӀаьхьа гӀуллакх, истори иштта ю-кх цара яздина. Короче, тӀаьхьа вогӀуш цхьаъ вара, дӀаса а вогӀу. Ӏелас олу, дӀаяхийта олу. Кхетий хьо, эццахь ца веза волало цуьнан Ӏела дац. Ӏелас Ӏадийта олу, Ӏайша дуй, Ӏадийта дӀаса олу. ТӀаккха вай жимий ма яй, тӀаккха иштта, хьуна коьртачохь и ду, но Ӏеласа олур ма дацара, йита просто так дон. Цу хенахь дуьйна Ӏели ца веза цуьнан, лиъй цуьнгахь йолу цуьнан зуда ца еза цуьнан. ТӀаккха даже и велча юха цхьа хӀуманна шена езаш тӀеяхча, тӀаккха а ма ца еллий цо. ТӀаккха дуьхьал бойла уьш конкретно уже хӀара велла, ваша хӀума йоцург шу аьлла. Ӏелина, эца Фатимина дуьхьал бойла уьш. ТӀаккха Ӏела иштта ша вуьсу дуй, нах а ца баьхна цуьнан тӀехӀотта дац, хӀокху целая мафия ма яй дон. Цундела цо ша дӀайолла еза дуй. Иштта Ӏайша ю эццахь дуьхьал яьлларг дац, ма-дарра аьлча дуй, хӀунда аьлча, эццахь дуьйцуш ма ду, хӀара яханера, яханчунахь пайхамар цӀахь вацара, Ӏайша яра, иштта гӀийла хьал ду шен, куьйгаш дистина ду шен, шен дохӀам дацара, иштта накъосталла дезара, цхьа лай хилла везаш яра ша бохуш. Ша дика ду, дӀаэр ду и цӀа веача аьлча. ХӀара цӀа веанчунахь хӀокхо дийца а дийцина, эццахь иштта яздина ду, хӀокхо хьан дийцина, иштта еанера даса аьлла. Юха ша цуьнга не те лур дац аьллара, и яздина дац цигахь. Но дӀа ма вогӀучу хьожахь, ваха а вахана, хӀара деша, хӀара деша, хӀара деша, массо а дика хир ду шуна олу. Вай цхьаьна ма ца догӀу, ахь айхьа ца аьллера, хьайна еззарг шегара имущество егӀа аьлла. Просто Ӏайшана ца лиъна, Ӏелина а хӀокхунна а яла, эца Ӏела ша дӀаяхийта аьлла дера. Юха цо цхьана баттахь дӀахьийзина, схьахьийзина, виъ накъост хила веза теша, виъ накъост муха хуьлу, берриге дӀабахана шен тӀаьхьа дисина. Иштта разбор яц еш шайн, кхетий хьо? Цундела ца елла цо хӀума, цундела эца Ӏелина дуьхьал бойла, шега дӀайолийтина цо. Иштта аьлча-м нийса хир дарий, стаг дӀа муха волу аьлча, Фатима муха йоьллинера, пайхамар йоӀ да, и санна дӀавуллу аьлча хьана, тӀаккха-м ала ма хир дацара, вай имамаш лела а ца до. Дуьйцу бацара, эхь ца хеташ, шена хӀун ду дац а ца хууш дуьйцу. Ткъа сразу ала дезара цо, шича ялаяр муха ду шу аьлла. Ала ма ца олу цара. Ӏехадар ма дуй адам, хӀара довш ма дацара вайн. ХӀара гучу ма даьлла хӀара хӀума ша дерриге. Дерриге аьлча-м бакъ хир дац, кхин ду и шуна. Аса ши шо хан ю аса хӀинца и дешаш дац, ма-дарра алий аса, цул хьалха деша а деш. До того кӀадвелла со иштта тӀехь дац, и хӀумаш, и гучудуьйлуш, и даса, юха цара лело гуш, чӀогӀа Ӏехийна вай. Делла да ма чӀогӀа Ӏехийна хаьа шуна вай. Вай дерриге Нохчийчуьра къам дац, чӀогӀа Ӏехийна. А цхьаберш вообще ойла еш бац. Просто ойла а ца йоккхуш ша доьшуш долчун. ХӀун ду, дац, муха ду, дац, абсолютно. ТӀаккха тӀехула деша а доьший, дукхаберш, ой, арабский маттара деша а доьший, цо хӀун боху ца хууш дӀагӀерташ бу дай. Сени цхьа аят, цхьа сура хиъчий, доккха хӀума дан мегаш яц. Иштта такие, действительно, йина вайна, нахана моьтту хир ду шайга аьлча, йина йоцу шегара дуьйцуш, Дела да вац, халифа шегара дуьйцуш. Со ву-кх и санна, суна ца хаьа-кх сан и хӀумаш. Суна хаа ма ца хаьа дона, шича яло. Кхана Ӏуьйранна цхьа тентаг, цхьана наха Ӏеха а вина сайца, Муса Ламаев санна, хьажа, нохчий вац со, вай бусулба ду. И бусулба ю аьлла ша яйина, тхуна юкъе цхьа накъост сехьа а ваьлла, тхан тайпана аьлла, бахьа и санна. Юха дона, ша иштта яла волар аьлча, дукха питана ма ду, эс накъостана хӀун хир ду ма ца хаьа. Цуьнан шенаш хир ма бац цуьнан реза, хьуна корта меттах баьллера аьлла, хьуна санна, и йоӀ кхечунна езар ма яц, хьо Ламаев санначара галваьккхина. Иза юкъахь дуккха зударий бу, иза юкъахь дуккха баккхий стегарий бу, Хьо кӀентан коьртачохь дерг ма ца хуьлу массеран, массо а ма вац, хьо санна Ламаевга ладоьгӀна хир ма вац. Цундела, Ламаев, хьо доккха питана ду хьуна, хьо доккха жӀаьла ду хьуна. Сан дуьххьара хьайна хиъча юхавала, хьо доьналла далахьара, хьо юхавер вара, просто дӀавала, ларам къаьхьа де ма ду аьлла. Хьо нах Ӏеха а бина, хьайна хуьлуш йолу хӀуманна тӀехула. Нах-м шаьш леш буй хууш эцу Нохчийчохь бала ма белли, ша лийр вуй хууш эцу ролик шу шуна эцу чохь. Ди бийшина Ӏаш хабарш дуьйцура, вай лийр ду, тӀаккха кхинаш бу бохуш. Дуьйцуш бу-кх уьш. Хьо санна йолу ма яц, йийла а йуьйлуш дац, вай дуьххьара бисинарг ду, арабаш ду. Хьо ю араб. Хьо араб ю, тхо арабаш дац. Тхуна цхьа хӀума ду моьттинера, тхуна хиъна и хӀун ду, тхуна и ца деза, иштта хьал ду. Тхан гергарлонаш Ӏаддита, хье ма де. Хьо действительно ваьхьар вац хьо, хьо стаг вала дац, хьо хӀора шарахь гулло хьуна, ва волий тхуна юккъе алал, ала тхуна юккъе ала иштта. Со дуьххьара бусалба бу, тӀаккха вай нохчий ду, вай ши чаш балор бу къале алал, аса боху хьоьга, ас дош эр ма дац цигахь. Хьо дӀавоьду, ца воьду, муха дӀавоьду, вогӀийтахь те, повезло, нах хьожур вогӀу. Сан цхьаьллиг цхьаьнгахь гӀо ша оцу тхайн тайпана зударий балош дац хьуна тхо. Хьалдон, ойла е, хьайн коьрта, хьайн цӀанбе, хьайн хьекъал цӀанде дон. Да-да, хӀара веш делахь, эца юкъара ваккхарна, массаьрга салам марш дац, и цхьа хакхар тахана, салам маршар аьлча, сай Ӏеса паьхьа лу ас и салам боху. Марша вогӀийла, хьаллеттера сан бехк ма белла. Салам аьлча, дац, сан кхаьчча шай а дуй, да, дац, и саломи хилла, иза дац, лам балахь дац, тухум ду, тӀаккха цигахь тайпанаш ду, иштта мира маршалла шуьга. Сайна хетачу агӀо дац. Да-да, ахьа элира-кх иштта, делахь, ас тайпанаш, тайпо зуда яло ца магадара, и хӀума дара ца хаьа, я всё равно то дацара кхо дацара. Вайна цхьа а ца хаьа. ХӀунда ца хаьа вайна? ТӀаккха ойла ма еза цумар. ТӀаккха ца хаар ду. ХӀокхо хьанна бац. ХӀара ша долу хӀума вайн привыкнуть дина. ХӀинца тахана хьажахь, Ӏамийнарг хӀун ду, вай тахана дуьйцуш дерг хӀун ду. Эш нохчий цхьа хӀума дац вай дуьйцуш дерг, церан хӀума вай дуьйцуш дерг дац хӀорший. Церан хӀумаш ду, хӀунда аьлча тахана хӀокхара шайн хӀума Ӏамо тӀедехкий вай, муха дехкий вай. Лаахь а ца лаахь, Ӏамо дийзий вай. Бакъ ду, дац, хьажа дезаш дац. Цу юкъехь хан елла вай. И хан яьллачу хенахь вешан дуккха хӀума дицделла вай. Дуккха хӀума дӀадетти вай. Бакъ бохуш дерг хӀун ду? Эзехь бохуш дерг хӀун ду? Шича бохуш дерг яло мегар ду. И ша долу хӀумаш дац. Уьш цу тӀера внимание дӀаяхна вай, и тайпана зуда яло мегар ду, дац, хӀунда ца меги, и хӀумаш дац, дӀатеттина вай, дац. И хӀокхара тӀаьхьакхуьуьйтуш дац вай, хӀокху наха дац. ХӀокхара шайн хӀума тӀехӀотта. ХӀокхеран хӀуманна тӀаьхьакхиа гӀерташ, хӀокхара лелош ерг харцонаш шийха вайна, хӀокхеран хӀуманна тӀаьхьакхиа гӀерташ, вай тахана хӀокхеран хӀумаш дуьйцуш ду, вай бераш хӀокхеран цӀераш лелош ду, вай хӀокхеран цӀераш лелош ду, вайна юкъе пихать динарг ша дерг хӀокхеран ду, а цу юкъе хан ю. И хан яьлча, вай вешан гӀиллакхаш дицлуш ду вайн. Вешан хӀума дицлуш ду, дӀатоттуш ду вай. Вайн иза тахана, тахана хӀунда ца мегара теша и тайпана зуда яло? А хӀунда ца меги иштта тезет дӀадерзо? А хӀунда ца меги шичица и хӀумаш лело? А? Вай цхьа болуш ца хилла вай? АгӀо ца хилла вай цу хӀуманна тӀехь? Дера хилла. Ша дерг дац шен бух болуш, агӀонаш йолуш. Ира вай внимание доккхуш, даже дукха хан яц хьуна, буквально 30 лет дукха. 30 шо хан ю хӀокхара цкъа дуьххьара шариатский кхара гвардиш кхуллуш, жамаӀаташ кхуллуш хан яц, эс хан чохь хӀокхара долийна. Хьайн леладе, хьайн ца леладе, хьала сунна бохуш. Иза тхо, оцу хенахь, иза цхьа гӀарча кӀентий ду тхо, хила хууш тхо. ХӀокхера до, Сиржалахь, оцарахь лагерь яра хӀокхера, дац. Оха приход еча, дац, и цхьа муха эр ду иза, хӀокхера суннат хӀун ду хаийта, иштта цхьа хуши, борш нах, и хӀума леладар, и суннат ма ду церан бохуш, оха приход еча. А то действительно ду. А тӀаккха царна а хилла иза. Тахана вайн юкъе даржий хӀума дац иза. Иза а суннат ма ду бохуш. И суннат хьайн лелахь лелий, хьайн ца лахь ма леладе бохуш. ТӀаккха иза тахана хьайн лахь ялий, хьайн ца хьоьга цхьа а вуй хьоьга ялий боху. Боху. Чу а лелха нах бац, шича ялий, хьайн ца ма ялий, аса ма ялор яций. Ну, тахана иштта дуьйла кхаьчна, кӀезиг хуьлу. Дац кхана, гӀалт тӀехуьттур ма байгӀуш. Тахана, селхана ма ца алара кхаьрда, оцуьнан дац, шен хӀуманна, шен дайша хӀуманна тӀехӀоьттина волчун корта баккха беза ма ца, ну, тахана олу цара. Олу? Олу. Ткъа иштта вай хӀуманна дац дицдойуш ду вай. И вай хӀуманна тӀера дохуш ду вай, жим-жим дохуш, жим-жим дохуш, дохуш ду вай. И вай чу хаа дезаш ду вай. ХӀума, хӀокхаьрга шаьш заставить ди вай, шайн хӀума Ӏамо, хӀунда аьлча вай и хии, тахана хии вайн дац, и бакъ доций, и нийса доций, и борша доций, цундела Ӏамош ду вай хӀокхеран хӀума. И ца уьш ден ду и. Ну, бакъ ду, вешан хӀума Ӏамош, хӀокху хенан чохь 30 шарахь вай вешан вай дас лелийна ша долу хӀума, тезет связанный, юкъ маре егӀийтар, ялийра. Да, вай, тайпанца магар ца магар, муьлхачу тайпана магар ца магар, муьлхачара иштта магийтар ца магийтар, нехан нахаца муха леладора, эс 30 шарахь вай вешан, вай да Ӏамийнехьа, вай йоккха результат яра эс. Кхаьра и дӀахьуш долу и хӀумаш дац уьш. И 30 шо вайгара дӀадаьккхи а кхаьра, вай нохчалгара даьккхи а кхаьра, озийна. ТӀаккха хӀинца кхидӀа ца дахийта йиш йолуш ма ду и. А? Вешан, маттахь шадерг, дан а долуш, хи йолуш, математика, геометри йолуш, алгебра йолуш дац вай. А? Ша долу дуьстина а долуш. Цхьанне пайхамар ву ала а ца оьшу, цхьа а ойла ян дийца а ца оьшу. Цхьанне тӀаьхьа дац, язъян а оьшу дац. И ша хӀума дан а долуш нах ду, и вайгара и хӀума дӀа а даьккхина, хӀинца примерно хир ду шу. ХӀокху 30 шарахь дац, вай таг дӀаваллар, таг леларца, ларарца бар, и кешнаш дар, и муха хилла и кешнаш, хилла и долу хӀума дӀа а даьккхина, догахь, хьенан ю ца хуур, чубайсарий, ма байсарий, гӀалгӀай бу бохуш еш болу, фаьс хилий, пайс хилий, догӀу хӀун яа динарг хилий, цхьа борша доцу хӀуманаш дац, вешан хӀума тӀера дохуш, ца баш дац, вешан хӀуманна тӀехь дац. Вай хӀинца, хӀокхеран хӀума доза а девзина, хӀокхеран хӀума хьалха детташ, хӀокхахь, шорта, Ӏилманчу кӀентий боккхучохь. Вай кхидӀа, ацаьргий, вукхаьргий ла а ца дугӀуша, вешан нохчийн цӀераш ла а йохуш, вешан орамаш кийга а деш, вешан тезет муха хилерий я зуда муха ца ялой, шича яло магар ца хилар хӀун дарий я, кхаа дийнахь тезет, дӀа ца валлар хӀун дарий я, и ша долу дуй, заново кийго йиш йолуш а ду вай, хьаьга цӀог ца байийта йиш йолуш а ду вай. ХӀун ду вай? Вешан бух болуш долу хӀума дела. ТӀаккха вайн 30 шарахь дуккха хӀуманна юкъе дехи вай. Цундела иштта хӀокхаьрга дӀадийца а ду вай, хӀокхеран хӀума девзи вай. ХӀинца вешан хӀуманна тӀе даьхкина и, беш а, иччанахь лелаш балахь, ша нохчи вохуш волу стаг вац, гуттар а вай дуьйцуш ду иза, шен нохчаллий тӀехь чекхвала, адамаш чекхвала шен кхачахь, юьхьар цӀа хоьттина вац, и хӀуттур вац иза. Цундела вай вешан хӀума кхел доккхур ду. Дуьйцур ду вай. Вай тахана рикаш хӀокхарна луъург язъеш бу. ХӀокхарна луъург дуьйцуш бу вай историкаша. И вай дади юьртахь лаьцнарш бусалба дин хилла, хӀара байсар бусалба динехь хилла, важа бусалба динехь хилла бохуш дац. Вай шаьш-шаьш уьш муха лийр? И йоӀарий муха лийр бара вай шаьш? Хи чу муха лелхар бара уьш хиллехьара? ЖигӀат ду бохуш, иштта, кхерийна хир бац уьш, цаьрга динал хир ма дацара. Цаьргахь уьш шаьш шайн са дӀадала дац, динал хир ма дацара эцу йоӀаргахь. Дади юрт, и массанхьа Эльбик, йоӀарий бац уьш бусалба хиллехьара, цара шайн санаш дӀалур дац. ХӀунда аьлча бусалба нах кхоьруш хуьлу жижигӀат, а уьш ца хилла. Хьалххе нана цхьанхьа метта ца дийцина, шу жижигӀатте гӀур ду шуна, шайн къоман са дӀахьа бохуш дац, ца дийцина. Я Байсангуре ца дийцина дац, я кхечаьрга ца дийцина, уьш ца хилла дела, уьш бусулба. Нохчий хилла. И первый тӀом вай боккхучу хенахь дац, цигахь цхьа бусулба хӀума запад яцара цигахь. ЖижигӀатий, ца жижигӀатий долу, ша бевлла, ша беш а дац, бараш болун дела цара яьккхира, уьш бусулба хилла яхьара цаьргахь бараш яцара, цаьрга цхьа хӀума дийр дацара, дийр дацара. Иза бусулба дин ву а дац, баршал цхьана тӀехь яздина а яц, гайтина а яц. Шайга жижигӀат цигахь, ялсамани гураш бу. ТӀаккха цхьанне вала ца лаьа цигахь, цхьанне баршал е яц цаьргахь, цӀа хилла яц цаьргахь. 60-х годов дан хьуна дагадогӀур ду хьуна, вай чёрно-белый телевизор йолчу хенахь, вай студио цӀа даьхкинчу хенахь. Телевизор шу вай хьоьжучу хенахь дац, а цаьрга и Палестине, уьш и нах, эцу хенахь тӀулгаш детташ бара уьш, бараш ю, уьш тахана тӀулгаш детташ Ӏаш ю уьш. Эцу Израило мел хьа а ца яйта цаьрга, йойтур яц. Нах бац уьш. ХӀокху хене бевлла уьш, и тӀулгаш хуьлуш дац, уьш нах боцун дела дац. ЖижигӀатех уьш бу, хӀокхарна жижигӀат хӀун ю ца хаьа царна, и цхьа а хӀума ца хаьа царна. Иштта, примерно иштта, Ӏаьттина дийцира аса иза, чехка ваьлла хир ву. Вешан хӀума деза хилла деза кхунна. Дала тӀаьхье беркате. И вай хьалхарнаш бац, царна хууш ца хиллехьара, иштта хир ма дацара. Соьле махкара нах бац, цара лелош дара иза. ТӀаккха вайна юкъахь даже дуьйцуш дацара, цара леладой хаар доцург, цара леладо алар доцург. КхидӀа дацара. Со хӀун ала гӀерташ ву? Нагахь санна, ле хьайла, яле хьайла, ма яле боху, хила дезаш дац хьайла, яле боху, хила дезаш дац и дош. Ма яле хила дезаш ду. Нет, ма яле хила дезаш ду. Хьайла, яле боху, эгӀавар догӀу, юха таки еш йолу дуй. Но цхьаъ галвер волу, шиъ галвер ву, хила дезаш дац. Юха ялийча хуьлуш дерг, заьӀап дуьнен чу бер далар, хьан юкъахь долу гергарло догӀар, вайн хаа ма хаьа иштта хуьлий. Оццул гӀо ма дуй, цундела ма яле хила дезаш ду. Хьайн лаахь, ца лаахь, ма яле хила дезаш ду кхин. Иштта гуш ду-кх суна. Велиш мисал. Нохчий шу боху, нохчий мотт а, нохчий ду шаьш бохуш дац, цара олу-кх и дац. Иштта хьайна лаахь яле, хьайна цара хьо зуьйла цхьа а ма ваций, дац, тахана дац иза, ну, кхана-м вийр ву дац. Тахана иштта хуьлий, кхана кхеча а ву, кхеран хӀума дац. Уггар боцуш хуьлу кхерий, чам бу хуьлу кхерий. Навет до кхерий. Тахана селхана дац, 30 шо хьалха лайш дацара вай, тахана вай ша лайш дина цара, а? Хьуьнхара хӀитта вай, кхидерг дан дезаш ду вай, дин тӀе вала йиш йолуш вац, хьо ваьлча корта боккхуш ву хьан. Лайш яц вай тахана, а? 30 шо бен хан яц и. Дера ду-кх. Суна иштта. Боху аса хьалхалера маьршо хӀинца тахана яц, цӀеллиг цӀа дас кӀентий лаа ца лаа, ламаз де, хӀара де бохуш, и хӀумаш да дацара, маьрша дара-кх адам. Тахана лайш тӀехь хьийзош ду вай, а важа дерг муха хир дац? Уьш-м цигахь совцаш балахьара, хӀун ден дара? Совцаш ма бац уьш цигахь, уьш кхийдо, бераш тӀекхийдар болуш ма бу вай. Вайн ши чой ца хьийхина санна, хӀинца тахана гучудала долу дела ма дуй. Селхана дуьйцуш ма дацара, хаьаш ма дацара и хӀумаш. Просто соьле шаьш, и соьле болу дерг бала бу моьттуш вара со. ДӀахьаьжча дин чухула лелош хилла-кх цара, эцу идеологи чухула, да? Уьш уже шайн корниш бицбелла, шайн бух бицбелла лелаш бу дукхахберш церан. Иштта хьалха дӀадигзайча хьийзош ма дай вай, тӀаккха царна хуьлуш дерг гуш ду шуна. Шайн дайша санна доьналла долуш дӀахӀитта гӀерта, хотя бы стараться дан деза дон. Нет, вайн юкъахь и дош леладеш дац шуна, хьайн лаахь яле, хьайн лаахь ма яле боху. Хьайн лаахь яле бохуш долу дош вообще дӀадаккха дезаш ду. Ма яле, ялийча хуьлуш болу беа гӀо болх бен бац, а и гӀо болх вай тӀелоцур бац, боьхалла вайн юкъа ца юьлу вай, вай дика дӀа а даьккхина аьлла, иштта дӀахӀотто дезаш ду, нет, нет, нет аьлла. КхидӀа снарик ла ца духуш, и историш тахана царна йохкаелла ю, и мел чӀогӀа Ӏилма долуш валахь а дац, и писательш царна йохкаелла ю. и дешнех, профессорш, академикаш, шайш йохкийла ю, вешан чохь, вешан вара де. Мо деза вай вешан вара дуй, дийца деза вай вешан доьзалшка дац, а хӀокхара вайн юьхькӀам бац, бинехьа вайн гур дара, хӀо 30 шарахь ца бе хӀокхара. Цхьанне агӀо дац хӀокхара ца би, цундела вай вешан хӀуманна тӀедахка деза. Тахана берийн бераш ду вай деш, даккхийчеран дац, сан ду уьш берийн бераш, шу а хир ду уьш дац. Церан цӀераш нохчий тахка еза, Ӏа дӀаяха еза Ӏаьрбойн цӀераш. Кхана вай муха лелар ду дац, со нохчи ву ахь муха эр ду дац, Ӏаьрбойн цӀе тиллина дац. Ша верг Ӏаьрбойн цӀе йолуш ву дац, ахь хьо нохчи ву муха эр ду ахь дац. Хьоьгара хьан мотт хьан ша дара хӀума дӀадоккхуш. И ю повторяться. Эц Аллахо кхуллуш хилча, и Ӏаьрбой дин чӀогӀа хилча, и Ӏаьрбой хӀума чӀогӀа хилча, вай ша деш Ӏаьрбой хӀунда ца хилча? Вай нохчий хӀунда кхуьйсу цо, а? Сразу вай Ӏаьрбой хилчахьана ца вара иза. Дера вала, цхьа иза муш бу, дац. Цхьа проблема яц цунна, дера яцарх. Та со тахана нохчий хилча, нохчий кхоьллина дац, вай да кхоьллина ву со, нохчий ву со. Сайн нохчий цӀе хила ца еза сан. Сайн нохчий гӀиллакх хила ца деза сан. Сайн нохчий мотт хила ца беза сан. Сайн нохчий хӀума хила ца деза сан, шериг тӀедухарца, леларца, вистхиларца, кхача, ас бууш болу кхача а сан нохчий хила безаш бац сан. Сайн цӀе йолуш эс кхачий. Сайн говрий цӀе а йолуш. И говр хӀунда олуш ду ас цунах? Ас цунах вир, вир хӀунда олуш ду, лай, лай хӀунда олуш ду? Сайн нохчий хӀума дац и? Ду. Со сразу Ӏаьрбо кхоьлличхьана ца валара, и церан чӀогӀа а хилча, и нийса а хилча. Просто дац и. Дера ду суьйре кхаьчна. Юха цкъа доцца олу ас. Хьайн дика хӀума дӀа а даьккхина, хьайн цӀена хӀума. Хьуна дика наггахь хьан болу хьан гергара нах, хьан ден вешин бераш, хьан вешин бераш. И дӀа а даьккхина цӀена хӀума. ДӀа а даьккхина, боьха хӀума юкъа а диллина, хьайна хуьлуш болу накъостий дӀа боху, йоккха шен суьй заьӀап дуьнен чу бер далар, и боьхалла юкъа муха йолур ю кхечу вац со дохьа. Муха хьекъал хила деза, и оццул цӀена долу, дика долу хӀума дӀа а даьккхина, боьхалла юкъа йиллар. Вай хӀумаш хуьйцуш ма дай цара, вай дуккха моттехь хӀумаш хийца ма делли вай. Аса и муха дуьтур ду адамо, цхьа жимма а корта болх беш волчо, туьтийла ма яц дохьа. به ورسله واليوم الآخر, шен дита деза-кх, шен кисна а доьллина дуй, ле шен коьртачуьра ара а ца долуьйтуш. Иза коьртачуьра дӀадолуш доций хаьа, и видео сан гинчарна дуьйна. Халифс, Хизирс, Тумсонс 100 евро делара аьлла. Гой цунах теша а тешна, цуьнан цхьана хало хилла аьлла. Иштта адамаш Ӏехош ма ду хӀу наха дац иштта. Цхьа кегийрхой, ле цхьа воккханиг даш, киллер чу вогӀучу ма ву цара, и пич боцчу адам къинхетаме ду, тӀаккха ша пич ца беш, цо бутт ца моьтту, буттар бац аьлла хеташ ву. А тахана оцу тӀера цара дуьйцуш делахь, вайна оцу тӀаьхьа гучу ма даьлли, пич ма бай дон. Вай цӀена хӀуманаш дӀа а дахий, тӀе бехамаш юкъа даьхка боху, Ӏовдал хӀума ду, просто коьртаца галваьлла хила везаш ву. Иштта ду-кх и дон, вайна гуш ду-кх и. Маршалла ду шуьга, шу ма дӀатийна, Булат, марша вогӀийла. Вахархо, ламанхо, де-де. Маршалла ду шуьга массаьрга а. Далла еза. Марша вогӀийла, марша вогӀийла. Фамилаш деш дарон тхо Заза. Заза, хьуна хаьа, آمنت بالله боху кху. Цу тӀера дуьйна дӀадолуш ду бахарш дерриге. Ца хаьа. ЛадугӀуш яра со, де-де. И бакъ аса вай развитый дац, вахархошна дайн вай развитый далар ван хаьар ма дара иза. Но мы развиты в своём, как нам быть развитым в чужом? Цундела иштта юккъехь дуьсу-кх вай, как неразвитые. Сами на себя беду кликаем. Эхь ма дац нехан хӀума ца хаар. ХӀун деш ву Таран? Дуьйцу делича ду вай. А, ца хаьа суна. Могушалла вай девижиген, могушалла муха ю? Да вроде появился, нормально. Борется с эмиграцией. Ара кхуьйсуш буй хаза кӀентий? Бу, бу, прослушивают телефоны, разрешение дано на взлом телефонов, на это. Айсы вовсю орудуют. Несмотря на возмущение леваков. Левыйнаш цаьрца дӀахьежо безаш бара. Дера барий. Тахана Деде дуьйцуш, я слушала сейчас недавно, он говорил про тезет, тӀетуьха хьокхий. ЧӀор дакъадолуьйтуш. Деде вари и дуьйцуш? Вахархо вара. Вахархо вара. Вахархо вара. Мел дукха нах дӀабоьхкина хир бу, и зуда яц сан коьрта чуьра йолуш. ХӀинца дукха хан йоцуш, ток тоьхна елларг яцара. Бераш делха а доьлхуш гондахь. Я дийна дӀайигира-кх цара и малх дӀабузале. Вот 100% ток тоьхнарг же вообще нужно держать, иштта корта арахь буьтуш, латта чу, тӀе латта хьаькхна, несколько дней даже можно держать. Эцу латто хьауза боху-кх и токки массо а хӀума. И йоӀ-м самаяьлла хир ю хьуна, по крайней мере, вот такие сомнения всю жизнь будут у её детей в голове. Вот как ислам похоронил ихнюю мать заживо. Дала бакъ ма дойла и. И до, и Ламаев санна цхьаъ ма вац и, дуккха а бу байш. ХӀинца явно хьайн цӀена долу-м дац, хӀинца хьан, сан, вай массерий цхьа лулахой бу, шичой бу, тӀаккха шича маре йоьду, шича цӀа йоху, тӀаккха кхечаьрга йоьдучу хьан гергарло ду-кх цаьрца. Хьайчуьра хьайн цуьнца нислахь, ягӀар, цӀа ягӀар, дӀаягӀар нислуш ма дай, и хӀумаш йитар дац. Явно гергарлонаш догӀуш дац, цхьа вон хӀума ма дай юкъадоккхуш долу. Аса-м и вон хӀума юкъа а диллина, хьайн цӀенниг дӀа муха доккхур ду бахьа аса, ну, хьайн гергара нах царна хиро ер ма ю, хила ма хуьлу жизнь. ЦӀа йоьдуш хуьлу, ялош хуьлу. Ну, зачем гергарниг ду? Шорта ма бу уьш, Дала белла ма бай вайна уьш. Ца кхета бахьа аса-м, со хьан и дика хӀума дац, и дӀа а даьккхина, хӀара боьханиг хьан да, хӀара дуьллур ду вай юккъе. Хьуна миччахь хенахь оьшуш ма бу и шичой, хьан дикана, хьан вонна, хьуна накъостална, ваха, ва, массо а хӀуманна тӀехь безаш бу-кх уьш. Дукха мел гӀулло дика долуш дац, диканаш мел гӀулло кхин дика долуш. Иштта ма дай. Ане токкха хир де боху хьайн гергарлонаш. И ШафиӀий мазхӀаб юкъа даьккхина, хьайн чуьра хӀусамненега хьакхо туькъа, ца хууш куьг хьакхо я. Дуккха нехан девнаш дойла меттигаш ю-кх уьш дона. Вай хӀинца ламаз я церас ца хууш. Ма хьакхаделлий вукхуьнан. И хӀун дан дуьллуш ду, вукхеран санна Хамбарницкий вон ца диллина, хьакхавелчий, ца хьакхавелчий мегаш дерг. Иштта цхьа питане хӀумаш ду-кх вайн чу доьхкуш, вай цхьа изнутри догӀу дац. Гергарло ма дай, внутренний хӀума ду, и догӀу иштта хьагуш бахьа аса. Дитийца а ца де, и дош дац цара олуш дерг. Ялийчий, хьайн лаахь ялий, хьайн лаахь ма ялий. Хьайн лаахь ялий бохуш долу дош хила дезаш дац. Ма ялий бохуш долу дош хила дезаш ду. Ма ялий. Ялийнарш дохковбевлла йилаш бу. Всё. Вай цӀа а ялош хилла бац. Суьйлаш ялий, на здоровье. Валлахь, царна чу йогӀуш ма ялий бохуш лелла ма дац вай. Суна-м ца хезна, цӀиллиг цӀа нохчо цига а йогӀуш, шичой ма бала бе бохуш. Хьадбуьтуш бара-кх уьш, вай чохь дуьйцуш дацара. Сацо деза аьлла бахьа аса ма, тӀаккха шайн волчара ала деза, ма йиц пайда боцу хабар хӀу леладо аьлла. Пайда бер болцу хӀума ду ахь дуьйцуш дерг аьлла, зе хир долу хӀума ду аьлла. Хьо хӀун ду, хьо хенахь зе дан гӀерташ. Иштта ала деза. Шайх дӀатарбан ма лаьа царна. Мы не выделялись из толпы. Шаьш на нашем фоне кӀезиг хета, не знаю почему, вай цӀа царна гайтина а дац и. Хаьа-кх и лар тӀехь доций. Ваша ца беш болу керста нах бу-кх хьо, шайн гергара нах ма бала бохуш дац, хӀунда аьлча хӀора больница чухула чекхбуьллуш ма бай уьш, хӀора кхобуш бу уьш. Шайн гергарлонаш ма бала боху цара шайн гергара нах. Эхь ма ду, бусалбачу нахе шаьш чӀогӀа до бохуш болу керста нах шайн гергара зудий ма бала бахар. Зуда ялале. Представляешь, а вайга и традици вай яц, вайга и юкъ ялае боху. Даже они хотят из этого как-то любыми путями выйти, как бы обходя, не трогая свои традиции. А наши традиции никакому уважению абсолютно не подлежат. Мы не должны их, оццул хаза традици хилча, цӀена, варидех, дуьйна, когда все бегали в набедренных повязках, наш варида уже знал и дан ца меги. Вы представляете, оццул доккха совгӀат ду-кх вай. Эти знания у нас были всегда. И нам говорят: это забудьте и делайте, как вот эти вот средневековые. Хьалдовла деза вай, мы не имеем права молча сидеть и слушать. ХӀара вай дуракаш околпачить йинера бохуш, вай иштта хевшина Ӏан йиш ма яц, лар тӀехь ма дац и. Цицкашна, жӀаьлешна хууш долу хӀума. Заз, интересно, хӀун ду хьуна? И вай, цхьа, муха эр деза, и вай гӀиллакхаш хӀума дац. Цхьа всегда дохуш ду-кх иза. Адамар ю цигахь. Они начинают возбуждаться. Хьуна агрессию проявлять ду-кх цара. Абсолютно не понимают. Понимать ца до-кх цара. Ведь ты знаешь, понимаешь, что кхета, ну, хӀун ду, чохь ла доьхуш, и, понимаешь, пхьар-матте, кхин а сама, и оцург кхин, хӀокху чохь ла ма доьгӀний, еша а ма ешний, шарик ца хаьа, ну, в основном, я понял, суна, например, и хӀумаш, даже арабский язык, он мне 300 лет не нужен. Зачем я должен учить арабский язык, тратить время на него, чтобы кому-то объяснить, что это не так? Примерно иштта ситуация. Суна ца хаьа, хӀара властью, эта власть насаждает нам это всё дело. Если бы, например, дац Ӏари, власть дац Ӏари, такой бы власть не была бы, этого не было 1400, значит, всегда совершенно вай. Дуьхьал, потому что арабские обычаи они воздвигнули в ранг божества, понимаешь? Когда мы начинаем защищать свои традиции против ихних, они воспринимают, наши воспринимают это, что мы бастуем против Бога. Да, Далан дуьхьал девлла, они только это видят. Они не видят, что не Далан дуьхьал, а тхайн традициш сохранить дан лаьа тхуна. Мы не хотим раствориться, как весь арабский народ. Народ ма яц, это разные национальности, которые потеряли свою идентичность. И мы не хотим быть такой же серой массой. Не закутывайте наших женщин. Они уже взялись за маленьких девочек с 2 и выше, иш ю еш. ХӀун олу царах, эти касперские, как привидение маленький, соской, жима йоӀ ю, багахь соска а йолуш, двухлетняя. На неё накинуто вот это вот чаршу, и ребёнок бегает такой смешной, как привидение, Каспер. А родители даже не понимают, беран и муха оьцур, и маре кечйина аша, я хӀун дина, это что такое? Ребёнку нужно развивать вкус, прививать. Бантики, заколочки, и чаршу тӀе тесна, хӀун дан дахкаш ю эцу беран? Зударий закутать динера аша. Бераш мукъане Ӏаддита. В арабском мире маленьких детей не закутывают даже они. Когда приходит пубертатный период у девочки, тогда одевают этот ишар. Дала а делла, церан докъана тӀедеттарг. Доккха хӀума ду иза. Вы зачем всю эту мерзость на детей перекидываете? Аж страшно смотреть. Аж вспоминаю эту средневековную историю, как шестилетнюю девочку выдали замуж. Зударий, зударий, пожалейте своих дочерей. Вы же знаете, насколько это мужчины могут и не понимать, что это значит. Къанделла къукъар, 53-летний маленький, жима бер маре а дигина. Эцу йоӀан, я представляю, что с ней было. Старый, вонючий дед в те времена ещё. Ма хилла хир ву-кх и цу хенахь. Эти старые вонючие, и сейчас они же старики вонючие. Ара, вот Ты, жара была ужасная, йо, я маленькая девочка, где-то года 3 ей. И Ӏаржам тӀе а кхоьссина, арахь юкъа ловш юкъа, да, чёрный, маленькая девочка, я посмотрела, али, ма тамашийна нах ду вай, да, тохку ма ду, да. И къиза зударий ма бу, и зударий къизалла ма ю и. Она что, прям такая послушная? Майрачунна хаа хир дац, вай тегаршна и дага а догӀур дацара. И мел долу хӀума эцу къиза зударшна дина ма ду и. Вот эти вот мрази, которые становятся злыми марнанош, эцу буьйхамаш дина ма ду и. Шайна гина дац, хьуна а гур дац боху, шайн нус в могилу, который къийсалуш, жима берашца, маленьких детей закутывают. Это вот эти вот мрази, злые, у которых нету уважения к возрасту, к детству, к юности. Жима нускал хьа а даладой, цунна тӀехь дечиг муха доккху? И буьйхамаш дукха ма ю вай. Как ни крути, вот эти мерзкие гадюки, которые не знают, хьо къанделла къукъар ду. Это молодая девочка, ты что, в её возрасте что-то знала? Ӏамае и йоӀ, хьайн дуьхьал ма яккха, хьайн йоӀ е цунах. Поэтому за вот эту вот именно и начали девочкам молодым внушать, что вот бусулба динехь марнана лело а ца еза, иза ца деза, а девчонки видят, как над их матерьми издевались, над их там, не знаю, тётями. Они хоть куда пойдут, ша иштта хьийза ца яйта. И массо а агӀор беш болу тӀом ма бу и. Заза, бисмилля. У меня сегодня гениальная идея пришла. Я понял, как освободить, разбудулачивать наших женщин. Надо как Грузия, все в шахматы. Короче, надо догнать и перегнать Грузию. Всех женщин, всех чеченок, всех в шахматы. Чтобы у нас была сборная, как в Грузии. Чтоб чемпионки мира были. Мужики не потянут, у нас другой характер, и так тоже пускай занимаются. Но ставку сделать на женщин. Дон Акс, это вы? Это Дон Акс, это я в двух лицах, и у меня раздвоение бывает. Мы как-нибудь разберёмся. Мы разберёмся, Дон Акс, вы не переживайте. Я предлагаю просто... Слушай, Дон Ахчи, эти наши женщины и так далее, тебе не надо обобщать, когда это наши женщины. Я тебе и в прошлый раз сказал, я и сейчас говорю, если ты казах, то соблюдай свою сущность врага. Что ты здесь опять в общем там пытаешься выступать? Сохраняй свою вражью сущность, если она у тебя есть. Сохраняй свой стержень, ты есть враг. У тебя есть вражья сущность, не суйся сюда. Серьезно? Я из добрых побуждений. Не, Дон Арчи такие делает, как педофил Музамом в своё время. Да-да. Вот грузинки рядом, тут по характеру, ну, похожи. Почему? Чтобы с Грузией конкурировать. У казахов так же, своих как и учи, мусульман, своих учи. Как и у мусульман сильному наклониться, поклониться, полизать, а слабого угнетать. Это казахов тоже так, да. Да. Эшар ватте цунна, эшар ватте, халиф. Всё, вопросы. Казаков нет, всё. Вопрос закрытый с казаками. Казачий вопрос решён окончательно. Всё. Это уже тема закрытая. Сначала, если вопрос будет, вопрос должен стоять, а где казаки-то? Всё, нету, всё. Вопрос закрытый, решённый вопрос. Знаешь, одни хотели решить еврейский вопрос, не получилось. А вот казачий вопрос решил закрыть, получилось решить. Всё. Сейчас хотят чеченский вопрос, уже близок к закрытию, ну, мы ещё сопротивляемся. Да. Поэтому у меня, видишь, у меня предложение, чтобы это Казачий предложение вопрос, казачий вопрос решает ваш хозяин. Всё, вопрос закрыт давно уже. Ваш хозяин, ваш хозяин решает ваш вопрос за вас, за вас, ваш хозяин за вас всё уже решил, вам не о чём беспокоиться. У нас сейчас Казакам не нужно беспокоиться. Ваш вопрос решил. Да. Знаешь, в чем проблема, в чем беда? Что хозяин один на всех, контора одна. Одна контора. Наш вопрос решился, а теперь чеченский вопрос на подходе к закрытию. Я пытаюсь предложение вносить, чтобы мы 400 лет, 400 лет не можете закрыть, сейчас закроете, да? Не-не, ну нет, я надеюсь, что чеченский вопрос не закроется, мы отобьемся. А с казаками все покончено. Почему покончено? Русское казачество. А, такого понятия нету. Ну и, конечно, есть такое понятие. Пока существует земля, чеченский вопрос будет стоять у вас поперек горла. У кого у нас? У кого у нас? Для тех, кто хочет решить чеченский вопрос. Ну, я не хочу в плохом смысле. Я же не хочу. Ну, я, например, наоборот. Сталин тоже хотел решить. Русский царь тоже хотел решить. Бедуинская вот эта шушера тоже наш вопрос хотела порешать. А сколько вас было? Ельцин, Путлер, сколько, их 40 Абу Дербент. Сколько вас будет? Да вообще плевать. Да. Столько, сколько, это самое, среди нохчи было предателей, которые, это нигде, это Ну, у нас нохчи предатели, мы тоже так, это ваши лапши тоже думали, что они нохчи, оказывается, копнем какой-то араб, цыганин, копнем какой-то суйлай, копнем какой-то аварец. А, вот, я понял, понял, да, я понял. Короче, главное копнуть, а то в каждом... Смотри, глава шариатского суда был сначала, потом 10 лет муфтием был, оказывается, он дагестанец. Мы думали, что он чеченец. Понимаешь? Да что ж такое, постоянно обманываются, косят под наших, да, оказывается, что как то ли араб, то ли... Ну, больше не обманывают, сейчас не будет обманывать, понимаешь, вы сейчас вычислили его. Это вот потому... Да, сгоришь в аду, это сейчас не поможет, понимаешь? Да, да, Доначи, Доначи, такие наеб не пройдет. Не-не, это надо отбиваться. Я сам знаю, я вот, у меня друзья чеченцы были. Чеченцу присущно, вот, ну, как бы, если ты себя нормально ведешь, он, ну, как бы, тебе доверяет. Если ты сам не обосрёшь. Нормально такие, да, нормальную такие сделать, да? Да подожди. Чеченцы доверчивый, вот хороший человек, ну, порядочный, он доверчивый. Ну, а вот то, чем вы пользуетесь. Да что ты на меня в эту кучу все? Ты хотите меня куда-то засунуть, в какую-то группировку? Вечно меня хотите к какому-то то русскому миру пристроить, то куда-то каким-то... Что это, блин? А чего вы меня хотите вечно куда-то пристроить? У вас там что, инструкции, что ли, какие-то? Нарративы, чтобы меня куда-то засунуть, куда-то в какую-то банду. А? Я же не такой. Да, да. Это вот, это были те, которые там говорят, они предатели, а я считаю, что они соучастники изначально. Я уже об этом говорил. Не будем повторять фамилии. Они все соучастники. Они... Донахчи, Донахчи, пусть все простят меня, но если бы не мое воспитание, если бы я мог себе позволить, я бы сказал тебе, знаешь, я не могу тебе всего сказать, поэтому Да понятно, ты бы меня, ты бы меня и грохнул, наверное. Да, ты бы меня и грохнул. На горе стоял Шамиль, он Богу молился за свободу, за народ, низко поклонился. Панчерча, Панчерча, смотри, я тебе, не, не, подожди, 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 подожди минуту. Вот резко начало начинается, своему брату Шамилю лизнули одно место. Ну, там слова неправильные. Там должно было быть: он Богу поклонился, русскому царю наклонился, должно было быть там. Да, да. Это ваши там казаки, кто они там. Смотри, мы, я ещё раз повторяю. Мы, вот у меня вопрос к тебе. В Украине вот памятник стоит в Киеве Шамилю. Они не знают, что он русским сдался, да? Они не знают это? Да, всё я знаю. Ну, не то, что за Асем, они должны знать, что это русская шлюха. Имам Шамиль, да, вот русская это не знают они, просто интересно мне вот это. Просто. Я в курсе всех, да. Я в курсе, да. Да, ну знаешь, когда его поставили. Эсэм, да. Эсэм, прикинь, подожди, Эсэм, прикинь. Вот Януковичу вот сделали бы памятник где-то. Ну так в эти времена, когда там... Подожди, Панчерча, подожди. Эсэм, представляешь, воюющая страна с руснёй, вот эти так называемые мусульмане, вот эти шлюхи, которые лягут под любую империю, там его типа как героя представляют, который повоевал против России. Вот, да, смотри, ещё получается, знаешь как, русские на весь мир выставили на посмешище воюющую страну президента. Вот президент стоит перед этой фотографией, да, президент стоит, вот это, русский, перед русской наложницей просто выступает, представьте, вот. Изначально работавшая шлюха на царя для уничтожения чеченского сопротивления, для полностью истребления мужского населения, чтобы там установилась руссо-бедуинская вот эта власть пополам. В одной стороне говорят, что мамамат, шамамат, бурикат, тарикат, шарипат строят. В другой стороне потом русские появляются там и говорят: «О, они хотят весь мир наложницами, мы их останавливаем». Типа русские нас уничтожают под соусом, что мы хотим Афганистан 2.0, там ИГИЛ 2.0 построить. Представляешь? Очень удобный инструмент. Смотрите, это до полномасштабного, по-моему, ещё. Короче, министр обороны был при Януковиче, это, паспорт российский, там, СБУ все. Да, да. И этот памятник стоит на... Подожди, сегодня рядом с президентом воюющей страны, с руснёй, рядом с ним стоит человек, у которого родители в Москве, министр обороны вот этого украинца, как его фамилию, забываю, Залужного убрали, поставили туда полностью русского Ивана, у которого родители прямо в Москве живут. Это не министр обороны, ты имеешь в виду командующий. Это он же Дебальцево, наоборот, этим, как его, бронежилетом это был, это он же был, да, Панчевич? В каком году? В 14-м? Да, да, да. Это не он? Не-не-не, это не он там, не, это не он. А это какой был, который зад наперёд там бронежилетом был? Я не совсем понимаю, про кого речь, но это не... Кстати, Панчерчер, а как там в Ростове поживает золотой батон? Как он там? Пенсия нормально идёт? Вот калужской шлюхе, вот это, имаму Шамилю, русский царь тоже платил пенсию. А как там Янукович наш, золотой батон, нормально там, пенсия уже началась? Не знаю, ты сам же ответил на этот вопрос. У тебя вопрос. Я просто насчёт пенсии переживаю. Пенсию уже начали ему выдавать. Да. Калужской шлюхе, да, вот этой дагестанской, вот этой шлюхе, наложнице царя, имаму Шамуэлю, тоже пенсия давалась. Нормально, да, всё. И ты за них не переживай, ты за себя переживай. А со мной Аллах и 3000 ангелов, мне нехер переживать. Спасибо. Надо переживать за себя и за общину. Нет, нет, нет. Со мной Аллах и 3000 ангелов. Мне похуй. А за умму ты не переживаешь, за этот, как его, джамаат? Хазун, бра. Прочитал сейчас. Сейчас кризис во Франции намечается, прочитал. И вот я иду, сейчас я в Италии иду по берегу моря тут, и я уже переживаю. Во всём мире кризис, кроме Русни. Да. Везде плохо, в России всё нормально. Да. Я переживаю за наших братьев в Ницце. Кстати, Панчачи, вот, в следующем году уже бензин, интернет по талонам будет в самой великой державе. Бензин? Ну, так, ещё так, я думаю, бензин, скоро ещё интернет по талонам. Да, месяц ещё побомбят Украина, и бензина вообще не будет. Вместо ножек Буша ножки индийских буйволов будет жрать. Ну, там ещё буйволов ещё кое-что там есть. Можно. Путине ялеш, да? Среда полностью не перекрывать, Ну, я же говорю, в следующем году интернет и бензин по талону, и потом вместо Буша, ножек Буша будут жрать ножки буйвола индийского. Пишите письма Зеленскому, чтобы Шамиля убрали. Короче, там этот стоит бюст напротив этого, да, дома офицеров. Впритык, по-моему, там за углом китайское посольство. Ну, не совсем, ну, по-моему, сразу за углом там, рядом с китайским посольством. Так что. Ну, Панчевич, Украина же лучше нас историю знает, кто он был. Это, Украина, ну, смотри, Острый разговор чеченца с дагестанцем. Смотря какой режим. Каждый историю юзает как хочет. Острый разговор чеченца с дагестанцем. Вот я подошел к этому человеку, у него спрашиваю: «У тебя Сталин?» Я говорю, вот на машине. Он говорит: «Да». Я говорю: «Это твой герой?» Он говорит: «Да». Я говорю: «Этот человек уничтожил 60% населения чеченцев», я говорю. «Это твой герой?» Он говорит: «Да». Я говорю: «Если я повесил бы на свою машину человек, который уничтожил 60% населения Дагестана, я себя мужчиной не считал бы», я говорю. Он всё равно говорит: «Он герой мой». Вот ваше истинное лицо. Вот вы кто такие. Я не говорю про всех, но, к сожалению, есть такие. На Берлин видел? Ну, нахуй, у него написано там ещё, плюс. Я сейчас на мобильном телефоне маленьком, мне плохо видно. Все такие они, все, от А до Я. Все там, все продажные. Да, там если ихний герой, так называемый, имам Шамиль, вот этот петух был таким, остальных что взять, паршивые овцы? Да, вот прямой, видишь, он как бы, все это, все движняк туда-сюда, живой остался, потом продался выгодно, вот чем не пример. Ну, понимаешь, не умер, а в джихаде как-то чудом, благодаря чуду Аллаха его уберёг, потому что он верующий был, а потом нормально устроился. Ни хрена он ни во что не верующий был, ни хрена. Да? Подожди, я щас вот дагестанский мир покажу. Я дагестанский. He was Avar, I am Avar. We're from almost one place, from mountain. He is our hero from Dagestan. He was fighting versus Russian Empire, like 10 years, like just regular fighter, and 25 years, like Imam. Even Russian Empire respected, you know. And he was one of the greatest warrior of all time. Him, I И вай Сладков вацара, Сладков? Послушай сюда, как тебя, Хабиб Бурмагомедов, Нурмагомедов, вот это. Ихван, не помнящий родства. Хабиб, послушай, ты или прикидываешься дебилом, короче, или ты действительно какой-то дебил. Я тебе фотку показываю. Ты там людям сидишь на английском, короче, чушь несёшь. Он воевал против империи России. Сама ты сейчас подрусская шлюха, ты возносишь этого петуха тоже героем. Имам Шамиль был тем же самым ублюдком, что и ты. Понимаешь? Как ты сейчас полностью, не знаю, подрусская шлюха, которая российские интересы по миру толкаешь. И ты нас сейчас хочешь вот эту шлюху имама Шамиля сделать каким-то героем. Нет, мы вам это не дадим сделать, потому что вы все подрусские шныри. Ты и вот твой герой, любой, кто говорит, что имам Шамиль герой, это подрусская шлюха, шалава, проститутка продажная. Этот сейчас сидит, короче, на английском языке, на весь мир, вообще не моргая, чушь несёт, прикинь. Мир-то знает историю. Да, вместо того, чтобы на джихад идти против москалей Москвы. Вот истинный. Путин набутылит, если вот просто рот откроет, Путин на бутылку его посадит. Он же по-русски. Я считаю, истинный мусульманин во Христу. Подожди, подожди. А ты слышал, что он говорил? Он против Российской империи воевал, он наш герой, говорит. Сам под русским флагом, пидорас, короче, он ездит по миру и под русским флагом бои, на боях, короче, собака, короче, пёс, короче, русский, там русские интересы, Россия, короче, там победила. Ты же русский больше, чем русский стал. Потому что ты всё делаешь для русни, для России, для русских, российские интересы. Потому что ты под русским флагом. А тут сидит и говорит, он воевал против империи. Пидор вонючий. Ему та империя не нравилась, а вот сейчас нравится. Сейчас, видишь, та империя Шамилю пенсию давала, его, а не ему. Понимаешь, это не ему, а сейчас ему дают. Он, понимаешь, тогда не ему давала, а сейчас ему. Неважно, кто там против кого воевал. Знал, что здесь, в чеченском ауле Центерой, убит один из его наибов. Шамиль тут же предстал пред мятежным селением и потребовал выдачи убийц. Жители ответили, что не знают, кто это сделал. Тогда, как следует из журнала военных происшествий, Шамиль со скопищем вошел в деревню и приказал истребить всех. Жители дрались отчаянно, и все 100 семейств, начиная с 80-летнего старика и заканчивая грудным ребенком, были убиты. Что такие добрые, хорошие чеченцы, что даже если они уже чуть ли их не делают героями, выступление все видел. Они для вас, может, герои, они, может, для вас хорошие. Для нас, для дагестанцев, они бандиты. Как будто мы чеченцам помогаем. Мы чеченцам не помогаем. Мы их уничтожим на этой же земле. Этого. Все это видели и услышали. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, ответил, и все слышали это. Не только ответил, пророк из святой могилы протянул свою руку из нура имаму Шамилю, пожал ему руку и ответил: «Ва алейка салям, я имам аль-муджахидин». Вот так ответил пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, имаму Шамилю. Короче, педофил из могилы протянул руку другому педофилу. Подрусской наложнице протянул руку. Величайший педофил мира. Халил, представляешь, это куьг дац, и коч, это, хӀара коч чуьра хьакховдийча, вукхунна гича, хӀара, хечечу нир ерера хӀун ери? Дера, ша чу-чу дӀавиг кховдина моч. До дӀакхоссавелар, до тӀема а ваьлла, ца вогӀу. ЧӀогӀа кхералуш, чӀогӀа кхералуш ма хилла. Этот человек, американец, Макс Паул, у него прыжок, олимпиец, рекордсмен. С 1991 года, как я знаю, его рекорд не побили. 8 метров 95 сантиметров. Его рекорд не побили по официальным данным. Но я знаю человека, который побил его рекорд. Это имам Шамиль. Когда он выпрыгнул из башни и полетел над штыками русских, они, когда измерили это расстояние, это получилось 11 или 12 ружья со штыком. А одно ружье со штыком — это примерно 16 метр 60 сантиметров, 160 сантиметров или 170 сантиметров. То есть, по некоторым данным, это доходило до 17 метров. И это будучи не в Nike кроссовках и не Asics, он прыгнул, вооружённый, с саблей в руках, тяжёлыми сапогами. Хьакъарам Россия хьаяьккхина ма хилла. Иштта туьйранаш дуьйцуш, иштта юкъаяьккхина ма ю важа педофила яц. Иштта уьне бутт бийарий, уьне дигийарий, каш чуьра куьг Оцу суьйлаш дийцина ду-кх и туьйранаш, тӀе? Ду дера, ду дера. Иштта йина ю шуна и поэмар, и до бидухьюс хӀума яц, уллуш йоккхуш лелла йолу. Иза а ю шуна иштта хьалаайина, иштта туьйранаш дуьйцуш. Иштта аьшпаш юьйцуш, таьци, хӀунда умма, умма бохуш. Сагатдеш, ва, дӀавижна а вац. Ва дӀа ма ву уьш цхьайтта зуда, шиъ секс-наложница цец яккха гӀерташ, со хӀаллаца, цхьа Ӏазбан лийча а ца луьйчуш. Наха бешам болу нахана тӀелеташ, се зударий дӀанисбе, дӀа ма ву уьш, хӀунда ца дӀавижа ханна, дин даржош ма валла. Шен ден докъа тӀе йогӀург, ублюдок грёбаный. ХӀинца хӀара Ӏаяьлла, Ӏаяьлла, нохчашна коьрта тӀе охьахиъна хӀара, хӀара ву шу пример для подражания. Дера яц, педофил муха ю нохчочун пример для подражания, ублюдок аморальный. Нехан зударий насиловать беш лелла йолу, лайш бухуш лелла йолу мудак муха ю нохчийн пример для подражания. Дера яц. Пайхамаре хӀунда аьлла суннатехь ву ша боху, педофилли суннатехь ю ша боху ду-кх. Насильник, маньяк, аморальный ублюдок и суннатехь ю со бохуш лелаш ву-кх ша, пайхамаре суннатехь ву боху. Полный дӀаяьлла хӀума ю со боху ду-кх цунна, дера ду-кх. Нохчо цхьана хӀуманах вешаш вац ша. ХӀунда ма ца хаьа, бамбан хаьа. Подозрела хилла. Ман чӀогӀа хаза къамелаш ду бамбинаш бадеш. Бамбигас аьлла-кх иштта нохчашна юкъахь, иштта вай, иштта 6 шо долу бер дац иза, иштта. Ва ма хаза ю, йоӀ половозрела йийша ю алахь, аьлла-кх аса Бамбига. Цара половозрела хьоьх вийр ву хьуна. Хьажа хьо таг елахь. Это. Халил, Бамба нохчи вуй? Дала тӀе ма даийтойла. Цхьа хьасам бац, и багахь буьйцуш болу, и мотт буй, шайн да боху проституткан Сталинца Ӏамбайтина болу, нохчий арабохуш полный участие НКВДшник проститутка ма дуй кхин да. ХӀокхунна по наследству проституция лело дезаш хьакхаьчча. Это, хӀорш Казахстане йоьду дӀа а йогӀун, цигахь Ӏийна ю, нохчий шайн уже хӀуманна тӀехбохучу, цо гучудолу дойла шаьш. Цуьнан да чекист хилла. Халил. НКВДшнаш лоьхам хилла цуьнан да. Нохчий арабохучийн полностью соучастник ву-кх церан да, Бамби да. Дера ву-кх. Дера ву-кх. Бамба, хьо кхин Катаямехь нохчий яхбе подвал чу нах бухкуш. Подвал чу нах бухкуш, хьо кхин Катаямехь Ӏа ца хьажахь. ХӀара Бамба ю, именно цу гӀазкхашна дезарг нохчий, цхьа нах лечкъош буй, нохчий хӀунединг деш буй бохуш. Подвал чу нах бухкуш лелла долу проститутка ду шуна хӀара Бамба, нах бохка а бохкуш, шайн пайхамар педофил санна, лайш бухкуш лелла, типа, хьа а лоций, лай а вой. Это Катаяме Бамба. Бамба, хьо кхин Катаяме Ӏийр яц вай, хьовсур ду хьуна. Хьо хьан боьрш боцу доьзал хьан тӀаьхье. Цу нохчийн латта тӀехь шу дӀаюхка ца юхка, я шу цигахь Ӏа ца Ӏа. Аша тхуна кхерамаш до, туьйсу хьо цӀа даха меттиг баций шуна. Вай цӀа дахка меттиг хьайна бу бац, хьовсур ду, иза къомо ша эр ду, цӀа бахка меттиг хьайна ю. Ахьа я аса эр дац. Къамин аша лелош дерг вай дӀагойтур ду, вай тӀаккха цӀа ваьа меттиг хьайна ю, хьовсур ду вай. Интересно, ну, да, хуш, ба ма бар дац, ахайта, и пророссийский дела, цӀа хьайдин дац. Иш бохуш бу бохуш. Дера дац, ю. Бамба, нохчий цӀа боху хан ю тӀекхаьчча. Шу уже тӀетаӀо еза, шу шайн дийриг дина велла. Аш шайна цхьа а агӀо ца йитина цу къоме охьа. Шайна не то, что шайн, шайн тӀаьхьенна. Шу тӀаьхьенна оха бакъдерг дийцича, шу санна нах йоцу хӀумаш тхо и лело, и шу тӀаьхье единственный, и как обычно, шу суьйлай, всю вашу вонючую историю, и цхьа бежна лелош, и иштта кхин шу хӀума а лело, шу хьекъал долуш нах цал и меттанаш еттий, питанаш дайбан, и ду шу шайн мостагӀчунна тӀе болх бар. Ну, вай дайша, хӀара проституткаш дац, шайца шариаташ, буриаташ, шай до, князьши, царийши, паччахьаш, халифши, йойда хьаяьккхина шу проституткаш. Тхо дайша тӀе а лаьцна, шу дӀа а ца луш, шун дуьхьа царна тӀом беш, шу вуй, шу хьадехча. Это, шу Аллахо ламаз къобал деш йоцча, йовдаш ма хилла шу, демократи йолчча хьайогӀуш хилла кхуш, тахана муха йогӀу шу проституткаш, нохчи цӀарах хьайогӀу, кефирский мах охьа а ховший, юх, буч, нохчалла, мунафикалла ю, ну, хила гӀолаг таг вац бохуш, цӀогда, и тахана юкъ шу иза лелош, цо хӀун лелийна, шу нах яц, это, шу неблагодарный ублюдкаш ю. Шайн пайхамар санна 20 шарахь кефираш кхаьббел, шу пайхамар боху педофила, йоне, шен ша санна йолу ублюдкаш вовшах шена гӀо динарш байина шу пайхамарца, шу нах яц. Это шу? Дера яц. Дера яц. Аша тхо дайшна аьлла баркалла, хӀинца гуш ду-кх вайн. Дера ду-кх. Шу вообще деш дац нохчи, цхьана нохчи мел долу хӀума хьала. Единственное, шу берашна паспорт тӀе отметка шина суьйлай аьлла язйина, шу цхьа государственный, цхьа должности балха бохуш яц шу доьзалши. Это бежнашка хьажа, бежнали, как обычно, шу нис, шу назначение и ю. Шу цхьа государственный, цхьана метта юкъ хӀумаш яц. Ямарт проституткаш ду шу. Это, шу цундела шу доьзалшна единственный шанс лур ю хьош цхьа. Бежнали ло, кхош да, доярка, фермер, ва ца хаьа суна. Иштта адамал ца лелича ма ца йолу шуьца шу мел дӀайолу хӀумаш яла. Ну, Ӏедал цхьана метте кхин шу цхьа просто шу несколько ваших жалких поколений, это, шу уже бергал до, шай дӀатоьхна доска почёта йолу, шай герой уммы, герой русни, шу уже бергал эвла ма йиш еш. Шу шай фамилияш цхьана, шуьга я зуда йоуьйтур яц, я шу зуда хьаялор яц. Шай суьйли, шай чучча яц, шай и движение лелор ю, это. Но хӀара шай боьрш доцу дин дуй, иза шай чохь лелор ду, шай чохь шариӀат хӀоттор ду. Урамехь аша хӀара хӀума дуьйцуш хези, и цӀоган кӀел мийра тоьхна таӀийна, чу велла хьайн хан йоккхур ю. Это 10-15 лет нохчийн къомо хаьа иза конституци тӀехь ерг. Шишан тӀе хийшор дац, дубинкаш Ӏуьттар яц, ток еттар яц. И чохь хьайн шариӀат хӀоттина хьайн чохь хьайн сказочный Ӏийр ву хьо. Гуантанамо хир ю хьо, шарипат название йолуш. Эр ю хьо, лечить дийр ду хьо шу. Ну, вуьшта бакъдерг бакъдолуш. Шуна шайна хаьа шайн цу къомаца цхьа хӀума связывать деш дац. Шу цу къоме охьа Ӏалур долуш ма дац, хӀунда аьлча нохчийн хӀуманаш лело ма дезий, нохчашна юкъахь. А шуна и цхьа хӀума ца деза. Шу нохчашна уллехь дӀайуьллу хӀуманаш га ма го шу. Полный опущенный, лайш яц, ткъа шу нохчашна уллехь лайта телларг санна гуш хуьлу, цундела шу нохчийн хӀума дӀа ца даьккха, шу дӀа ца лело. Шу нохчашна юкъахь шаьш бакъдерг дийцича, сецийча, шу цу юкъахь Ӏалур доций, 100% уверен ву-кх со. Дера ву-кх, дера ву-кх. Муха Ӏийр ду шу нохчашна юкъахь? Иштта хӀума ду, бам, цӀа дахка дезий, цӀа дахар даций, цӀа дӀавуллур ваций, цӀерачара хӀун яздина шаьш къаьда дийр ду, и болтать йий шу, и пустословие яц шу. Вай иза къоман шу хӀу ю дӀагойтур ду? И шу хӀу ю дӀагайтана аьлла, шу хӀара проституткаш ду вай къоман тӀехь латтош де. Шу хӀара аша лелош болу гӀурт бац, Аллахьий, пайхамарий, педофили юбки кӀела лечкъаш. Аша хӀара къоман тӀехь латтош дерг дӀадийцина аьлла, шайга хӀунда дийцина аьлла, цӀа ма дуьйла ца аьлла, вуьшта суна къомо хӀума эр ду аьлла ца хета суна. Ша хаьа суна шайн бӀаьргаш хьан хӀунда биллинарш, хӀара вайн тӀехь латтош дерг шуна хӀунда хиъна, гучу хӀунда даьлла шуна аьлла, барт ца хаттахь, кхин тхойга ала нохчийн хӀума дац. Ну, шу проституткаш дуй, нах бойуьйтуш, чуьра до питнаш, меттанаш тӀе гӀовший бойуьйтуш, хӀо тӀе Ӏаш мел лелийнарг полностью талла а теллина, шу хьанна причастный ду. Ша дерг вай туьллур долуш ма ду, аша мел хӀаллакбина нах, аша мел белхина наной. Дера дуьйцур ду, дера дуьйцур ду. Шу Аллах охьавуссур вац шуна орцахвала, шу Аллах Путин ма вуй. Путина хӀинца жов дӀаяьлча тӀаккха шу хозяин ма вези шуна, кӀел хозяин. Шу хозяин уже лохуш ду. ХӀокхара хӀун боху? Ӏарбош кӀелахь Ӏа деза вай боху хӀинца. Кавказехь шарипат хӀоттина ду, фатваш хьа а кхоьхьуш, кхидӀа ездит дан бохкуш. ХӀан, бамба, хӀара ду шуна суьйли дӀожо хӀоттор ду. Шайн цӀахь, шайн Дагестанехь хӀоттадай шариат. Публичный домаш, гей-клубаш йина Ӏаш ю шу проституткаш. Шайн Дагестанехь хӀоттаде шара. ДӀаделира, дӀакхоччу вай. ХӀинца дуьйна бакъдерг ма-дарра дӀадуьйцур долуш ду шуна, халахетар дуй, хазахетар дуй, уже дуьйцучохь дац хӀара. ХӀунда аьлча уже гена, кхин ца долу гена ма дуьллий шу, нохчийн хӀумаш дӀадаха деза бохуш. Цхьа пункт бусалба дин чуьра, цхьа пункт дӀа ца яккха. Нохчий, гӀалгӀай мел долу Ӏадаташ хьаькхна дӀадохур дара ас бохуш. Кхетий, представь, вообще беш бац. ХӀара шу хӀун ю, проституткаш, цхьа хӀума дӀаяккха, цхьа хӀума нийса ду дац ала. Шу вообще мичара евли шу къотӀалгӀа хӀума, шу хьан векал дина ду? Шу муьлха тайпана ду, ай, шайн тайпана цӀе яккхийша, алло, 29-й, со тӀерло ву тайпана. Боьрша нах йоцу хӀума, шайн тайпана цӀе йоккхуш дай ши къамел. Это тхо ма дац шу лехаца, тхо дайша тхуна гайтина хӀума ма дуй, шу проституткаш, оха шу тайпаниг совцадойтур ду-кх шу. Шайн тайпана цӀе яккхийша, хӀума къамелаш дечена. Тхо-м дац шу вай вахархо, вай иштта цхьа юьртахь таг вийна, цхьа ведчи, цхьа зулам дина ведчи, тӀаьхьа уьдуш, лоьхуш лелла вай цӀа. Вай хӀун дора вахархо? Хьайна ву тайпа хьанна хьакхалуш ву? ХӀокху хьадуьйла, короче, цӀе баккхачаьрга хӀокху хьадуьйла аьлла. Кхо де хан ю шуна, и ублюдок хӀокху хьаяьлла ял олий, милица чу бодара-кх. Бодарий вахархо? Къамел дац. Къамел дац. Шиш а шайн хӀунда царна тӀе вай еш хӀунда деш а дац, галдаьлча тахана вовшах боша, царна а хир бац, цхьанне а хир бац. ХӀинца тахана шен далахь дац, шаьш уццул кӀентий далахь дац, хӀунда ца Ӏаш шайн нохчийн юккъехь дац, хӀун царна хӀун пророссийский законаш дац царна цигахь. Дера ду, гӀазкхий, шег ду-кх цигахь дац, гӀазкхиш ду, мотт боху ду цигахь, хьийзабар ду цигахь, кхидерг ду, кхидерг ду. Царна хӀунда ца Ӏаш? А, гӀазкхиш дӀа а ян дац. Цигахь всё равно нохчий бу, дӀайолуш дац. Всё равно нохчий бу, дац, ца лоьлуьйтуш дац. Иштта хилча, вуьшта хилча. Ефрейторш буй, уьш ца лоьлуьйту. Лоьлуьйтур бац, ефрейторш, эти бац. Мацалла прапорщикаш хила ма лаьцна. Вай лоьху бац царна, и званеш луш, хотя бы, да, цхьа, хӀун вер ду, старший прапорщик, звание хотя бы, цо лоьху бу царна. ЧӀогӀа халчӀахь вайна. Вар, вар, пискарик, ша ца оьгӀачу, цхьа жирный цхьа иманисты, ихлан, ихвас, иман ва Ӏилм лергаш чухула охьаӀенаш, Ӏилма долуш, цхьа жирный цхьа муллит деш вац, проповедник Аллаха. Гарзулш. Да, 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 да. Цхьа диканиг иманисты. И яр пискарикаш ца оьгӀачу чу дац. Это иш бахкита, цаьрга хаза нормально дистхила. Яр ваш ма яц вообще чеш ца, тиеш, я цирох тиеш. За процентов, хотя бы процентов 10 достойный, ба? Ну, это, да, да. Нулевой бац уж. Противно, да, да, действительно. Да. Я, хӀинца со, ас хӀара хӀума дин иштта дӀа нахе дӀадуьйцуш хилча, АллахӀ соьца хилча, со бакъонна тӀехь хилча, Путин соьца хилча, Бен Салман, миллиард, 1 миллиард, 2 миллиард бусалба стаг, сом кхоьрур вацара, варо, цхьана меттехь вистхила. Дера кхоьрур вац. ХӀокхара хӀун ю, котамаш дӀалойчун цхьа? Уьш цхьа хӀун яа дина, цхьа кхинаш дуьйцуш бу, уьш цхьа кхечу кепара доккху цара, и хӀун яа дина, жуьгташ-пуьгташ яздина, уьш доьшуш бу, уьш дера бац. Дера ба, хьан дуьйлиш та, иза экран тӀе улле дӀа ма хӀоттало шуьга, хьожал аша доьшуш дерг нийсаниг дац, хӀокху хӀара ду аьлла. ГӀуллакх ца хуьлу, ца хуьлу, важа-м дан ма дуй чу чохь. И дӀадаккха. И цу тӀе кховдахь шуьга догара фатва йоьйча, даьлла цига куьйгаш тхуна мегаш ду, тхо дин ду, эр ду шуьга. Нохчи дин ду и бохуш, шу цӀогам дой, аша до Ламаев санна, сан дин ду-кх и бохуш. Хьан дин муха ду, хьан маттахь хила ца деза хьан дин, хьуна чохь яздинарг хӀун ю цкъа, дебил. Сан дин ду и. Ӏарбой маттахь цхьа дош деша хууш йоцчул, сан дин ду и. Дера яц хьан никъ а, яц хьайн хачи дола дан а таг яц цхьа, сан дин. Мила ву хӀинца шен дин ду бохуш? Ламаевс бах, сан дин дуй бах. Хьан дин муха хуьлу боху, хьан маттахь ма дац и. Дера дац, ам хьан дин боху. Алита цуьнга сан дин ду аьлла цара. Пошла отсюда, Маруся, дукха цуьнга дуй. Да, тӀаккха кхин цхьа хӀума ма ду, ара султан ша яц вай чу йогӀуш йолу Аллахьи котам. И санна иштта, иза хила мегаш нохчи мотт буьйцу Ӏарбо ю те, Ламаев цӀа тӀаьхьа признать дийр хир ду, сан дин ду цо баха тӀаккха. Иза, соответственно, Ӏарбо ю-кх со яра Ламаева. Уьш кхин хуьлийла дац, нохчочун дин и дац, нохчи маттахь религи дош дан дац, дин говр ю. Нет, нохчаш дазйина дац, нохчи дайш бац цу чохь. Нохчи дайш цу чохь хьахийна бу, зикар деш бу аьлла, голубой шал дӀабойла нах бу аьлла бу цу динехь. Уьш цхьана меттехь нохчи дайш хьахийна бац, хӀокхун дин и муха хуьлу-м ца хаьа суна тӀаккха. Кхун дайш дӀайуьллу хӀума шу бохуш йолу дин кхун муха хуьлу? Дела вазлур дац, нохчочун дин и дац шуна, шен дин и хетарг, и дин долчу дӀаваха везар ву-кх шу. Тахана Россия Ӏедал кӀелахь шуна Ӏан мега. Европе демократи кафирский 30 лет и мега шуна. Ну, видишь ли, нохчи демократи яц, и ца мега, нохчинаг, вана, тагӀут, вана, муртад, язид, цхьа вана, мегар яц, цига шарӀ хӀоттаде. ДӀайовлийша, Делан дашна дӀайовла. Цхьаъ таг ма ца яьлла шух, и шарӀ долчу дӀайовла. Шайн Аллахе аяташ, пайхамар хьадисаш цӀогнах ца хьокхуш, 30 лет юьйлелла, яла, хӀинца суна шарӀ хӀоттош ду, суна сан къомана. ДӀаделла шуна тӀера. И гӀазкхий Ӏедал любой хӀума мегаш ду. Представь, любой чаккха мегаш ду. Нохчинаг ца мега аса. Ма чӀогӀа ца безам, ма мостагӀалла ду церан, дуй, а? Представь. И хӀун ду, хьа? Цхьа нохчинаг хӀунда ца мега, хьа? Нохчий пока нуьцкъа боцу дера. Аса хьуна дош ло хьуна цара, и конституци яц, тӀе мотт хьоькхуш лелор ю аьлла. И цӀа дӀахӀоттийта, аса хьуна гойтур ду хьуна, просто тӀе мотт вуьтуш. Буьйсанна 3 даьлча хьала эккхийта а дац, любой номер ца олу иза, Аллахе, Камасутра. Аллахе, Камасутра чохь иштта номерш хуьлу, четвёртая сура хӀун аьлла. Иштта чу а ваьлла, салафиг молла кхайкхийтина. ХӀун аьлла, статья такая-то, олуш, тӀаккха хьала а ваьккхина, ша стихотворение санна дӀаюьйцур ю хьуна цо чуьра. Уггар чӀогӀа царна дагахь хууш ерг 43-я статья хир ю хьуна. Хьалхане йоьшу, тӀене йоьшу дагахь хууш. Со каждый запятой, точка. Это ша дерг мел чӀогӀа хуур ду хаьа цунна. ТӀе мотт хьоькхуш-м лелор ю, тахана нохчаша нуьцкъа боцу дера, хӀокхарна цӀога дайа меттиг яьлла. ТӀегӀутти, магӀутти, байракхти, цхьа седарчий дӀайохуш, цу тӀе цхьа хӀуманаш летош, хӀун яздинг, цу борз хӀун яздинг бохуш. ХӀокхарна цӀога дайа меттиг. Ататюрк сурт бохьа Ӏаш верг цхьана ма ву, Ататюрк сурт бохьа Ӏаш верг цхьана, да? Дера ву, бусалба дин полностью дӀабаьшшаг вац, полностью дӀабаьшшах цо цигахь бусалба дин. И дӀа ма тухуьйту. Видео, да? Вот я видео сели, вот уже гайтан сажин. Бисмилла. Машалла, вай брат Сталин вацахь. Так. Ар проституткаш ю хьуна цхьа Дела вуьйцуш, дӀа тӀекхадойлуш. Сегодня 29 числа апреля, историческая дата, горно-дагестанские огни. По проспекту Сталина устанавливается обелиск Иосифу Виссарионовичу Сталину вместе с приложением остановки. Вот здесь вот будет проспект Сталина и памятник Сталину. Вот идёт процесс установки. Сталинский царна хӀара хӀуманаш гуш дац, дац и, Нохчийчохь карах хӀоттало яц. Хьайн Делан а. Бамбайн скинуть ейши. Халиф, и кхидӀа а яра хьуна и хьахӀоттийна, хӀоттийна, Бурак. И суьйли бац и цхьа палуьйтуш йолу. Шаьц, аса хӀуманаш нар хӀуманаш гуш дац, дац и хӀуманаш, дац. Уважаемые друзья, мы Ассаламу алейкум, уважаемые друзья. Мы находимся вот возле памятника Сталину. Тот злополучный памятник. Фигура товарища Сталина, она, безусловно, неоднозначная. Все относятся к нему по-разному. Но сегодня, установив этот памятник, да, мы сеем раздор между нашими братьями чеченцами, ингушами, балкарцами, лезгины наши, которые были репрессированы, да, одна из национальностей дагестанцев. И мы посему просим прощения, извиняемся за тот казус, который случился, из-за нерасторопности, из-за каких-то проблем с головой руководства нашего города. Когда мы об этом говорим, они обижаются. Но теперь они ещё раз опозорили нас на весь мир, сеют раздор между нашими братскими республиками, да. И вот такое у нас произошло сегодня. За это мы просим нас извинить и сказать, что мы, дагагнинцы, к этому никакого отношения абсолютно не имеем. Установить этот памятник принадлежит главе нашего города, да, Алирзаеву, и его помощнику по коррупции, по борьбе с коррупцией, местному председателю КПРФовцев Эсет Вердиевичу. Вот это их решение было. То руководство города, которое есть и которое приняло решение этот обелиск поставить, оно точно так же, как этот Сталин, просто привезли и установили его нам. Мы его не выбирали. Более того, это вместе со своей бандой, которые прокуратурой установлено уже, что они не соответствуют занимаемым должностям. И они вот продолжают нас позорить. И мы к этим людям, к руководству нашего города, к тем, кто установили этот памятник, не имеем никакого отношения. Всем салам алейкум. Короче, мотор что? Так. Что ещё тут делаете? О! Ха-ха. Где ты? Нет его. Всё. Это цхьаъ объяккхуш ватар цунна. Де, мотор ша жуткий лоьхуш дац, наоборот. И Сациталинский гӀар цара иштта хьахаца дой хӀума дац, Нохчийчохь шариӀат тӀе гӀерташ болу. Дац. Костецкий, Шмолник. Кураторш, кураторш, Белокуров яцар, Багнас вай кхоьссина. ХӀун деш йо Белокуров шай, хьай, нойц цӀерчари боху. Ӏадат хьакхана дӀадохуш вуйца. Эцу видео тӀехь Сталине корта нохчо баьккхина барий те, я баккхийтина бара те? Кхин хьан дийр ду? Корта боккхур ма бац, царна хаза нехан санна гӀуллакх ма дина цо, хаза нехан санна гӀуллакх ма дина цо, сан. Егга бахам, ша мел долу хӀума дац, хаза нехан санна чу са ма далийна. Дац. Ауховский район дӀаелла, Бабиуш догӀу, цӀенош лаьтташ. ХӀинца шо, хӀинца тӀом баьлчи, 94-й годехь, оцу Нохчийчохь мел долу хӀума ара ма даьккхина цига. Дац. Йо. ГӀуллакх ма дина Сталин памятник шора юьртахь хила езара церан, по идее. Имам Шамил хьалаийтинарг Сталин ма ву, и хаьий шуна? 49-й года. Во! Как борец за независимость. Дер ву. А. Как революционер, борец с классом эксплуататоров. Сталин хьалаваккхийтина ма ву. Сталин хӀокху болуш дала. Мел везаг. Дог кхетарг хӀун ду хӀара? Хороший митагӀаш хуй хууш дара. ХӀокхаьрга ладоьгӀуш. ХӀокхаьрга Ӏилма хӀун я, хӀокхаьрга АллахӀ цхьа пайхамар, цхьа суннат, ахьли сунна вал джамаӀа. Бусулба вежарий. Вай хӀун я динг бохуш. И хӀокхаьрга нохчичо ла муха доьгӀу, просто суьйличуьнга охьахиъна, лергаш тӀе гарзанаш вухкуьйтуш, муха Ӏийсас дика дара, и хаттар. Нохчичо муха Ӏехавойта ша суьйличуьнга бах Ӏийсас. ХӀокху дерьмо чухула Ӏехавойта Ӏийсара, вонючий идеология. Педофил вай еанел. ХӀокху чухула Ӏехаво. Хьажа, кхин цхьа хьажийта вай видео. Уважаемые друзья, единомышленники, мы находимся в селении Гуйми, Республики Дагестан. В преддверии великого нашего праздника, 70-летия Великой Победы, Великой Отечественной войны. Более того, осталось менее года ещё одного юбилейной даты, 60-летия, как с подачи, как бы сказать, дурной памяти Хрущёва начался гонение на великого сына российского народа Иосифа Виссарионовича Сталина. К чему я это говорю? К тому, что мы в селении Гуйми Лакского района Республики Дагестан находимся возле памятника павшим воинам этого селения, на котором установлен не просто памятный камень, но камень с портретом Иосифа Виссарионовича Сталина. О чём это говорит? Это говорит только об одном, что народ с благодарностью помнит великого полководца, великого благодетеля своего Иосифа Виссарионовича Сталина, что народ по достоинству оценивает его роль, его заслуги вот в той победе, которой мы с вами сегодня отмечаем 70 лет. Кто бы что ни говорил, кто бы что ни говорил, важно не то, что говорят разного рода политологи и политиканы. Важно то, что говорит народ. Простой народ, рабочий, колхозник, крестьянин. Что говорит? Он или любит, или ненавидит. Кого он ненавидит, того он ненавидит. Значит, тот этого заслужил. Если кого-то он любит, значит, этот человек заслужил любовь вот этого крестьянина, вот этого рабочего человека. И если крестьяне селения Гуйми поставили памятник павшим в Великой Отечественной войне своим односельчанам и водрузили над списком павших своих земляков портрет Сталина, это однозначно говорит о том, что они глубоко любят Иосифа Виссарионовича Сталина как полководца, как спасителя советского народа и всех, как говорится, европейских народов от фашистского порабощения. Посему поэтому было бы объективно, чтобы политики всех рангов, вплоть до президента страны, чтобы учитывали это мнение народа и, соответственно, воздавали бы должное тому, кого любит народ, то есть Иосифу Виссарионовичу Сталину. От этого и правительство, и президент сам только бы выиграли, ни в коем случае не проиграли бы, и заработали бы всеобщую народную любовь. Дай Бог, чтобы каждый из нас заработал именно любовь народа. Вот это я хочу вам всем пожелать. Так коммунаризм бывший парторг, скорее всего. КӀентий, цхьа 30 шо хьалха хӀума дийци ас шуна. И ле ишхойли или гезлойли, гезлойли нацон, цхьа пост юкъа церан хуьлуш дац цигахь. ТӀаккха со санна, со дӀавоьдуш Хасавюрт. Юха эцу Хасавюрт воьдучу хенахь цхьа эцу постехь саца а вина, кехаташ хаьттина, аса сан накъоста, иштта, цуьнгара паспорт хьаяьцна, иштта. А дехьа гӀазкхий бара церан. ГӀазкхий бара эццахь дайса дехьа, хӀокхахь иштта пост ю церан, дехьа гӀазкхий бу, БТР ма йолуш. ТӀаккха и накъостий кехат сайнаш дӀа а даьхьна, юха хьавеана, эцу накъостий кӀолха хьавола а олий. А хӀунда ахь да, хӀумма а дац, просто хӀокху цхьамма хатта дохку тхо цуьнга, да, са олий. Цхьамма ца къаьсташ шайн паспортахь, иштта уьла а боьттина дӀавахана, дӀавахана дикка хан елира. Дикка хан ели, уже ван хӀара хӀун ду дамона аьлла, со аравала толучу хенахь, цхьа Делан къинхетам, са шича, цуьнан дӀавигчун ваша, цуьнан шича тӀекхочу, со сан накъост машен чохь висина ву, хӀара цхьа накъост дӀавигна-кх тхо. Аша шу дан хӀокху дӀа са аьлла, иштта, иштта дӀавига, хьан вогӀуш вац, хьийвала а олий. Юхане тӀаккха и дӀавига дера, дехьа долу тхо дерриге, тхан кехаташ царна, дехьа девлча, цхьа УАЗик чу хьайна дӀавуьгуш го, тхо тӀаьхьа дӀадоьду. ТӀаккха хӀун ду, мила ду, хӀума а дац, иза къаста а дина, Хасавюртахь ду шуна уже, дехьа девлла иза. Йо, иза Хасавюртара, оха хӀун ду, тхо цхьа ца тешаш дера, хӀинца 30 шо хьалха тхан хенаш дӀаяхча, тхо мелла молодой ду чӀогӀа. Йо, цхьа машен ду, дехьа агӀор дӀахӀоттуьйту оха тхайниг, цхьаъ хӀокхахь оьшуш Ӏаш ву тхо, цара хӀун до хьожуш, цара хӀун до. Эца керта а виги УАЗик, юханехьа, цхьана чёрный ход йолу ара а воккхий, дехьа агӀор шайн цхьа машен хилла цара хьакхайкхина, шайн цхьа раци хӀуманчохь. Юха эцу чу хьайна дӀавуьгу тӀаккха, води цхьаъ хьавогӀу, иштта эцу дӀавигга олий. ТӀаьхьа дӀадоьду тхо кхечахьа чу вига. Тхо уже тӀаьхьа догӀуш дуьхьа кхетта уьш. Баа ма ду шуна, и чу вига дуьхьал елла цхьаъ йоцург, кхин шинахьа дӀавуьгу цара, ши сиво кхоъ хуьлу уьш. Ӏажалла, уже Ӏаржъелла, Ӏуьйранна долу. ТӀеххьарий кӀорда а дой. Баа ма ду шуна, кӀентий, дац уже до того хьере ду тхо. Цхьа бахьана доций хаьа тхуна цуьнан, цара хӀун леладора тхо кхеташ дац. ТӀеххьарий оьгӀаз доьду, эцу чохь накъостий бу, тӀаккха сан шича вуш тхо дерриг уьш меттах бовлий. Олу цаьрга, эй, хьовсал олий, милици, капитан, мапитан уьш бу шуна, баа ма ду шуна. Оха шу дуй дона, багажник чу кхуьйсуш, уьстагӀий санна дӀакхоьхьур ю шуна шу, дӀа са аьлла. Цига иштта хабар тхо дийца доладелча а дац, иштта до того оьгӀаз дахана дара. Хре дац, цхьа жима непонятка яра, успокойтесь, ничего не будет, всё нормально, дӀа са олий, ахи хьавало цара. А цаьрга дӀадийцинарш дерриге дийца а ца лаьа суна, но и цхьа дош ма эр ду ас. Багажник чу кхуьйсуш, уьстагӀий санна дӀакхоьхьур ю шу, дӀа са аьлча. Хьан ма валийра цара, дац. Ӏуьйранна дӀавигга да, уже Ӏаржъелла яра дона. И накъост дӀавигга. Иштта вай цхьа тамашийна бакъ нах дац, дина хила хӀума доцуш дуй. Иза паспорт олу дӀавигора цара. Кхин паспорт а дац хӀума, цуьнан ден цӀе ю, хӀокхуьнан цӀе ю, мел долу хӀума ду. Ну, цхьа хьумилгаш лело-кх цара дуй. И суьйле багӀа и сами. Шуна хаьаш хила мега, цигахь дуккха латарш хилла, шуна етта а йитина, шуна царна дац. иштта крестоносца бича цхьа тамашийна нах бу-кх, иштта чекхдалийтахь дац, цара хьийзабо тӀаккха, зударийн некъ ма хедабелаш хӀокхахь аьлла. Нах цигахь Ӏайла ма ца хилла, дӀабоьдуш тӀом болдер оьгӀаз болбеллера уьш дуй, хало тӀе ма доуьйту хӀума дош ала баьхьаш бацара уьш. И нах тӀом беш бу, леш бу, цундела иштта ала дезаш дара, хӀокхахь новкъарло ма елаш, мегар дац шуна дац а. Иштта случай хилла тхан, прямо церан винтовка чу хьавалийра и дац, цара шаьш хьавелла аьлла. Хаьхкина хьан цӀа даьхкира тхо дуй. Иштта нах бу-кх иштта, хьуна цхьа хало тӀе хоьттуш дац, и хӀумаш лелош. Велира. И до царна леччина эцу постехь дац, царна хӀун моьтту, суна иштта хета, царна хӀун моьттинера хаьий шайна. Эццахь тӀехьа царна лаьтташ гӀазкхий ма бара шайн, ПТР-ш тӀехь герзаш долуш. Шайна тӀехӀуттур ву моьттуш, майра бала гӀелгӀир бара уьш, вукхара цхьа дош ца олуш, до цхьа футболе хьовсуш санна дац, дӀахӀиттина, айваш. Иштта шайн бишка тухуьйтара цара цигахь. Цхьамма йиттара царна дуй. Мило Ельцинца ма бахьана, дуккха нохчий Ельцинан памятник хӀоттийна те цара царна. Кхин хӀума ца хилча, иштта вай цӀера даха дуй хууш, вайн хӀуьтту тренделош ма ду цара. Кхин догӀун дац церан, хотя бы хӀуьттур. А может, эс тӀехьа лаьш кхин цхьа вайн ца хууш цхьа хӀумаш хила там бу дуй, питана дац иза, хьанга гӀазкхи Ӏама ца лой, цара ловзош ма вай ваша. АлгӀо цхьана дозан тӀехула дацара, иштта специально цхьа девнаш долуьйтуш аьлла, иза хета суна, гӀазкхаша леладойтуш ду аьлла. Цара вайна гӀалгӀай къинах дира и хӀума. ХӀинца памятник санна и ма йина. Да-да, хӀуьттаренна лелош ма дац цара иза. Уьш благодарный нах бу, Сталин вацарна шорта латтанаш, бахамаш, нохчий тӀера латтийла яла дина. Шорта хӀума делла царна, тӀаккха цара уьш и благодарство ю цара еш ерг цуьнан. Уьш благодарных хила ду царна, вай хӀуьттаренна, ца хӀуьттаренна, вай хилар, ца хилар бала ма бац церан нохчашна. Шорта оццул латташ девлча памятник хӀоттор яцара цара цуьнан. Цара вай мел долу хӀума дӀадаьхьа дон. Адамашна цӀенош чохь мел долу хӀума, даьхни мел долу хӀума дӀадаьхьа цара. Оццул шайна гӀуллакх дечу тӀаккха памятник цара ца хӀоттийча нийсар ма бац уьш. Нийса ца хӀоттийна цара цуьнан памятник, латтанаш, бахамаш белча шайна. Всё равно тӀехьа цхьа хӀума ду аьлла хета суна, иштта ма бац уьш, дуй. Явно хӀума цхьа дуьхьал хӀиттина нах цкъа хила ма бац уьш. Дуккха са цкъа Ӏиттаделла ду, хӀара цхьа хӀума ду аьлла хета суна тӀехьа. И гӀазкхи ца хилахь, никогда жизни иштта нохчий саца а вина, дӀавигаш лоцуш дага ца йогӀу суна, дуй. Суна хеза дац цига. ХӀума хаза ма хезира, нах дӀасамахьора. Сайн тӀехьа гӀазкхи болу дела, цхьа гӀо гӀур ду моьттуш, майра бала хир бара уьш. А нохчийга уже тӀом болу, вот 95-й год иштта хан ю, уже цхьанниг цхьанна гарант яцара, дийна вуьсур ву вац аьлла. Ну, цаьрга шок лекхийта вариант ма яцара, ма дарра аьлча. Бахьанаш дара, лоьхуш дерг, бусалба нах ца дезаш. Тхо лаьцчий, тхо дайший бохуш, бахьанаш лоьхуш, бусалба нах ца дезаш просто. Шу кафирш, вахуш, вовш детталуш, нохчо хӀумаш дуьйцуш, иншаллах, дукха лелийта дац шуна. Басханс оха болх бу шуна тӀехь беш. Голосаш вуй лаьтташ, но Албурахин шен голос хеташ, мина хӀора дац моттар ду цунна. Аллах наилучший из хитрецов. Шу цхьа шайн нохчий кафирский хӀумаш дуьйцуш, вовш детталуш, хьийр ду. Иштта хьалхо дац, до масканаш югӀий, да, цхьа нохчийн мотт буьйцуш хилча, дуккха нахана моьттина хаьа суна нохчий буй, нохчий бу аьлла дац. Дуккха бегги нохчий бу моьттина, бегги хила нохчий ца хилла, иштта хилла случайш ю-кх. Дуккха суьйлий хилла цара царна. Тахана вайна хезаш ду-кх цара буьйцу нохчийн мотт. Именно интернет бахьана долуш, хууш ду-кх вайна. Именно хеттарш ма-хиллара иштта вовшах, вайн шайца, ну, нохчичо хӀара шен латта тӀе волу, шен нахана тӀе волу, дӀахӀоьттина волчун муха зе дийр ду, муха тухур бу, муха бохкуьйтур бу гӀазкхий бохуш дац, хеттарш хилор дац, эцхьана иштта дика тӀаьхьа ца кхиара-кх, тахана чӀогӀа къаьстина-кх дуй, цара буьйцуш хезаш бу-кх дуй, уьш гучубуьйлуш гуш ду-кх вай. Иштта ситуация ю вайн тӀехь лелла. Маршалла ду шуьга массаьрга а, суьйре хуьлда. Да, Сан галваьллина ца ваьлла те. Сан, вы из какого отдела? Хьо хьаьнга луьйш ву, Халифа? Маршалла, Сан ву-кх чу веана, аса муьлхачу отделера ву те, база веана те. Цецваьлла. Галваьлла. Ас ала ма аьлла со, муьлхачу отделера ву. А, хьо ма ара ду, Сан галваьлла волу дера. Шен сурт Сан, аса муьлхачу отделера ву те. Саня, Саня, отзовись, приветствуем. Сан, как там Бортников, Патрушев? От меня салам алейкум передай им. Ара ма вели сразу. ХьагӀо, ламаз яцан, хьагӀо. ДДС и аьлча, дополнить хотел. ДД тхан да, нохчий, хьо Сибре дӀабохийначу хенахь, цхьа шо сов иштта хан хилла цунна иза, соответственно, иштта дика дагадогӀур дац, ну, цигахь кхиъна ву-кх иза оцу Казахстанехь. Ког боккхуш уже и волуш иштта и хан йолуш дӀабохийна бу-кх нохчий. ТӀаккха тхан дас дуьйцура-кх, хӀинца тхан юьртара нах буй, уьш, соответственно, цигахь шайн аьтту болболчигахь оцу Казахстанехь, Алмате, Джамбульской областехь цхьана юьртахь, ойла йистехь хилла уьш. И они там селились, ну, шайн куьпехь хӀинца, муха хир ду, цхьа йоккха юрт санна, посёлок санна меттиг бу, хӀокхахь хӀокхенаш бу, вукхунахь гӀойтӀанаш бу, вукхунахь шуьйтанаш бу, иштта система ю бахара-кх цу цигахь шайн. И даже не то, что цхьа нохчи болушехь, цхьана юьртара болушехь нах, цхьа сельсовет, цхьа балха хӀоттийна хилла цигахь, цхьа нохчи, цхьа кӀа дац цуьнга хьоший, ца хьоший, вай юьртара хилла иза. И, короче, цо йоху, шен нохчашна, шен юьртара нахана, короче, цхьа когаш туьйсуш кӀел, цхьа гӀуллакх доцурш лелош, шен юкъа Ӏедал даладой, чубухкичи хӀумаш леладо бахара-кх цо оцу хенахь иштта и нах йоцурш, и берш йоцурш яц, цхьа жиммала а шайн кара цхьа хӀума деъча, цхьа ницкъ шайн кара кхаьчча мегар йоцуш уьш хилла хьуна ала гӀерташ вара со. Даже вот в такой ситуации, мел тяжёлая ситуация хилла Сибре дӀабохийначу хенахь, даже цу хенахь это вот так вот было. Ну, Сибре кхача а барг зелена ситуация яц, и тоьаш юкъа молла мел йоккха петух. Да, да, вот, тоже показатель. Суьйли бан молланаш хилла яц. Это молланаш молить деш, аш бу ара Ӏайен имам Шамил бо петушок, это молить дина, короче. Аллаху акбар, Имамат Шарипат, Бурикат, йо, да, да, раз, оле, царна хьачу Ӏовужа, кӀел дӀавижар, пензи дохуш. Иштта хьаеанарг, любойнаг хуьлуш вара, шариат, буриат вицарг. Ну, Казбек пришёл недовольный, Борис, ну, 2,5 же было бохуш, представь, да? Аллахьа лоьмаш, мостагӀчун эга мотт хьоьхуш, дӀа телефон ечу, ахчанаш доьхуш хуьлурш, это, любой, хьалаца, любой, вожа, мы, ну, наша конституция, это Коран, только это спасёт нас. Шарипат нужен бахьагу. Путаница сосаться деш, хуьлу цхьана квартира воде. Любойнаг хьалацаш, цхьана цӀе яккхиш, хӀара шариат дуьйцуш верг, мостагӀчун кӀел вижина воцуш. Цхьанна цӀе хаьа шуна? Аса ламаз де вац, ассаламу алейкум. Тесла, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату, субхану ва таала. Вопрос, хаттар дар вайга ду. Банзай, не хай Гитлера. Амма баъд. Хадис. Вот Виноградный, вот Шелковской Ӏаш болу гӀуьмки бац, цара боху, мы здесь 500-600 лет живём. Уьш 500-600 лет цигахь Ӏаш хуьлийла а ма дац. Уьш мичара бойла? И къамелаш дан бойла, дукха ма хьелур бац уьш цигахь боху. Уьш бу бара. Мис бу бара. Теркистан беш боху яхка, гӀаскхий. ХӀа, гӀуьмки, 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 кумекаш. Суна уьш нохчий бу, просто на тюркский язык перейти во время этого нашествия. После нашествия Хромого Тимура на этот, на тюркский язык перейти. Точно такая. Нохчи вела ша, нохчи ву ала деза, я кумек ца боху. Собар де, дай ответ. Точно такая же группа есть, была, вернее, в Грузии, на тюркский язык перейти, месхетинцы олуш. Сейчас генетические исследования, а это, как оказалось, местное население, перешедшее на тюркский язык. У нас тоже было такое же, некая часть населения, перешедшая на тюркский язык, и генетические исследования это подтверждают. Если как, что-то другое, или ещё можно спорить, но генетика точная наука. Веллан Скорпион. Уьш и абсолютно нохчех тера бац уьш, Ӏаьржачу аматехь болуш, хьажим косоглазый болуш. Нохчех, я не думаю, что они произошли от чеченцев или, может, какой-нибудь скрещенный был, но не такой уж большой, чтобы, например, нохчий социальный. Скорпион, нагайчу бу ахь буьйцуш берш, ногӀий бу, гӀуьмки бац. Так ж бац, там уьш буквально не все белые. Нет, узкоглазые гӀуьмки хуьлу тоже. Просто среди них есть как и вот реально хьабаьхкина кочевникаш хьабойлаш, но также есть и отюречившиеся нохчех будут, потому что это генетика просто показывает. Да, да, цхьатера бац хьуна, если. Разные, да. Он входит, я говорит, да, где он? Типичный азиат, раскосы, барыкша больше. А суна гина болу дукха гӀуьмки просто ничем не отличается. Но нохчийн мотт царна выглядит как наши и гӀуьмки ву тайпана олу, а хӀинца и генетики тесташ юкъе ма даьллине, хӀун яхь дина варандой ву, хӀун яхь дина хила дехар, они сразу родственников находят. То есть это уже генетика доказана. Интересно, цара массарна нохчийн мотт хай, а нохчийн церан мотт абсолютно хац. Уьш вайна юкъа ма баьхкина, вайна юкъа лелаш болу дела ма Ӏемма царна. ХӀинца Шамил веана ханна, юха вай цӀердо ханна, 100 шо хан хӀуткъе юкъа дуй, 100 шо сов хан хӀуткъе юкъе дуй, вай цӀердо зама, Шамил чу веана зама. А цул хьалха вай чу баьхкина хир бу уьш дуй, вайна юкъа лелаш. Вай царна юкъа ца дахана, цундела ца хаьа вайна. Тесла, марша вола, и селхана дуьйна и цхьа хаттар ду сан кхолладелла, коьртачуьра дӀа ца долу сан. И селхана накъост вацара Тесла чу веана. И цхьа вай цӀахь карийна йолу и останкаш яцара, и аланский цар хилла бах, цо нохчий хилла бац цигахь. ХӀинца и цара хоьцуш йолу и утк яц, Тесла. И нагахь санна нохчашца цхьа хӀума хьакхаделла вацахь, действительно, и нах, и ДНК яьккхина вайна хьалха тур ма дарий цара, и доказать дан, дац кхетий хьо? ХӀинца и хӀума и гой хьуна цара, и лелош долу хӀума. Специально. Ой, прям в центр нашего постоянного жительства в течение, не знаю, нескольких тысяч лет какой-то человек с почестями похоронен, это крайне маловероятно. Интернет чу цхьана хӀиричо яздинера. Это говорит о том, что чеченцы заняли чужие земли. И уткаш яц хьоьцуш йолу Тесла, уьш иштта хилий, хӀара хилий бохуш. Просто так яц хьуна уьш, да. Суна ца хета. Вай выселить ца бина кхузахь, ца хилла вай. Вай юха ца балийнехь. Вай юха ца балийнехь, Советский Союз распасться динехь, хӀун хир дара? А ну-ка, смоделируй ситуацию, СМ. Хьенан хир дара вай латта? По международным законам и нам шиш его отдали бы. Типа, цхьана дехар, это Ӏаш боцуш хир дара Тесла. Ну, в Советский Союз юхуша, нас бы разделили же снова на 15 республик, превратилось бы 15 государств. Вай латта хьаьнгахь хир дара? Суьйлехь хир дара. Нет, нет, суьйли в составе России остались. А? Суьйли в составе России остались. Вай латта суьйлиш хьа ца делла, хӀинца а ду и цаьргахь. Гуьржашкахь хир дарий Тесла? Во, гуьржашкахь хир дара. И вайна хьалур а дацара, мы говорим, что это и ты не верблюд, что не доказал бы. Точно, Абхазия, советский республика хилла 16-й. И хьан юхайна царна тӀетоьхна, Сталин ма веаний. ХӀинца гойту царна, по международным законам санкцеш ю, массо а хӀума ду, и тхьалатта ду боху цара цхьанне. Вот точно так же вайна и хӀума дийр дара. Иштта цигахь йохана и меттиг ю шуна, Месхети олуш, тоже гуьржи буй, Ӏийнаш бу, уьш мусульманаш бу аьлла. Тюркоязычный мусульманаш бу аьлла. Царна, короче, и месхетинцы тюрки аьлла, тӀехь придумать бина дац шуна. Уьш выселить бина, всё. Царна юхабахка йиш яц церан. Вроде бы Сталинс выселить бина уьш, вроде бы Сталинс выселить бина, Сталин велча, короче, оха тӀохар тхьайнаш ма буй аьлла, хьабахкийта ма безара цара. Хьа ца бахкийтина. Ну, допустим, Советский Союзе хьа ца бохкича хьийна, Советский Союз йоьхча хьа ца бахкийтина цара уьш. Ткъа Сталинс уьш выселить бина хилча, Сталин боьха ма хилча, Сталин велчул тӀаьхьа хьабахкийта ца безара хӀорш, местный жительш ма бу уьш, азиатцы санна, цхьа генетику хӀинца дӀагойтуш ма ду, что они оттуда те же самые люди, цхьа разница йоцуш. То есть вы яц иштта вай территорию, я ма яц уже, яц Тесла уже, по закону это нету. Всё, всё, он дальше международный право, а ты печать тухур яр, и вай дуьссур дара, и вай паччахь, и даже в составе России республик восстановить йолур яцара. И на это расчёт деш да ма ду. Вот они сейчас нас всю превращают, вот и всю или санна ца. И, блин, после того, как нас выселили, это место заселили разными этими, хьабахкина, уьш хьабахкина, суьйли хьабахкина, армянаш, армы хьабахкина, полностью, короче, украинцы бахкина. Но потом, когда мы пришли сюда, много здесь осталось, и мы как бы превратились в следующий Силистан, короче, вай next Дагестан, я, при помощи ислама они практически это сделали. То есть вот точно такой же копия вот этой страны Дагестан. Из-за того, что они внедрили суьйли, они нас на ислам посадили, мы по исламу прокатались, короче, не на нашей лошади прокатались, покатались и приземлились там, где мы сейчас приземлились. Следующая республика. И это всё разница, это тактика имперских народов. В Кавказе есть местные народы и образованные империями народы. То есть империи захватывают те же местное население, юкъе и беш, кхинаш тӀе бахкош, цхьа новый, короче, цхьа население кхуллуш. Уьш йина къаьмнаш ду, и чисто вот империн дуьхьал лаьтта, шаьш эца бойуш, шаьш латта дӀасалуш берш а бу. Вот между ними идёт вот эта конкуренция. Как только одна империя отвалила, персидская, её заняла турецкая, то есть Оттоманская империя. Оттоманская империя отвалилась, Российская империя заняла. И опять вот этот конфликт, короче, привезённых и ассимилированных народов местных, короче, и местного, короче, автохтонного населения, не ассимилированного. Вот он продолжается. Вот в этом русле было это, что нас вот ассимилированный имперский народ берёт в Дагестане, хьагулина, короче, по населению, иза йитина, потому что, да, они же дальше хотят, чтобы вот так было. А автохтонный народ, с которым этот, вот, себя моноэтнически ощущает, иза дӀаяьккхина. Что и они делали то же самое. Кхин империш и молились. Там разницы нету. Империя всегда действует. Йо, хьоьжуш хьайна, да, а дуьйцуш долу хӀума дац, хьажа, ХӀинца представь, кхин перерыв, йоккха перерыв йоцуш. Персидский импери хьайогӀуш тӀемаш беш, монголаш, татар-монголаш хьабохуш тӀемаш беш, Российский импери тӀемаш беш, арабаш тӀемаш беш, ма йоккха движение, ма дуккха адам хилла тера ду цигахь адам вай Тесла, по идее. И цигахь цхьа перерыв йоцуш, и постоянно и движение ю-кх цигахь дӀайоьдуш, да, цхьа хьажа. Ю, это вай, короче, например, цара хьа а богӀу и Гуьржийн махка, и Азербайджане, и Армени, оцу шайн и персидские яц царна, я цара хуьйцу шайн власть, я цхьа восстание подавлять еш, я цхьа, ну, цара постоянно, но они никогда дальше не идут. Во всех этих описаниях, книжках, они дальше никуда не, они знают, короче, что вот туда добраться нельзя. Да. Да, да. Туха разграбить йой, Тбилиси, массо изнасиловать йой, цхьа къахьдуьйту йой, в общем, халкъ рабаш угнать йой, но дальше не лезут. Это же как-то странно, они же могли бы дальше пройти и вдоль Каспия обратно вернуться. Цара и ца до цаца. По большому. Тесла, Манг Татар, Чингис, Тимур, Астахтимари, юха, цара яздина, церан писарш яздина, юха, 8 лет, короче, дело еш. Цхьана меттахь, дуьнен тӀе оццул дело йина яц ша, церан яздина хӀумаш ду-кх цигахь история. Представь, 8 шарахь дело еш. ЦӀе ца йоккху ас цуьнан хӀокху чохь цхьана хьаста буьйсанна Сойла Ламон вуьйцуш, шен къамел деш цхьаъ вара-кх иштта. Берашка сан берашка цхьа а хьожур вац, Ӏатта деза бохуш, дац? Иштта иза а бохуш, Ӏенара дӀадаьлла дара-кх вай зовх, полностью дуккха хан хир яра-кх вай дӀадаьлла. ДӀавала цӀе яккхар, я дац, цунна кхин гӀаддайнарг дийцина тахана аса. ДӀавала? Со ва ма вац, Суьйличун нохчичо, суьйличун нохчичо ша Ӏеха муха войтур ву аьлла цо тахана, да? Ага. Да. Вай, Ӏаш, волуш гуш волуш, волу, Ӏаш хьаетла йолаелла вади дуй. Делла, цхьа а доцуш ца хуьлуш ламан ху бакъдерг аьлча, дуй. Нохчичун никогда в жизни дуьйцур Маршалла ду шуна, Насир. Марша вогӀу, ИбрахӀим. Марша вогӀу. Оцу гуьржаша хӀун дийр дара те, муха ийман чу баккхур бара те уьш? Бусулба дин. Вай цхьа ватракул доьшур ду-кх вай. Хьо оцу сурт бухахь дӀаяздина ду, амма дӀадеша вслух. Единственное, оцу Кавказера государство яра, и хӀун дича дуьхьал ваккхур яра те вай вай? Вайна яккха йиш яц и дуьхьал. Ватри друг олу деш, дуьхьал ерара те? ИбрахӀим, шен а цхьа йист яьлла яц цунна церан, цу гӀийла хьал дона цаьргахь бакъдерг аьлча, дуй? ИбрахӀим, цхьа хаттар ду, сабар де, Лазар, цхьа хаттар ду сан. ХӀинца и 52 ю уьш, мел уьш, бусулба пачхьалкх, царах 22 Ӏарбой пачхьалкх ю уьш, хӀинца вай бусулба динан вай открытую лийча уьш, цхьа а дуьхьал бовлан кхоьрий вай? Дайш, собар дайш, иза ду, и диц ма делахь, ламанхой. Оццул пачхьалкхаш уьш, разный пачхьалкхаш хӀунда цхьа халифат хӀунда ца йо цара? Нохчий пачхьалкх яйта ма ца лаьа царна цхьанне, шайн халифат хӀунда ца йо цара, вовшахкхетта? ТӀаьхьа ма ца кхуьу оцу хӀуманна. Ой, ещё иза. Вай цхьаммо тергал ца дахаш хӀун ду хаьий шуна, вай кхоччуш иштта ийман долуш дӀакхайкхина яцара иза. Собар де, ахь хьол сатбина болу букъ нисбеш, иза и мича хьо вай тӀаккха? Ницкъ болчу хенахь дара. Иза оцунна мила ву иза? Сапоги букъ бара. Вай тӀаккха Ӏехийна теша вай? Не, и нохчий пачхьалкх тагут ю отдельный, а кхин 50 чем-то пачхьалкхаш хӀунда ю уьш отдельный, шайн байракхаш йолуш, Шайга Не, нохчий пачхьалкх как будто нохчий шаьш как бы бусулба нах бу, бусулба нах, бусулба нах. А пачхьалкх как будто. Ибрахим, уьш бац ахь бийцарш буй, уьш вайх мостагӀий хӀун дира, уьш никогда в жизни вай доттагӀий болуш бац, вайх кхера а кхоьруш, вай аьлларг деш уьш дӀабоьлхуш уьш бацахь. ТӀе мел еана йолу империн кӀел а боьлхуш, вайн кӀел когаш туьйсуш, дӀалела болуш нах бу вайн уьш. Нагахь санна вай пачхьалкх маьрша йоле, вайш ворхӀ агӀо бу-кх уьш. Цаьрга вайга аьлларг дойтуш хаза вайн некъ, кхерг, мусулман пропустить дина, вай Ӏедал цӀийне хаза, хаза нехан санна баккхий союзникаш царах бо аьтто бу-кх вайн. ХӀан-хӀа, союзникаш иштта ца хуьлу, мостагӀалла кхайкхадой. Иштта бай уьш, цхьана а де союзникаш хилла бац ахь буьйцуш болу нах. Я гӀазкхий иштта цара мостагӀалла кхуьуш цара союзникаш ца хилла цара. ХӀа, мостагӀалла кхиош хилча союзник ца хуьлу. И вообще тамашийна логика ю иза. Цхьа нуьцкъала иштта кхера а вина цхьа иштта. Церан история, Ибрахим, вай ду ахь, вай цӀийниг дуьйцуш ду ахь. Церан историяхь буй уьш цхьанне союзникаш хилла? Вай бу-кх цу юкъахь, вай ма бу, вай процентов 20 вай ма бу цу юкъахь. Дера бу. Ибрахим, кхин цхьа хӀума а ду хьуна. И меттиг паргӀатъяьлла вай цаьрга барт дахана, и Аргунский ущелье йоцу некъ буй вай, хьабелла. И вайна цул а чӀогӀа стратегический меттиг я йоцу меттиг ю-кх, дуй, вайн выход массо а агӀор, дуй. ЧӀогӀа и некъ хьал ца боьллуьйтуш дац. И шолгӀа тӀом, первый тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа, и некъ почти биллина баьлла ма бара, и чекх ца балийтира-кх цара, дӀадолийна, массо а кура а йина, дац, и чӀогӀа кхоьруш, первый тӀом болабалле беш бара иза, дохийра цара, уже шолгӀа тӀом балале, уьш чубахкале, юха почти бина баьлла ма бара, и некъ беш ма бара, и тӀетаьӀӀа. И ца бойту-кх цара, эццахь чӀогӀа и дӀаӀойлина ю-кх цара и меттиг, дуй. И мостагӀалла эццахь юккъуьйсуш вайн, массо а агӀор. Ӏедал и пророссийский ду боху. И цер, хӀун хилла церан в итоге, Ибрахим, уьш паччахьалкхе бу. Уьш паччахьалкхе ю, вайн ни хрена яц. Ца, уьш дуьненна къобалдина, шайн нормально лела а хууш, шайн полностью паччахьалкхе ю. Вай ваха а хевшина, ни хрена тӀе Ӏаш ду вай, цхьа царна кӀега бехкам биллаш, царна пӀелгаш а вича, цхьа импери юй, хӀун а динарг юй бохуша. И вообще Ӏовдалан хета суна. Диадович вай динарг ма гира вайн, гира, Ибрахим? 2000 года. Диадович вай лелийнарг. Да. ХӀинца а цигахь лелош дерг оцу Панкисехь, и ИГИЛ цига юкъа Ӏуьтту. Вот, вот, вот. И полный, и габня яц, оцу чу яхана, оцу чохь цигахь лелош дерг гуш ма ду вайн. Ас цундела ма боху, церан тӀехӀоьттина долу, тахана долу Ӏедал, иза сместить ца дало теша цаьрга, уьш вроде бы бертахь а ма бара, и ахча долу нах, олигархаш бу-кх церан. Дорг, и цигахь долу хьал дац вай, де а дац, дирин долу, деллин хӀинца дег игинчу стаг вай гергарло лелор дац, бакъдерг аьлча, дац, кхетий? Иштта. Хьуна цигахь дег ца хаьа хьуна. Ца хаьа дера, цундела хоьттуш ма ву со. И специально Европе дерг хӀумма а доцу, ма а доцу, доцу дац, цигахь вообще къаьхьа ма дара цигахь. И просто и вайх дац полностью дӀакхаьчча, и вай дӀакхаьчча, и хӀума дан, и ГБшник хьалха а баьхна, и кӀур кегош бу-кх цара, дуй. Да, иза бакъ ду, чтобы вот нохчий он ассоциировался с таким бородатым, агрессивным дикарём, шариат построить дан гӀерташ лелаш. Кхин цхьа а церан кхин цхьа а хӀума а доцуш. Валар чисто валар бен дуьне даьхна оьшуш доцуш, дац, иштта хьал ду-кх. Тоша, цхьа видео карийна, къоьстина, хӀун а дина, хӀун а дина, Ибн Валид, хӀун а дина. Сан 60 стаг, хӀун а дина, хӀун а дина, эзар стагана дуьхьал ваьлла, иштта денал бу. Вай ма ву и денал пример лаца дац, Ибн Валиди, Халиди дац, 31.01, 31.12.94 год гӀали чохь нисъеш дац, и барул можа цӀий охьадоллур ма дара дац, хетий, Ибн Валиде ду, хетий. Вай сан пример я стаг ма вац, цхьа нехан хьалаьцна Ибн Валида примераш ца лаьцча дац. Дела, иштта и просто хӀун ду хаьий хьуна, и первый тӀом болча, оцу гӀаьскхашна тоьхна йолу фаза юй, оппозиция цу юкъахь а йоцуш. Иза ю цигахь новкъа, как бы мы с русскими их посыпали там мукой, солью, короче, с ними сосались, там за них были. А тут, пока мы под русскими были, нохчий шаха, он кархот, то шпайз, то хагасташа. ТӀаккха иштта дӀаяьккхина, и цхьа хӀума дац, цхьа хӀума дина дац, Ибн Валид чӀогӀа ву, 60 против 50 хӀу ю иза. Цхьа хӀума дина тысяча вари, цхьа хӀума дина дари бохуш, и сова на глобус натягивать еш. ИбрахӀим, цхьа геннара гергара ву эр ду-кх вай, без подробностей. Он с Хаттабом пересекался, и вовшах вар, вовшах вар цо шен. Ас иза иштта хаьттича, иза ЦРУшник вар, КГБшник вар, ЦСКА вар, Динамо, Спартак вар, иштта, хӀун эр дара аьлча, и санна цӀена адам шен дахарехь гина а дац шена, цу хенахь яьккхина йолу и кхо буьйса, типа, оцу цхьана ламанаш чохь хилла хир бу-кх уьш, не знаю. Это самые лучшие часы в моей жизни бохуш, чӀогӀа, короче, плюсик, то швейцарец цо иза. А хьуна хезийра иштта хӀума олуш, иза ЦРУ вуй, МРУ вуй, Спартак, Динамо? Мила вуй цхьа? Хаттаб, Хаттаб, Хаттаб. Суна непонятно, мутная персона. Ну-ка, дальше я не могу ни да, ни нет говорить. Но гӀаьскхи мотт а буьйцуш, вай, цхьа учебкаш, хренчебкаш, цхьа, тем более, цигара шайн бухахь болу Ӏарбоша связь а волуш. Суна мутная персона. Ибра, суна мутная ца хета, суна законно Аллаха петух йийха. Аллаха петух йолуш дӀайогӀу кхин. Цхьа видео гиний цхьа 2002 года, Ӏарбой охьаховшийна вай конституци хӀума хийца а хуьлуш, цхьа палбеш гиний хьуна цара. И бинарг цара вайн, дац хетий? И ду-кх вайн, эццахь гуш ду-кх вайн, хӀун дина. Ну, там хаттабист не так причастен, там в основном вот эти, хӀу ю иза, цхьа Ясир ши, потом и Сайф Ислам ши, египетский. Ибра, и Хаттаб нохчашка кхайкхина веана вуй? Суна вообще понятие яц сан и муха веана. И вообще, и мила вара? Фатхьи вац, и хьан кхайкхина понятие яц. И вообще с какого перепугу? Историю йоьшучу иза яц Афганистанехь участник вуй, именно гӀазкхашна дезарг дац, цигахь шарипат дӀахӀоттош. А шен Иорданехь, шен Саудовский Аравехь хӀоттийна делира цо и шариат, да, шен база. А, цигахь шишан тхийш вар ву. Цигахь мегар дац хӀотта, нохчашна хӀотта деза. Афганистанехь хилла вара иза. Во, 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 и нийса дуьйцуш вара со цуьнан истори еза. Афганистанехь гӀазкхаша использовать йина ву-кх и шарипат дӀахӀоттош. ТӀаккха хӀокхеран цхьа майор вара, я подполковник вара, и вара, сегодня умер герой России боху, который в Афганистане, короче, влился вот этот Талибан, и полностью цигахь курировал, контролировал передвижение, хӀун герз мича доху, шайга информацию. Вот законно ден, бачи-базист ву, можжин, кверт чалбатина, халат, я, представь, да? Эсэм, хьуна дагадаа деза вай кегий нах, Шамилан уллехь берш бара мотту суна, оцу Афганистане, начале 91-го, 2-го, 3-го года ца боху, обучение яккха, цхьа хӀумаш лелийра цхьаболчара. Мила ву оцу Гилаев берш бахара, мотту суна, Гилаев вара мотту суна цигахь. Иштта цигахь вевзина, цара хьакхайкхина, иштта я ша цигара хьавеана вацара теша иза, бахара суна. Чу тӀавогӀуш вара со. Гилаев тоже там массо а вовшах тоьхна. Там на заседание Ӏаш, короче, ша маьӀди ву бахара аьлла. Тоже иштта яхийтина бахара. Дуьйцу. Ну, вайн в любом случае, да, гуш дерг, конечный итог, и халифат яц, и полностью, и одобрять еш хилла нах бу-кх уьш, и нохчий байракх хӀума дӀа а яьккхина. Дуьххьара-м ца бахьара уьш, да? Йо тӀаьхьа вай ницкъ ял бевлча, шайн финансирование кхиерг, кхиерг, иштта юкъа вуттучу. В любом случае, цаьрга хуьлуний, я гӀазкхашка хуьлуний, йина ход ю-кх, дуй, одобрять деш массара. Короче, все сгорели на этом буддизме. Полностью шай вот цу тӀехь погореть. Цара и дина долу хӀума дац, ИбрахӀим, цхьа последовательно, дац, тоьхна дӀа а яьккхина. И сопротивление яхь а до, яхь а Сирия болчарна байӀат дайтина. И дина долу движение гуш ма ю и тахана, ойла йиш дац, и церан последовательность муха хилла, и полностью чуьра дӀа ма яьккхина цара. Те, кто не погорел на этом, Асан, они ломанулись в русский лагерь, что дия, да, под русский, дия, къийсабелла. А хӀинца цигахь ша вег от бичукъа приструнить вина. Иза лицо, дуй. И Мунаев Иса вац. Иза оцу Битпартех дӀа ма ца кхийтара иза. Оцу Битпарти юкъе ца воьдуш, доккха схьа а воьллина. Цигахь дуккха а къамел дина цуьнца, хьал уламат вина. Типа, короче, доккхий къамел ду шуна ас цитировать деш. Ахьмад-Хьаьжа волчу дӀаваха гӀерташ, шен хала сацийна ву иза. Доккхий къамел, цитата ю шуна ас. Дела гӀазот къобалдойла, цуьнан а, вукхунна а церан. Ткъа иштта, Вуьш ша ши ваша даг ца вогӀу, ИбрахӀим, вуьш ша. Да, это просто хӀу подчеркнуть давал. Это из-за того, из-за ненависти к буддизму ду иза. То есть, кто вот на ненависти к буддизму иштта находился на этих позициях, он в противоположный лагерь попал. Прям под русню. Оцунах, убежал от этого, а попал прямо туда, в задницу. Суна уггар новкъа дена гу дара хьуна, ИбрахӀим, цигахь. И тӀаьххьара цара дац, и доккха дӀаваьллачул тӀаьхьа цхьа Сири совгӀат цара, эмир хӀун аьлла, Эмиратана дац. Оцу эццахь уже полностью цара бинарг кӀур буй гуш дара. И Суьйличун кара а елла, Суьйли хӀоттийра цара тӀаьхьара, дагадогӀу? Последний эмир вара кхин. Эмират Кавказе эмир хӀоттийра цара. И Суьйли даг мила вара иза, цӀе дагайогӀу, ИбрахӀим, Эмират Кавказ тӀаьххьара хӀоттийна волу цара. Мухьаммад ю иза? Эццахь со чӀогӀа, аре, со чӀогӀа новкъа деанера суна, и хӀума ду ю. Представь, оццул къахьега, массо а агӀор, я, дац, шорта бисина нохчий бара хьуна, цо ян шорта бала бара кхуьш, дац. Я, таххал, дац. И чӀогӀа новкъа дара суна бала. Валла, та шадерг бег даьккхина, Суьйли, ца Суьйли. Оцу нахана вообще цхьа государственный интерес яц церан. Просто шайн шарикаташ къуьйсуш дац, шайн вукхара иштта шарикат леладеш, шу Ӏаш цигахь вукхара иштаниг лелор ду. Из-под русни вылезать там вообще шуй цийца къовш. Иштта настроенеш ма ю церан. Как куда вы чё, совсем там? И иза возглавить Эмират Кавказе, юха потом оцара возглавить йина. Цхьа полностью, цхьа максимально бегдаккха вай гӀуллакх дуй цхьа. Дуьненна гергахь вуьшта цхьа хӀума йоцу мера дӀадахка. Байракх упразднить йина, пачхьалкх упразднить йина, дац, полностью, дац, дӀа а яьккхина. Хаза, и юха биснарш догӀе дӀа баха беза аьлла, иза а долийна, дац, цу чу дӀа, цига дӀа а оьхуш, дац, иштта пал бикъ цара чохь, чохь мел йолу сопротивление дӀаяьккхира, важа биснарш царах хилларг вайн гуш ду, Дала гӀазот къобалдойла церан массеран. Иштта хьовза а дина, дерг дийца йиш ма яц и шен да ватаг. ХӀинца юха кхин эхь ца хеташ, суна юха вообще новкъа дерг хӀун ду, ИбрахӀим? Юха кхин эхь ца хеташ, и цу хенахь хабарш дийцина бу вайна хууш болу нах бац, юхане и байракх а кхайна лелаш бу-кх хьажахь, Делан дуьхьа. И охьакхоьссина болу нах буй, цу хенахь цунна вайна бовзуш бу-кх уьш, да, действительно, хаа хууш, догӀу байӀат бина, дӀабахана, тахана и байракх хьалаайна, оцу кӀелахь бу-кх уьш. Нохчийн къоман къахеташ нах бац. Чу баьхкинчаьрга маршалла ду шуьга. СМ. И нах массара вайна бовзуш, бийца беза и нах бац. Царна вайна юкъахь ца хилийта. Цара дина дийца деза иза. Обязательно деза. Вайна тӀедеана дора, вайна тӀедеанарг дац иштта. Ваьш хьалаьцна хӀуманна тӀехь чекхдовла деза вай. Бийца беза уьш. ХӀора дийнахь бийца беза нах бац. Тахана дийне болуш, лелаш бу, да. Цара дукха чӀогӀа къоман даржо йина вай къоман, дац. ТӀаккха уьш буьйса хилча а бен, вай бераш, берийн бераш хетар дац иза хӀума. Хаийта деза иза, нахана хаийта деза, гӀуллакхошна хаийта деза, нехан нахана хаийта деза. Бахархо проблема ву хьайна, дукхахберш бац, 90% берш бац, уьш Ӏехийна ма бу, просто Ӏехийна. Кхетий хьо? И ма ду суна новкъа дерш, кхетий хьо? И нах буй, и тӀеман бераш дуй, и гӀарчӀ къонахий буй, уьш полностью тила а бина, корта дӀа а яхьа дац, Ӏехийна ма бу уьш, кхетий хьо? И цхьа кхо иттех цӀе хӀумано дуй, и ду суна новкъа дерг, кхетий хьо, вархо? Масала, хьуна, суна, ИбрахӀимна кхелан товш дацара, аса наха лаьцна хӀумаш дийца, ца хаза дацара, ну, ца товш дина кхо дац. Ну, юьхьан ца хилла вайна аса хӀума дац. Цундела ца бийча, вай бац нах буьйш, дийца беза уьш, шайн церашна бийца беза. Цара динарг дийца деза, цара лелийнарг дийца деза. Вай дӀакхелхина болуш, къонахий, кӀентий бийца беза, наной бийца беза, йижарий. Шаверг бийца веза вай. Вайн дала, вай лелийна долу хӀума дац и, ваьш мел цӀий кечна, мел цӀел кирчна, хӀунда кирчна, муьлхачу агӀо кирчна, тӀаккха и шадерг а дуьйцуш хилча а бен, тӀаккха тахана дуккха а хӀокху чохь дуьйцуш хилар бахьана долуш, дуккха а кегий нах хӀуманна тӀехкхуьуш бу, дуккха а нохчий шайн хьадоьллуш бу, хьадаьлла гӀерташ бу, нагахь иштта цхьа муха эр ду иза? Ваьш тӀедеана хӀара, тӀаккха ваьш хьалаьцна ду хӀара, тӀаккха дан ма-дарра дийца а дуьйцуш чекхдовлахь дац, вайна хӀуъа хилахь, вай муьлхачу агӀо кегарш хилахь, оцу агӀо хилахь, хӀара агӀо хилахь дац. Всё равно ваьш тӀедеана долу хӀума чекхдаккха деза вай. И сайна хетарг дуьйцуш ву со. Может, кхечу агӀо хир ду, но факт, и нах бац, тахана дийне болуш лелаш бу, вай доьхкина болу нах, вай къам доьхкина болу. Вай и нах Делахь хаза дацара, товш дацара бохуш, Ӏан дезаш дац кхо, хӀуманна тӀехь дац. ХӀинца халифина, иштта, Делахь хаза ма дацара, ма алахьара, иштта, вай дац, хӀутту вай. И дан ма-дарра ца дийцича дац, гӀуллакх хир дац цунах, дац. Церан царна дац, тоьхна дац. Цхьа гучудаккха дезара, ша долу хӀума дац, хаийта дезара. Селхана вай дайша Ӏийна иштта Ӏадда. Делахь товш дац, хаза дац, оьзда дац бохуш дац. Иштта Ӏийна вай уьш, тӀаккха и тахана вайн карийнарг юьхькӀам бац вайн. ХӀокху дуьненна хьалха юьхьӀаьржа ду вай. Цхьа а агӀо ца нисло вай, дац, ца аларца дац, хӀара Жамботов гӀаьра, хӀара Жамбиев гӀаьра, жумара гӀаьра, мара гӀаьра, ша да, цара лелийна, цара кехаш дерг, цара лелорг, нана Ӏуьйранна, уьш шорта хир бу, тахана бу уьш шорта дац. Шайн цхьана кан Делла вархо дац, хӀара дуьнен тӀехь мел долу наблюдательш болуш. ХӀокху цхьаммо тӀе герз хьажийна аравала а ца бохуш дац, адам ара а даьлла, массо а адамо кхаж тесна, хаза демократически, хӀокху дуьнен тӀехь ма хила еза, массара признать дина, выбораш хилла, вай Ӏедал дӀа а хӀоьттина дац, вай-м дӀадоьлхуш хьан дар дуй, Делахь дара-кх. ДӀагӀур долуш дар дуй, и иштта цхьа Нисделира кхара хӀума дуй. И дин юкъуьйтуш, дин юкъу. И выбораш хуьлуш лаьттачохь шайн болх беш хиллера кхуьш дуй. Хетий? Тан. Аслан, выбораш йолуш хенахь, вайна гина ду и, да, дуьне цецдуьйлуш, и журналисташ цецдуьйлуш. Выбораш йолуш хенахь вайна дац, действительно, дац, свободный долуш, дац, маьрша долуш, мел йолу агӀор выбораш йина, цхьанне а дац, цхьа лилбазалш доцуш, хитраш йоцуш. Хила ма дезара вешан нохчийн хӀуманна тӀехь чекхдевлла нах ду-кх вай, дац. Оха дуьненна дӀа ВаргӀо, хьуна дагадогӀу хир дуй, хьуна дагадогӀу хир ду, хьуна хаза долу цхьа пӀелг тӀе Ӏуттуш, краска, шозза кхаз брос ян йиш йоцуш, шозза кхаз таша йиш йоцуш, цхьана де дац, оццул чӀогӀа дӀанисдина, хаза нехан санна цӀена чекхдала дара кхекъара, хабарш муьйцур ю, массо а хӀума а динера, хӀо дуьненна тӀехь мел волу наблюдатель вара цигахь дац. И ца лайра-кх цара, дуй, хетий, тахана. И хӀума дӀадаккхалур долуш ма дац, и в любом случае. И дӀадаккха гӀерташ ду хӀара хӀума ша дегге, дуй, хетий, ша болу кӀур буй. ТӀаккха и дийца а дуьйцуш, ала а волуш, дӀакхачо вай, вешан хьалхе болу кегийна цара, и бусалба дин бусалба боху. Цхьа хӀума юьйцуш йина царах, да, цхьа кӀезиг йина царах, товш бац уьш тӀаьхьайши, олуш хӀума барш дац церан, дуьйцуш долу хӀума оьзда дац церан. Цхьа хӀума дац церан. ТӀаккха эцу нахана дӀакхачо деза тахана иштта, хаа суна, дац, иштта цхьа сай валйо аса. Дела, уццул ца хилира цо. Эца, сайн нах царна кхалха, уццул дийнал долуш ца хилира со олий, дац. Ю сайна новкъа догӀу суна иза, дац. ТӀаккха тахана со висина валахь, хӀокху дуьнен чу вехаш валахь, дац. Дан ма деза аьлла. Сайн тӀехь ду аьлла хета суна иза. Хоуьйту аьлла хета суна иза, со мел ву, Дала мукъалахь. ГӀиллакхах боьхна дацара вай, чекхбоцчу дуьлла дацара вай, цхьанний кехат хӀиттийна нах дац вай, цхьаьнгге хӀума бехна нах вай, цӀена долуш, хаза долуш дац. Дика болуш, керла болуш дац. КӀентий хилла вай, йижарий хилла вай, наной хилла вай, мохк хилла вай, хаза болуш. И шадерг, и дерг вай тахана муха дӀакхоьссина ца деш. ХӀара Муракъари, хӀара ХӀаруне дина ши, и дӀа а даьккхина, вешан нохчий цераш йолуш, вешан нохчий мотт болуш, вешан нохчий гӀиллакхаш долуш. ХӀунда хаза ду иза, товш ду иза, дац, борш ду иза, бусалба дине даьккхича, мел йолу агӀо дац, юьхькӀамаш ду и, вайн нохчийн хӀума, вайна гайта а гайти Далла, цхьана агӀо гайти-кх вайна дац. ТӀаккха вешан лелош долу хӀуманах пусар ца бахь, вешан дӀакхелхина болу нехан ларам ца бахь, кхана хӀара юха цхьа лай амалш тахана гуш ду-кх вайна дац, за 70% лай амале берзийна нах. ТӀаккха и кхана хӀара Со хир ю цигахь. Иштта, мира ду теша вай? Товр ду-кх вай. Хаийта дийца деза вай. Ала деза вай. ХӀара тахана араваьлла, хӀара хӀумаш а дац, хӀумаш эр ду царах. Нах олийла а дац царах. Цхьа хӀумаш ю уьш дац. Уьш а бийца беза. Цара лелийна долу хӀумаш а дийца деза вай. Дала тӀаьхье беркате хуур ду, и хьекъал кхочур ду вай оцу хӀуманна тӀехь. Дала мукъ. ХӀинццалц вай хьабохьуш болу халкъ юьхькӀам болуш хьабеана бу вай, кхидӀа а гӀур бу вай. ЮьхьӀаьржа хӀуьттур дац вай, хӀитта а ца хӀиттина вай, хӀинццалц вай гуш ду вай, шадерг. Дала тӀаьхье беркате йойла. ИбрахӀим, хезий хьуна? Хезаш вуй хьо? Кхузахь ву, кхузахь ву. ИбрахӀим, хӀинца сан ойла муха ю хаьий хьуна хӀинца? Вай историяхь дац тахана ахь ойла йича, и кхидӀа хӀуъа хиллехь дац, вай адамийн лаам и меттахь гучу ма белира, и кхаж тосуш вай арадевлла адам дуй. Иштта цхьа свободный, паргӀат кхаж тосуш меттиг дац, и харжам болуш вайна нисъелла хир ю аьлла а ца хета хьуна суна, дац, оццул чӀогӀа дац шанс юй, хьалха. Оццул цхьа дац адам, и хаза паргӀат даха, и эццахь гуш ма дара, и адамийн, и мнение юй, и Масхадов харжар, тӀаккха вуьш ца харжар, и кӀеда хилар, и светский хӀума дезаш хилар аьлла, иштта ма дарий и шадерг. Иза ахь ойла йича, эццахь и адамо гайтина ма дара вайна дезаш долу Ӏедал хӀун ду, ара а даьлла шадерг. Иштта вайна аьтто дац, иштта паргӀат харжам вай махкахь хилла аьлла хеташ вац со хьалха, дац. Йо, цунна полное подтверждение хӀун ю хаьий? Шарипат еза, шарипат еза, бусалба ду вай бохуш, багахь цхьа а оьцуш хьаькхна, лахь белла ду, 300-400 тысяч, кефирский демократ йолчу хьабаьхкина. И цунна полный подтверждение, иза а ю. Къомах ма ца гӀаьржа, Зелимха. Иза иштта дийр цунах дац, дац, использовать дац, дукха вайна вониг гуш делира вайн, дац, чагӀоч делира вайн, дац, тахана дац, последствия шу вай дӀайолуш. Тюкъиз, зе выбирать там ца вир мо вай. Ца вири, ца вир. ПаргӀат дара вай, маьрша дара вай, баш яра вай, йиш яра вай, дистхила йиш яра вай, маьрша къам дара вай, дац. Тахана цхьа хӀума дуй, тӀаккха хӀинца политический дехаш дац, Европехь дала, Западехь дала, дац, конкурентиш, движениш хуьлу церан дац. Мел йолу меттехь дац, хаза ца дира вай, дац, вайн юьхькӀам ца хилира мел йолу хӀуманна тӀехь дац, маьрша дацара вай, дац, журналисташ бакъ беш, тӀебаьхкина болу нах а бакъ беш, дац, иза вуй бу присутствовать беш болу нах а бакъ беш. Но бакъ ду, шариӀа а яц, араваьлла волу вай юьхькӀам ца бира. Бири, ха, и тахана Джамбулатов иштта дӀалелаш дац, и хӀума ша эц, дац. Цо юьхькӀам ца бира вайн, цо хӀунех динарг дира вайн, и выбораш хиллехьара дац, и цига вообще дац, Жохаров дӀаваьллачул тӀаьхьа дац, дӀахӀоьттира иза, вуьтур вацара дац, выбораш хиллехьара, вайн нахана, вайн наха дац, и хоржур волуш вацара кхин стаг. Цига хӀоттор волуш вацара. Нисделира кхин. Иза-м хаьа вайн. Хьакхар юьйцург референдум яц 2003 года, чӀогӀа. И муха яра, со цӀахь ву цу хенахь, цӀахь хиллачарна хуур ду иза, дуй. Нах керта а оьхуш, цхьа ши бутт хьалха дуьйна, нехан паспортный данныйш хьа а оьцуш, паспортный данныйш яйга дӀа а язъеш дац, кхаччалц догӀур ду шу, кхаччалц ца дагӀахь, пенсиш, пособиш хир дац аьлла, дуй, тӀехӀоьттина нах бу, шу меттиг витта а де бохуш, дуй, хьан чу кхиссийтина, массарна хууш ма ду и хӀумаш, дуй, иштта дара иза. ТӀаккха тахана тӀехӀоьттина эскар а долуш, масийтта бӀе эзар. Хетий шу? ТӀаккха кхош болуш, кхин дерг долуш, дуй, иштта. Цхьанне кепара тахана йоькъам болуш цара доказать дан, хьалха тоха цхьанне метта хӀума дац цхьа дика. Но и тӀаьхьа лелийна долу хӀума дуй хӀара, шариат, мариат бохуш дуй вай, тахана вайн тӀаьхьа вай хӀоттийна йолу и. ХӀинца примерно юха тӀаккха олу аса иза. Представьте, вай глава шариатского суда ву-кх, вела а воьлуш, 3000 делла, ийцира шаьш биснарш бохуш. Шен и эцу хенахь нах гӀала юккъе дӀа а хӀиттош, расстрел ян кхача а деш, нахана гӀажмаш еш кхача а деш, делла волу стаг вац, представьте себе. ХӀинца и стаг охьахиъна, кхин эхь ца хеташ, вела а воьлуш, по 3000 а делла, иштта дӀаяккхийтира решение бохуш дац, къамел деш ву-кх, эццахь кхин дийца оьшуш ма дац цара вайн динарг, да. Расстрелять бина нах, и тӀаккха гӀажмаш йиттина нах, и цара хӀун дан деза, да, хӀокхунна решение дӀаяьккхира цара 3000 делча, да. Это же Путин юххе а хӀоьттина, мы хӀун аьлла, мин аьлла бохуш, дан отчет деш яра кхин хӀума. И хилла-кх вайша глава шариатского суда. Представьте себе. И мила ву, хьенан ву гуш дац шуна, да, это хенахь. Цу хенахь и хьенан хилла хууш дац, хӀинца ма вац и дехьа ваьлла, хи. И ша долу хӀума цигара хьан чу деана ма ду вайн цу хенахь, первый тӀом дӀа ма баьллина хьан деана ма ду вайн. Даим хьалхе дуьйна дара потихоньку, ну, эццахь конкретно чу туьйру-кх цара. ХӀунда аьлча цаьргахь ницкъ бара, гераш дара, группировкаш яра разные, дац. Хьалха ницкъ бацара. Дуьхьал вер верг оьккхуьйтуш, вуьш, ца хууш кхетий, хӀун яа динарг хеттий, хӀун яа динарг хиллий бохуш, дац. Хьалха болуш, тӀаьхьахӀиттина нах болуш, берш уьш байа а байина, дӀа а баьхна, кхо-виъ стаг, дуьхьал вер верг, шайн тӀаьхьахӀиттина шорта нах болуш. Уьш байа а байина, дӀа а баьхна. Дехьа агӀор болчара, сехьа агӀор берш, президент юххехь берш, хӀинца ойла еш гуш ма буй, Ямадаев гӀар, хӀара Хамбиев гӀар, хӀора шица дехьа бойла ма бац цара нах. Хетий шу? Вуьш дехьа бу, хӀорш сехьа бу. ХӀета цхьана конторан болх беш бу, нохчийн къам дохо, хӀаллакдан, да, тахана хӀара динарг хӀара ду-кх вайн, дуй. Велиш, бехк ма биллиш, дукха-м дуьйцу аса. Первый бойтарш, первый дехьабовларш нис бохьусиш, нис оцу юха, эс Ӏедалехь, прямо эс Ӏедал коьртехь хилла нах бу-кх. Вай юха дийца хӀума ду вара дац, и шариатский гвардия кхоьллинчу хенахь дац, вайн гина дац, и вешан ярташкахь мел меттехь гина дац вай. Шариатский гвардишкахь дац, Земс кхоьллина яра иза дац. Вайн гамаг яра иза. И мел верг, боьха мел йолу хӀума, бывший мент ерг, чмо ерг, цхьа муха эр ду иза, ларам боцуш волу шаверг, шариатский гвардия, тахана а болуш бу уьш, хӀара лицехь верг, шариатский гвардия хӀунда аьлла дина ву хӀара, дац, иза хӀумма юмаш яра шариатский гвардия. Шариатский гвардия вайна мичахь гина? Хьаюьйцуш гина вайна, да? Шариатский гвардиш гина дац, борш доцуш, оьзда дац, вовшийн юккъехь дац, зударшна, стигалшна юккъехь дац, оьзда ара а яьккхина дац, чам боцуш даьккхина, борш доцуш даьккхина. Эцу нахана вообще хаа а ца хаьара, хӀунда и первый тӀом дӀабаьллачу хенахь, да, и нах бала бара цаьргахь дац, шайн хӀусамаш нисъян езаш бара уьш, шайн кертахь долу къуллух дӀадаккха дезаш бара уьш, керт кховва тишнина дара церан, осколкаш йиттина дац, кораш дохийна, тхьовнаш дохийна, кхидерг дохийна, и ма дац, хийлош дара цӀехь, использовать дина дац, шариатский гвардия дӀа а хӀоттийна дац, и хӀумма доцу хӀума, борш доцу хӀума дира цаьрга дац. Дийца деза вай. Дийца деза, юха, юха дийца деза дац. КӀордийний, ца кӀордийний доцуш дац, хаийта деза дац. Уьш нах ца хилий, я и цара арадаьккхина долу динна юьхькӀам болуш вайн ца хилий. Хилла дац вайн иза, дац. ХӀара 30 шо дӀадалий, мичахь бен вайн юьхькӀам бац цара? Иза нах. Вешан нохчийн хӀуманна тӀехь дац, маьрша а долуш, арадевлча, вайн хилла ма бу и юьхькӀам. Гуттар а ма хилла вайн и юьхькӀам. Эр хилла-кх. ХӀара хӀуманаш арайолчу дац, хӀорш йохкалуш я, эцалуш я, кхаьрца дац, цхьа хӀума барт ца хуьлу вай дац, я юьхькӀам ца вайна, я нахана хьалха ца хуьлу, вешан нахана хьалха ца хуьлу. ХӀокхаьрца дийца къамел а ца хуьлу вай. ХӀунда ца хуьлу? ХӀорш оьхьаза йоцуш хӀуманаш ю дела. ХӀорш барш боцу, нах боцу дела. ХӀокхаьрца хӀун дуьйцур ду? ХӀун кхин? И вай дийцам дуьйцу, и цхьацца хӀуманаш дац, цуьнан аьлла тӀе, и вай нохчий вовшийн тӀекхеда дац, оьхьаза цу хенахь, 96-й, 7-й, 8-й года, эццахь оцу наха даьккхина ма дай, вай зударий охьабохуш, тӀе гӀажмаш етташ, нах хьа а лоьцуш, кхидерг а деш дуй, и дан а беш, нохчий и дина. И нохчийша тӀекхийда хӀума эццахь долийна ду и хӀума, дац, это. А хьалха вай оппозици ю, кхин ерг ю бохуш, делаш, ӀатӀаӀара шу, ӀатӀаӀара шу. Цу хенахь хӀорш хиллехьара, хӀокхарна да, юьртан го бен, бег нах бойур бу, хьалдар, и хӀума далур долуш я, и нохчийша тӀекхийдар, и дика доцу дела, хьадеана ма дара цу хенахь, и хӀума уьш боьха хӀума чула кхидерг. И неӀ хьайиллинарш, оцу хенахь вай вовшийн тӀекхийда, оьхьаза даккха буьйлабаларш, хӀорш ма бу, по идее, кхетий шу? И хаа деза вайн даимна. Юха тӀаккха бац, пачхьалкхан хӀуманна юккъе хӀун аьлла дина, Алла хӀара бах аьлла, да, юкъаваьттина волу стаг тахана халифас ма-аллара, иза кӀегамера тоьх, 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 да, дӀасацо везаш ву, да. Метта. Тахана шен чохь шен луург леладе, шен лаахь дин леладе, шен лаахь де ца лелош, тахана маьрша пачхьалкх, маьрша пачхьалкх ю. Тахана ахь хӀара ас санна ца леладахь, хьо вуьйр ву бохуш йолу меттиг, иза уже диктатура ю иза. И уже пачхьалкх яц иза. ХӀетий шу? ХӀокху сайта чу ма валий, хӀокхе ма гӀой, хӀокхунга ма хьажий, хӀокху эшарга ла ма догӀий, маж хӀоккхул хила езий, маж дӀаяша ца езий, зудчунна тӀе хӀума шо езий, берашна тӀе хӀума шо езий бохуш ду. И диктатура ю, и пачхьалкх яц. Цомгар чӀогӀа генаяьлла ю, бакъдерг аьлча, дуй. Но дийца деза нахана, кхечу нах хи бу шорта. ХӀума ала, вистхила аьтто бац тахана, цхьа де догӀур ду Дала мукъалахь. Къурдаш беш Ӏаш шорта нах бу шуна, хӀуманна дуй, кхетам болуш. Ша верг галваьлла вац шуна, хӀуманна. Нехан, по идее, бехк ба ма бац, царна конкретно дӀа чу тоттуш ма ду, я дерриге. Нехан. Цу хенахь бацара нехан, кегий нехан бехк дац. Цхьа наха Ӏеха а беш дуй, дӀа ма боьлхий дуй, дӀа еша ца, язъя ца, царна дӀа ма бахаш, цхьа думат. Кегий болуш хен чу дуьллуш ду. ХӀинца мел дукха диллина дуй. Вайн баккхий бара, вайна шорта хӀуманаш дайнера, дияра, сехьара, цхьа къастам бан корта болчун меттиг яра. ТӀекхуьуш долчу хӀума ду, полностью кадуьйцуш. Шайн юкъ деш ду царна тӀехь. И полностью сан чу хье дӀабаьхьа-кх, кхетий? Хье дӀахьуш бу-кх конкретно, дуй? Дийнахь, буса чуьйлуш, юй? Инструмент чӀогӀа карийна царна хӀинца. Садикехь дуьйна, ишколехь, оцу берашна тӀехь цара дийриг кӀезиг хӀума дац, цхьана дас, нанас тӀейоха ца боху, шаьш шайн некъ дӀаяккха лелий аьлча, хӀан-хӀа, шен некъ бохуш, ло цара, хӀуманаш яц, олбер, ша барш кегийнаш, дӀакхайкхо цара. Цул ду массаьрга. ХӀинца вай даккхийчарна хаа ма хаьа, воккханиг эгӀо хала ду, хӀунда аьлча цунна шен опыт ю, хӀума гина а хуьлу. ТӀаккха цхьа стаг дӀа а хӀоьттина, хьуна хӀинццалц гинарг бакъ дац хьуна бохуш, вай бакъ боху дац. ХӀара суна гучу хӀара ду шуна, бакъ ду шуна бохуш, хьавеана ма вай эцу хенахь. Эцу хенахь ахьа хӀара иштта, хӀара ду шуна, вай гӀиллакх ду шуна, хӀара ду шуна бохуш. Эцу хенахь и бакъ долуш хьадеана ду. Тахана, получается, эцу хенахь бакъ дац, хӀара ду шуна бакъ аьлла. Дера, эцу долу бакъонца хене долу хьадаьхкина ду-кх вай къам. Сан хьан юьхьӀаьржа хӀиттина а дац. Стагана ша вехачера хьо мича кхаьччи а, хьайн нохчийн гӀиллакх елча, юьхьӀаьржа хӀоьттина воций хаьа хьуна. Дера, хьайн нохчийн гӀиллакх елча, схьа хӀоьттина вац. Хьо нохчи ву аьлча, лара а лаьра. Тахана, хӀа, и дац лело дезарг, хӀинца хӀара ду-кх вай, дера дац. Нохчо лело дезарг-м дац. Нохчо шен нохчийниг лело деза. Иштта го суна. Хьайн дайшкара хьакхаьчна долу хӀума дуй. Цига вон хӀун ду? Но цхьа хӀума ду, аша керла хӀума лело деза боху, сабар дел, хӀара керланиг тӀелацаде, оха, хӀара хьалхалерниг хӀунда дуьтуш ду оха, хӀокхахь тхуна, тхан нохчийн гӀиллакхехь цхьа вон хӀума ду аьлла, хьадийцийша тхуна аьлла, шу цхьа дийца хӀума хила ма дезий хир, хӀара хӀун ду, хӀара дита дезаш ду оха, хӀара хӀун ду? Деца, ненаца, лулахоша, доьзалехь, мел ю меттехь. Муха хила веза? ХӀара дита, хӀара вон хӀун го шуна? ТӀаккха дац, хӀара дика и долуш, оха хӀунда дуьту? ХӀинца аша хьакхийдош дерг хьовсур ду-кх вай, Дела, хьакховдадейша. Шу гӀиллакхехь, доьзалехь стаг муха хила веза? Денца, ненца, беранца, лулахочунца. Зуда муха яло еза, стаг дӀа муха дийцийша аьлча, аша хӀун дуьйцур ду? Тхоь дийца хӀума ма дац. Шу пичча ботта безар ду-кх, хаза дан дезар ду-кх. Но пичча буттуш долу хӀума, хьакхийдош долу хӀума муха? МостагӀа бен хьуна пичча буттуш цхьа хӀума коча долла гӀертар ма ваций. МостагӀа ву-кх хьо. Соь ма-дарра хӀума хьадийца а ца дуьтуш, хьо суна тешнабехк бан гӀерташ ву-кх. ХӀунда цхьа пичча боьттина со царах дӀахьажо гӀерташ ву-кх хьо. Сайн хӀуманах ваккха а ваьккха. Но ахьа и кхин муха до? Со, хьо нохчи ву бохуш до-кх ахь, хӀунда аьлча хьо кхечу къомо аьлча, хьайн соьга дан къамел дан йиш хир яц, хӀунда аьлча сабар де хьо, хӀара а волуш ахь соьга муха дуьйцу? Ну, ахь муха дуьйцу? Со хьо санна нохчи ву хьуна, хӀара ду хьуна бохуш, иштта пичча буттуш. Иштта чу деана ду-кх вайн дин. Пичча вай гучубелла. И дин даиман Ӏедална болх беш хила ду, цкъа а къомехь хилла а дац. Тахана гуш дуй, селхана. Накъост волчу вахча, эцу чохь всё равно новости, хӀун дара те вай цӀахь олий, хьажа-кх со. Цхьа гӀала еш стройка ма. Юй, Шелара ду моьтту суна. Шела хьагул. И молла Шахидов ву цу чохь къамел деш. Хиниш бу и молла. ТӀаккха эца Рамзани мила ву и цхьаъ те? Деваш ву мила ву цхьаъ? И ву, ой, хьест ву, дехарш ду хӀокху. А Рамзан вайн даиман паччахь витахьара, хӀара иза важа хьест гуш дац. Дера ма витахь. Эца халкъе шайна цхьа а паччахь оьшуш вац, шайна оьшург халкъе харжа бакъо дӀалойша. ХӀунда дуьту шу даиман кочара ца ваккха? Вай хӀоттийна а вац и, вайга хоьттуш хилла ма дац, гӀазкхаша хӀоттийна волу, шайна пайденна, шайна оьшуш волу. Нохчо шен оьшург хӀоттор, дера ма витта-кх. Суна нохчо, наоборот, шен езарг харжа бакъо хила лаьара-кх. Дика верг, вониг къасто йиш йолуш. Иза хоме. Но аша долу шу цхьа улле летташ дууш долу, шуна, конечно, луур ду. ХӀунда аьлча шу, аша лелийначунна жоп дала дезар дош ма ду. Шуна лу чекхдолийтир ма. Вай цуле шуна везарг ца вича, эцу къоман везарг харжий вай цуле, до цхьа определённый кучка юй, и при власти хуьлуш еш. Эцарна, конечно, шайниг. Шу до цхьа 1000 стаг волх, мел волх, но вай цуле хӀара хӀора къоман, къоме дӀалой вай бакъо шайна везарг харжа, шуна везарг ца хуьлуш. Гуш ю-кх хӀара, хӀара мел ю продажный хӀумаш яц. И меллиг эцу чохь гуш ву суна, ас бан накъостий. Эцу меллиг хи Ӏаш верг, вахкавелла стаг ву. И меллиг и бусулба ваьлла тӀедоьхна балахь, военный структурашкара нах бу. Цига цхьа простой стаг эцу чохь ван вац цо хьагулбираш. Балхара мелле хьавола олий, хьагулбеш бу, эццахь вовшахкхеташ ду. Мел ю структура хьагулбина нах бу. Шайн теша. Мила-мила чу ваханиг вац шуна. Эцу совещание ю-кх и. Просто даьжга ю-кх. Ай, тӀехьа хӀара цхьа пайхамар хила гӀуммах юй, хӀара ю боху, цхьа шу хьаяьккхина, нах эгӀа беш. ГӀуммах, гӀуммах, а хӀун ду гӀуммах? Цунах цхьа еззина. ГӀуммах яц и хьайна хиллехь. Ах цхьаверг обнаш бохуш царна, ахь хӀун леладо? Пайда боцуш хӀун лело? Цхьа кад бу, цунна обнаш бохуш лелаш. Аша хӀун леладо? Кедан хӀуманна. Ма борш доццуш деллаш. О, цхьана хӀара хьаена цхьа хӀуманна обнаш. Иштта шу идол поклонникаш ду-кх шу. И хьайна хиллехь, и хьош дохучу хӀуш йолу гӀуммахна обнаш бохуш лелар долуш нах ма ду шу, цуьнан хилла бохуш. Иштта хуьлуш ма ву идол поклонник. Кхин муха хуьлу шу моьтту шуна? Иштта нах бац, цец ву. Юха нохчий ву олу. Нохчий ма хиккхир ду шу, ледара нохчий ду-кх. Ледара нохчий, хӀара цӀе бехъеш йолу нохчий ду-кх шу. Шу кхаьчча, ледара, даша а ца дечкх нохчехь. Цхьаъ нисвелча, шиъ, кхоъ нисвелча, и мел верг ву моьтту, хотя мел берш бан бац. Но шу и мел верг и ледара ван гӀерташ, и динца аша пайда боцуш доккхуш ду-кх къам. И ледара бан гӀерташ иштта лелош ма ду, нохчийн къам цкъа иштта хилла ма дац. Шен гӀиллакхаш, гӀуллакхаш лелочийн къам хилла ма дац. ХӀунда аьлча и гӀиллакх, гӀуллакх лелочийн, и дика гӀиллакх, гӀуллакх делахь, и пайда боцуш лелийла ма дац. ХӀунда аьлча и шен гӀиллакх, гӀуллакх лелош волу. Вай гӀиллакхаш вон ца хилахь, вай ледара хилла дац, армехь волу, миччанхьа волу чекхдийрделла-кх вай. Дера дийрделла-кх. ХӀунда аьлча хьо чӀогӀа стаг ваьлла ца хилла, хьо хьайн гӀиллакх лело гӀерта, хьан гӀиллакх чӀогӀа ду, тӀаккха хьо чекхвалло-кх, хьайн гӀиллакх ца ву. А тахана хӀун ду вай? ХӀара хӀумаш Ӏаддита шу гӀиллакх шу ма дац эца. Бусулба динца догӀуш дац, хӀара дац. Бусулба нах хьовсий вай уьш, муха нах бу? Царах тарло-кх вай. Нах мичахь бу бусулба нах? Хьала хьовсано, любой пачхьалкхашкахула чекхдолу-кх вай бусулба пачхьалкхаш. Церан культура, хӀума, мел ю бусулба пачхьалкх листать дийр ю-кх вай Африкера, Средний Азия, мел ю Передний Азия, мел ю меттал чекхдойр ду-кх вай бусулба пачхьалкхаш яц. Цига болу нах муха Ӏаш бу церан гӀиллакхаш, гӀуллакхаш Ӏачу. ТӀелаций вай церан гӀиллакхаш, а, массерий? Вайх нохчий хир ма даций. Хьайн гӀиллакх-гӀуллакх дӀалеладе. Хьуна кхин хӀун оьшу? Ма аллара, цо ма аллара, кхин хӀун оьшу? ХӀумма а ца оьшу-кх. Оьшург хӀун ду? Хьайн гӀиллакх-гӀуллакх дӀалеладар, и ду-кх. Иштта бу-кх. Хьайн хӀума дита а дитина, хьо кхин хӀун лоьхуш? Суна ца карадо эца Ӏарбойн хӀуманехь цхьа хӀума нормально. Но тӀедаздина хӀумаш ду-кх цига, мел дерш цхьа хаза дина даздина, мел дерг хаза дина даздина дац. Цхьа туьйранаш ду, цхьа общий дешнаш ду дӀаяздина. Ну, и цхьа а цаьрга хаза дуьйцуш дерг шайн Ӏарбошкахь цаьрга хилла дац, цара лелийна хӀума дац. Цхьа къахетам, хӀарий, важий, берца, ненца, хӀокхунца, эцунца бохуш дац, цхьа общий хӀумаш ду яздина, цхьа массарна а применимый долу хӀумаш дац. И цхьа а хӀума Ӏарбошка шайга хилла дац. Иштта иш ваккха доькъуш, хӀара стукач ю и Ӏедал. Балхахь йош, молланаш йош, мел еш. Эца динца езаш ю-кх уьш, дууш ду, и дин бахьана долуш, Ӏеде дӀа а нисъе дууш. И молла мел ерг яц. Тамолахь чекхдер дацара. Халиф, эц кхеш вала, эц чукхоьссина цхьа ролик, шейх Усман вуй. ХӀоттийна там 1,5 минуты. Альберт, ламаз тӀехь вара, схьа элира. ХӀа, Халиф, маршалла ду массаьрга. И хӀуй из ролик ю хьуна, чукхоьссина. Цхьа 1,5, ша шейх вац, цхьа кӀай хӀуманаш йоьху. Цо хӀун боху хьажийта вайга. Йовлакх дац, полный шейх вац. Розовый йовлакх, розовый халат. Халиф, маршалла, Деле маршалла массарна. Из группе ча, йо, Хамис боху, шо он, шейх Хамис, да, он, я. Форум чу. До, са группа яц чу, форум. Аль-Хамис вуй? ХӀа, Хамис, шейх Хамис. Цхьана проскочить дира суна, муьлхачу чохь гира те суна. Эс цхьа жима группа чохь. Халиф, дӀаяйтина хьуна сан. Когда мусульманин входит в дом, в собрание, в мечеть, когда мусульманин входит в дом, в собрание, в мечеть, это сунна поприветствовать его с добрым нравом. И если ты сидишь, а брат входит, вставание при приветствии не является новшеством. Это проявление адаба, уважения, братской любви. Если к тебе приходит отец, встань. Если ученый, встань. Если гость, тем более. Это было в практике сподвижников, это признак почтения, а не поклонения. Некоторые утверждают, что вставать при встрече — это новшество. Это ошибка. Намерение — уважение, а не возвышение кого-либо до уровня поклонения. Посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, вставал, когда приходила его дочь Фатима, да будет доволен ею Аллах, и сам сидел перед людьми с уважением. Это сунна благонравия. Это не обязательно, но похвально. Это помогает сохранить тепло, почтение и взаимное доверие в обществе. Если мы утратим адаб, мы потеряем многое. Начинается все с простых вещей. Как ты приветствуешь брата, как ты выражаешь уважение, как ты почитаешь тех, кто старше. Эти детали делают мусульманское общество крепким и сплоченным. Салам Ӏалайкум, да, шайх. Аса хӀинца хьадис деш тӀаккха, хьадис даьржинарш бала болуш, хӀинца хьо кӀай халат а йоллуш, хьо хьахийча, хьо чӀогӀа хуьлуш, иштта, цунах гӀуллакх ца хуьлу, аьлла, дерьмо яздина, охьайиллина, ну, до скончания веков. ХӀинца запретно ду бахара цара, хьалагӀаттар дика дац бахара, хӀинца хӀун хилла хӀокхарна? Им вайн такие, абу вац деш. Вай хьадис дешар ду. Халиф, перебывание ю, и дӀабиччег дуй. А, перебывать, хӀинца вай дойтуш дац, хӀинца вай шайн дин чохь совца боху, хӀокху хьадис ду пайхамар ву. Тот, кто встаёт перед тем, кто входит, и чтобы, типа, его уважение, там, пускай тот, кто вот этот чуваьллаг вуй, воккхаг, иза, и цунна встать дина, приготовить себе место в аду, пайхамар балаболли боху вайнца. Иштта хӀокху да, пайхамар балаболли ма ала аша, шу бусалба нах ма ду, оха шуьга шайн дин леладе боху. Нохчий, Ӏадат, Ӏабат, хӀун яа динга, уьш ма дийца, нохчий гӀиллакхаш ма дийца. Пайхамарс ца аьлла де, пайхамарс цхьа чуваьлча хьалагӀатта дера ца аьлла, ма гӀатта аьлла-кх, наоборот. Дела ма эхь ца хета царна, дуккха ду иза. И цхьа ролик яра кхидолу, Шамиль Басаев вац дуьйцуш, шу, я зашёл, до хьал ца гӀаьттина, аша хӀун леладо аьлла, шу ца дешаш ду, шу хӀун ду аьлла. О, пророк не сказал не вставать, а цхьа ролик ю-кх. ХӀинца важа хӀума дуьйцуш бу. Фатиме чу вара. Фатимин хӀумма ца елла вара. Тоьхна догӀун, ша лаьттах йолийтина пайхамар йоӀ яра Фатима хьалагӀаьттар бо. Палийча бу хӀинца. Наоборот, Ӏели, Фатима дижина Ӏачана. Ва, ван юкъе ваха, юкъе хьала ма гӀатта, хьала ма гӀатта аьлла. Хьадис номер дагайогӀуш схьа а вуй, шен давилла са шорочу куьг коьрта чохь цхьана дӀаяздо ма еза дерьмо. Хьадис номер дагайогӀу цхьанна. Сан хӀун ощущение ю, гӀайгӀан, эццехь и нохчашна и хӀоцу чӀогӀа хуьйш бу-кх и нохчий арабовла дин чуьра. Цара хӀинца и вставание разрешить дина, кхана, короче, двоюродные сёстры, и мегаш дац шу двоюродные сёстры, и запретно ду шу бохуш, придумал хир ду, лишь бы мы не вышли из ислама. Как будто вай чу арадовла кхуьйруш дац шу. Конкретно болх беш, сан хета-кх суна уьш. Расставание перед старшим аьлла язйина халиф, гучудовла децар те? Гуш дерг хӀун ду, и дин дац, нохчий гӀиллакхана проигрывать деш го-кх царна. Дуьхьал, хӀара дуьхьал тус проигрывать до. ДӀабоьхалла хуьлу. Нохчий гӀиллакхца ду, юха кхин цхьа долу хӀума ду, отношение с ними, доьзалца, лулахочуьнца, мел метта йолу дус доло, проигрывать деш го-кх шайн, хӀа, тӀаккха хӀинца хӀара цхьа кхечу агӀор ца дийцахь, хӀара нохчашна, иштта, бусулба динехь иштта не, дац. Дац, дац. ХӀинца аша кхечу, шу мел йолу агӀор хӀинца переписывать дан дезар ду, переигрывать дан дезар ду. Нохчаша хӀинца молланаш муха дуьйцу а ма хаьа вайна. Даима нохчий молланаш иштта вайна нохчийн расчётехь дийцар ма, бусулба дин дац дийцар молланаш. Нохчаша цхьа хаза гӀиллакхаш хӀара бохуш, цхьа нохчийн аудиторина дийцар ду вай нохчийн молланаш. Но аша нохчийн молланаш дийцинарг аша бусулба дин ма дац дийцар. Цхьа нохчий преподносить деш, цхьа кечдина, нах эгӀийна аша, шу къоман мостагӀий ду. Цхьа тӀехула тесна шаьршу йо аша, цхьа хаза шаьршу тесна, цу чу юккъехь ерг боьхалла юй, цхьа и йоцуш тхуна чу еана. Цхьа шаьршу тесна. Шу шаьш хӀун лийр ду, цхьа хӀун леладо хууш дац. Шу иза мостагӀий ду, и дин санна. Нохчийчохь Дала мукъ лахь меттиг хир яц. Хьан деанчу дӀахьажо дезаш. Веза, марша вогӀу, бисмиллахӀ, хӀоршин цӀо хьахойшина, котамаш цхьа хӀун яздина хиллий, мин яздина хиллий бохуш, цхьа хӀумаш хьийча ма ю уьш. Шейх Абдул-Азиз ибн Хунайдин, да помилует его Аллах, сказал: «Я слышал о том, что многие учителя говорят студентам вставать для них, когда они входят в класс». Уьш учёныйш шайн до, уьш мухӀ иза юьйцуш, хьуьжарш юьйцуш бу уьш. Несомненно, это противоречит достоверной сунне. Посланник Аллаха, да благословит его Аллах, ну, типа, сас сказал и приветствует: «Кто любит, чтобы люди вставали перед ним, пусть займёт своё место в аду». Передают имам Ахмад, Абу Дауд и ат-Тирмизи от Муавса Хунайдина с достоверным иснадом. Имам Ахмад, ат-Тирмизи также передают. ХӀинца хӀара балабол яц, хӀинца халат йо, яккха, хӀокхул веза стаг ма вац, хӀорш хӀара дин хьадеанаш бу. Это, хӀорш хӀокхара передавать деш. Ну, с достоверным иснадом от Ануса, вот, токхо баха, со теша Анус, законный кӀант ву. Ануса бин Малика, да будет доволен им Аллах, не было для них человека более роднее, чем пророк, да благословит его Аллах и приветствует. Но когда они видели его, то они не вставали, потому что это не нравилось ему. Это всё. Поэтому не является сунной вставать, когда они ходят, согласно этим двум хадисам и другим подобным сообщениям. ХӀокхахь шайх Абу ГӀанад и баз маджар передать дина ма бу уьш. Ничего себе, хӀинца аша муха дуьту шайн суннат? Ничего, цунах гӀуллакх ца хуьлу. Конечно, не встают. Пайхамар шена хьалха гӀиттича ма гӀитта бохуш хилча, воккханиг чу, хӀун цӀог йоккхура хӀинца эга? Оха шу дин тӀе лоцуш ду. Вахайн вахар, кхетий хьо, халиф, дац, вайн, Делла да, ма яц ца хета царна. Дин кхаьрга тӀелаца, вай тӀелацийта дезар ду кхаьрга, суна ца Аллахах, пайхамарах хӀорш беш бац, хӀинца кхаьрга вай тӀе ца лаца. Халиф, хӀинца тӀера валахь юкъара ваккха. ХӀинца бистхила со ту чу шай бистхила. ГӀалара духовный управление просто диллина яц. Духовный управлениера хӀокху чохь обязательно стаг ву хиъна Ӏаш хилийта. Духовный управлениено къаста а дина бен, маьждигашкахь хьехам беш бац, шен-шен молла, шен-шен дуьйцуш дац. Духовный управление просто диллина яц, и нана йоккха здание юй. Молланаш сами по себе, духовный управление сами по себе дац. Духовный управление шен зарплаташ хӀиттош, хьан хӀун дан деза, Нохчийчохь шен болх беш ю. Как отдел ФСБ ю иза цуьнан, структура ю иза. Цуьнан отдел ю болх беш. По религии. Отдел по религии, ФСБ отдел ю по религии. Эцу духовный управление хӀокху чохь стаг ву ладугӀуш. ХӀунда хӀокху чохь хӀун дуьйцу? КхидӀа шаьш хӀун дийца деза? Нохчан юккъехь къомо тӀелоцур дерг доцург къеста а деш, и чохь хойшина Ӏаш цхьа беллой бу. Мел йолу агӀор. Именно молланаш бац шайн беллой бу-кх. Дин дойуш беллой бу. Молланаш бац, дин дойуш беллой бу. Цхьа а молланаш бац, дин дойуш беллой бу. Болх беш. ХӀунда аьлча Ӏедал, гӀазкхи Ӏедал болх беш. Цундела хӀокху чохь хӀун олу, хӀа, нохчаш. ХӀара тӀехь ма туьйхира тхуна, хӀара ма бара цара, иштта ма бара. Шайн переигрывать деш, мел йолу агӀор кега деш, хьийза деш. Отдел ю кхин йиллина, духовное управление. Просто религиозное это отдел ю кхин. А беллой, Ӏедал беллой бу чохь. ФСБ боху. Цундела мел долу переписывать дан дезар ду-кх сий. ХӀокху и бари, важа бари, хӀа, хӀинца хӀара адам кхечу метта дохуш ду, хӀинца вай хӀун де деза хӀокху ситуацехь? Мы здесь начинаем проигрывать, значит, цхьа кхечу агӀор цхьа хӀума дийр ду-кх боху. Эцу чохь шайн мел агӀор кега деш, Ӏаш бу-кх уьш, просто Ӏаш ма бац. Со цӀа хьовш ду-кх, хьехамаш молланашка шайга-шайга бойтур бац, общий указание, цхьатерра массеран маьждиге хьехам. Вай леш, и хӀун хьехам бу, цхьатерра бан безаш. ХӀунда аьлча хӀун дийци, цхьаволу молло ма-дарра, цхьа корта ца хилийтара хӀума эр ду шегара. Гучувер вай, цхьамма цунна вопрос задать дийр ду, цо нийса ответ лур дац. Цундела дӀайиллина отдел ю-кх шайн общий, массарна цхьатерра тахана хӀара хьехам бийр бу, шара бийр. ХӀокху чохь иштта-иштта духовный управление, цхьаъ хьовха, шиъ а, хӀокху чохь хир ву-кх стаг, кхин а, шиъ а везаш ву-кх, шиъ а голова там бу, но цхьа стаг иштта-иштта вуй хаьа. И белло ву. И цхьа а Делах тешаш стаг вац, хӀокху чу хаийна ву-кх шен зарплата а дохуш. Зарплатан чохь хиъ Ӏан везаш ву-кх и стаг. Цхьа Делах тешаш вуй, хӀара дуй, бусулба не. Он чисто духовный управление, хӀокху чохь стаг ву-кх хиъ Ӏаш хила везаш. Иштта-иштта. Вот и цо ша бусулба ву боху ду, и бамп хилчий цец ца волу, се кхиниг хилчий ца волу, хӀуъ хилчий цец ца волу. Но я знаю, что цигара именно эцу отделера. Муфтиятера ду, эцу чуьра отдел, хӀокху чохь хаьа-кх вайн духовный управление, цхьа стаг хӀокху чохь всё равно Ӏан веза, эцу хӀокху чохь ладугӀучунна ма, вайн и хӀума лаьа, но эцунна ша вуьйций-м хаьа хӀокху чохь волу, но вайн и мила ву цӀа хаьа, цӀерца. Но цунна ша вуьйций-м хаьа, ша мичара веана ву хаьа, хӀунда Ӏаш ву хаьа хӀокху чохь. Он должен круглосуточно и вац. Шайн хан дӀаяьлча, кхиниг ваха а хууш, важа хьа а ван, ладогӀа безаш бу уьш нах. Цхьа шен определённый часаш хир ду, царна тӀаккха важа ваха хууш. И ду-кх шу дин дац. Иштта болх беш, Ӏедал дин ду-кх шу, Ӏедал дин дуй. Вот. И дин курировать деш. Ала-кх, ма-дарра дийца-кх. Ну, хаза дийца дезаш ду шу, хӀунда аьлча и адам эгӀо дезаш ма ду. Надо народ держать в узде. Хьайн луъучу агӀор дӀадерза, в узде держать дан дезаш ду, голаш тӀехь держать дан дезаш ду. Цуьнга дешийта дезаш дац школехь, институтехь дац, я адам хьекъале бохур ду, цунна дӀасаволу, схьаволу, тӀаккха го, шен коьртанца ойла е волу, наха хӀун дуьйцу, хьекъал долуш наха хӀун дуьйцу хаьа. А жима долуш дина дӀа хьуьжрел вай до царах дӀа а лой, беран дӀада, схьада ца хаьа цунна, лела хьан хӀун дуьйцу, мышление яц цуьнан, мозг яц развитый. Аша туьйра даш, тӀаккха цец ца хаьа цунна лела. Хьекъал долуш нахана юкъа йолий ца лела, хӀунда аьлча цуьнга хьекъал дац. Царна юкъа лелалур вац и. При центре города дукха адам делла-кх цигахь. Дера делла-кх. ЧӀогӀа тӀемаш бина меттиг ю ци. Эцу меттехь духовный управление. Цул чӀогӀа мостагӀий здание я яц. И къам метта ца дайта, маьрша ца хилийта. Эццехь здание йина бац. Представьте, цо деш дерг. Эццали маьршо яккхаш делла адам долу меттехь, и маьрша ца хилийта здание йина, эццу ФСБ и отдел юй, и дӀайилла, и ю-кх. По религии, и ю-кх. Эццу чохь хойшина, хӀокху чохь бу-кх и нах цхьаъ-шиъ, всё равно ву-кх хӀокху чохь. Со вели. И хӀун адаб ду цара хӀинца придумать дина? Хьалха хеза ма дац адаб. Исламские традиции, ой, арабские традиции, исламские традиции. Вообще это. Вай дин тӀе лоцуш ду, они наши традиции уже, это, берут у нас, короче, потихоньку. Эхь ца хеташ, хьажа, пуьчу боцуш. Ас хьалха дийцарх шуьга, дика хьалха дуй, до маьждиг чу ваьлча, нохчий хьалхӀиттинчу хенахь, имамо хьала хӀунда гӀуьтту даса бохуш, иштта дийцарх ас шуьга. ХӀинца хӀун дуьйцуш бу хьажа до. Эхь да дац церан дуй. Ӏела вац, Ӏела, пайхамаран нуц хуьлу, уже Фатима йолуш, вуьштийн гергара вуй. Иштта и дижина Ӏаш чуьра даже хьала ца гӀаттийтина, цо охьа-м хиъна, хьала гӀаттийтина вац цо, хьала ма гӀатта, хьала ма гӀатта аьлла дац. Имма шен эхь бехк лаьцна, шаьшшинна дижина Ӏаш чуьра цӀеххьана чу ваьлла, ван. Даже юккъе ван охьа хиъна кхидӀа. ХӀинца нах Ӏехо гӀерташ бу-кх аша, муха агӀор дац. Маршалла ду шуьга массаьрга. ДД, там, хӀинца дагадогӀур дац суна, Тимризи, там, 2705, там, 2757 ду, но не буду утверждать, какие. Вначале он говорит, что пророк аьлла бохуш, иштта чубаьхкинчарна: «Не вставайте, как инородцы, если будете вставать, там вам обеспечен, типа бы, как в аду место», бохуш. Но ушёл хадис, когда твои личные, у кого у тебя личное уважение, личная любовь, хӀинца уважаемый адам ца боху, хӀинца хьан йоӀ елахь, как тут утверждалось, ну, рассказывалось, хьан йоӀ чи де хьайн, который твой, хӀинца пророк, если пророк заходит там куда-то, да, Мухаммед, если ты его сильно уважаешь, если ты встал, поприветствовал его, то это считалось нормально. Это разные хадисы, они изменены практически, хӀинца ахьа ма-аллара, и дац, нийса вац. Там просто общественное место, где-то кто-то заходит, допустим, сидят там 50-100 человек. Если ты сильно уважаешь, любишь, там пророк заходит или кхиниг заходит, там учёный валахь, ваша валахь, йоӀ елахь, если ты встал, поприветствовал, это нормально. А так вот из-за ВСН, как там в первом хадисе, когда говорит, как инородцы, когда кто-то заходит старший, не вставайте. Это, ну, короче, разные, что разные хадисы, что ишь. Князь, единственный, кто ему вставал, это Усман, а другие не вставали. Это ничего страшного, он не говорил, что они же его, ну, соратники практически были. Они же и спорили, некоторые уходили от него, он их лицемерами называл. Некоторые возвращались, некоторые с глубочайшим уважением относились, некоторые как к равному относились. Изначально хьалха духьал, когда у него там человек, там, первые 5 лет, там, человек где-то 3, 4, 5 лет, когда человек 30, там, 40 у него было последователей, он утверждал вот это самое, что не надо вставать, как инородцы встают, когда кто-то заходит, старший валахь, уважаемый валахь. Он хотел показать, что они все вот мусульмане равные. Среди нас нету кто-то выше, кто-то ниже бохуш. А потом, когда уже он начал запрещать, говорить, что Аллах сказал, не доставайте своими хьошалгӀа лохуш, лелаш хӀора дийнахь чуьра ара ца волуш, вот таким образом, короче, когда его же, это Абу Бакр, все они начали ему говорить, что уже надоели эти твои гости, сидят целыми днями, вакха дама долуш, хӀума ца бохуш, хи Ӏаш хӀора дийнахь бохуш, и темаш йолчу хенахь. Он сказал, что вот хадис, аят прислал Аллах, что нельзя пророка доставать. Короче, уже начал, беспокоить нельзя, да? Когда он начал корону уже одевать, уже другая политика пошла. Цундела бахьара Князь, марша вогӀийла. Абу Бакр. Князь, марша вогӀийла. Маршалла ду, Игорь, давно тебя не слышал. Марша вогӀийла, Барас князь, чё давно тебя не слышно было. Хьавеана дукха хан яц со, бала дийча. Маршалла. Маршалла ду, маршалла ду, Леха, и бахара аса хӀокху цхьацца связь яцара, цхьацца проблемаш яра. Дукха хан ю хьо ца хеза, хазахийта. Муха ву? Дала хастам бу, дика ву. Князь, цхьа вопрос дара. Князь, цхьа вопрос дара со веки. Нохчий бистхуьлчу нах кхечу къомах берш бац, нохчийн мотт хаахь, уьш бовллалц собар дан дезаш ду, хлеборезка дӀакъевлина. КъотӀалгӀа бинчара дан деза хьуна цхьа со. КъотӀалгӀа вина хьан пайхамар, хьо пидорас ву бохура соьга, хьайн хлеборезка дӀакъовла, нах бистхуьлуш бохучу ахь. Педофили суннат дохуш еана хьо. Князь, и Красноярске в 2005 году хилла йолу цхьа убийство яцара? Цунах лаьцна, но я изначально знал, цара и ритуальное убийство хилла иза. И сейчас наткнулся на статью, и вийна пхи-кӀант вацара цигахь. Цигахь муха хилли, хӀун хилли уже. 12, как бы, 12, Леха. А? 12 бер дара. Ну, пхи колодец чохь карийнарш бацара 2005 год. В одном колодце нашли пятерых. И ду ас дуьйцург, 2005 год. Мила вара шу, до Хлопонин шу губернатор волуш хенахь. 2005 год ду ас дуьйцург. Цунах лаьцна полностью прочитал я там статью, там, муха хилла, хӀун хилла там, как бы, официально раскрыто яц и дело, но раскрыться дина-кх цо. Они сами раскрылись, кто там это, занимался этим делом. Шайн просто дийцинчу хенахь дац, что динехь яра ма ду, что бакъ дуй дац аьлла дийца ма волавеллинехь. Цхьа журналист вуй, мила вуй са. Физик какой-то. Цунах статью прочитал я сегодня. Суна-м цу хенахь дуьйна хаьара и динарг дац, и вукхара дина дуй. Цунах лаьцна хӀумма иштта. Хьайна хаьара цу хенахь, 2005 год дуй, бакъ дийча. Ты ещё там не был там, по-моему, там на высоких постах, высокие меры поставишь, но такой высокий пост не занимал. Фамилия йоккхуш ца хезара суна цигахь. Цунах лаьцна, ну, дийцар кху чохь дика дац иза. Сразу кхочуш бохур бу. Потом на связи вернусь по этому вопросу. Чу баьхкина маш догӀуш. Не, хьастагӀа ду, дукха хан йоцуш дийцар нисделла. Цу хӀуманна. Лахархо, маршалла ду хьоьга, цхьа собар дин, лахархо, цхьа собар дийр дара яц, цхьа секунд. Лёха, меня выкидывает связь, выкидывает это самое, теряется связь. 12 бер дацара оцу хенахь, и ритуальный юьйцу, Да, да, да. Ну, в одном колодце пятерых нашли. Да, 12 Пять детей было. А? Нет, пять иш, хӀора шарахь ду. Это не то, что здесь, это по всей стране. Церан и, хӀун ю, и марха церан тӀекхочу хенахь, и хуьлуш ду. ХӀора шарахь массо а меттахь ду и. Кхузахь 12 бер дара оцу хенахь. Ши-кхо бер азербайджанцаш дара царна юкъахь. И азербайджанцаш ца хиллехь, и шумиха хир яцара. Обычно цара иштта, хӀун ю, не русские дара-кх вай, бераш ца лачкъадора. А тут они косяк допустили, из-за этого всего лишь шумиха была. А так, хӀора шарахь ду и, хуьлуш лаьтташ ду. Ты понял, о чём я? Да, да, да. Кхийтира со. Баркалла. СМ хьо варий вистхуьлуш хилларг? Со вара, Лёха. И вай хьалагӀаттар, и хӀума дац, эстехь висна. Цхьа бехке дац. И хьалха йийцира аса, 96 на 7-й год дара иза, вай биржа яц, и шай, ну, центральный рынок, цу хьалха. ТӀаккха иштта яра, Шамилан штаб яра оха сехьа. Иштта дукха вай юьртара кӀентий бара, и сайн цхьа мукъаш волуш со вара цхьа. ТӀаккха и кӀентий болчу, чу вара, уьш со волчу бахара, тӀаккха иштта дийнахь чу вахана ву со цигахь. Основном, штабехьа вай юьртара боцуш Венара берш дара, цхьа цӀена берш, цхьа даггара дац, цӀена бара уьш дац, цхьа лицемерие яцара церан, цхьа моттаргӀаш дацара церан. Цхьа цӀена бара уьш. Уьш чу вахана волуш нах, очередной раз, шихси шу уьш вара, уьш со волчу бахара, углехьа, йоху сай, оптовый яра сан. Уьш со волчу бахара, со уьш волчу дара, тӀаккха сан юьртара нах хилар терра, чу водара со сих-сиха. Ткъа иштта, очередной раз чу вахана волуш, иштта хевшина Ӏаш, амилаш деш, хӀун ду я, мила ду я, хир дерг я, там, и важа цхьа, ну, иштта цхьа къамелаш деш, тхан Ӏаш, и Венара берш, ну, цӀена бара, повторяется, цӀена бара берш. Доккхий чу дехьа а болий, юха сехьа болчий, салам алейкум алара сан. ТӀаккха хьалагӀеттарий тхо, даккхийдара тхо. ТӀаккха ара а чу веача дац, салам алейкум алара. Юха дӀо дехьа зал чу а вахана, сехьа чу волуш хенахь, тхо волуш хенахь, иштта, салам алейкум алара, хьалагӀеттара тхо, дац. ТӀаккха и хӀума кӀордийна шайн цӀе, церан иза, ну, муха эр ду, связать деш ву, иштта, салам делча, иштта, салам деза, араваьлча, чуваьлча, салам дала деза боху. Навязать хӀума дара, ну, шайна хаьа, дац. Иштта кхунна аса элира дац иштта. Каждый дац иштта дехьа долуш, саламаш хӀунда хӀу даккхуьйсуш ду аша, аьлла дац. Ва иштта дала деза ма боху, иштта тӀаккха Мухьаммад Марва, аьлла ма ду иза, аьлла, иштта объяснение йиций. ТӀаккха хьажал элира ас, объяснение де, аса ма дац. ХӀинца хьо каждый раз ара волуш, чу волуш, ахь салам ло. И салам луш хенахь дац, и арам хила безаш бу саламе. Тхо хьалагӀоттар дац, цуьнан ларам бар ду. Вайн нохчашкахь товш ду и хӀума. ТӀаккха хӀинца ахь сих-сиха, хьо дехьа волуш, сехьа волуш, хьо саламаш кхуьйсуш волавелча, тхуна кулдала тарло иза хӀума, хьала ца гӀовтта тарло цунах. ТӀаккха и саламе пусар дӀадолу цунах. И мегар дац иза, хаза дац иза, товш дац иза. Цуьнан ларам хила беза, ахь ца делли, чу а тохна иза. Цхьа и бераш тардала гӀерташ бара уьш, дац, и бусалба дин дезаш бара уьш. ТӀаккха и ца хаарх царна, цуьнан фундамент яц иза. ТӀаккха шайга аьлла, аьлларг дуьйцуш бара уьш, дац, уьш шайга аьлла бохуш дац. ТӀаккха иза нислуш дац иза. Вай суьйлий юккъе Ӏийна, вай Ӏарбош юккъе Ӏийна, вай и салам делча дац, хьалагӀоттуш бац и нах. И салам цхьа пусар долуш хила йиш дац иза. Дера хила. Цхьа ларам хила безаш бац. Иштта объяснить дира ас, да, товш дац хьуна, хаза дац хьуна, иштта ду хьуна, хьалагӀаьттина, тӀеийца дезаш салам. ТӀаккха и хьа тӀелоцуш дац, а дац, и хьа луш долу, и салмий оццул дера дац, ду, тӀаккха и хуьлуьйту дац цуьнан. ТӀаккха цундела хаа деза вайна хӀуш, тӀаккха и цхьа важа дош даккха ца деза вай, вайгахь товш дац, аьлла, иштта объяснение нисъелира. Цул тӀаьхьа хаза дика иштта нисделира. Бохург ду аьлча дац, иштта шайн салам Ӏарбошкара долу, оцуьнан ларам беш нах бац уьш бохург дара сан, дац. Вайн дукха гина уьш. Европехь гина вайн. ХӀара суьйре ворхӀ гина вайн, дехьа берш гина вайн, сехьа берш гина. И салам делча хьала ца гӀо. Дера хилча дац, хьалагӀовтта безаш бац уьш. А вай нохчий гуттара а дац, и салам делча хьалагӀовтташ хилла вай а дац. Ца делчий, вай чоьхьа таг волуш. Салам далахь, дарим песталлар со хӀинца. Хьалха тхан накъост йича дийнахь деза, примерно Ӏуьйранна салам делчи, юха дӀасакъаста, юха кхуьнан делкъан делахь, сара юха кхечи, уже салам кхуьнан ца лора кхин. ХӀинца каждые 5 минут хьо аравеллина, юха чу веана, юха а салам дала деза. Юха, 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 и саламаш кхийдо деза. И интерес хӀума ду. Цхьа накъосто алам элира, ахьа хӀун леладо, накъост, ахьа таджик санна, йо-йо саламаш кхийдош. Цкъа делла дац, вовшах кхетта дац вай. Юкъара ваьлча тера со, и салам дац цуьнан ларам хила безаш ма бай, и Аллахера далахь дац и салам луш, тӀаккха хьалагӀаьттина тӀе ийса дезаш ду иза, дац каждый раз и саламаш кхуьйсуш хилча, дац хьалагӀатта дог ца догӀу тахана вайна, бой балахь, суьйре балахь, кхиберш балахь, салам делча хьала ца гӀотту уьш дац. ТӀаккха пусар ца дац, дац Делера хила, Аллахера хилча дац, тӀаккха цхьа пусар хила дезаш дац. ТӀаккха хӀунда ду, барш доцуш хӀунда доккхуш ду и салам дац. Цхьа хила ца деза цуьнан, цхьа хила ца беза. Вайн нохчашкахь гуттар хила дац иза. И пусар дар, ларам бар, дер ду. ТӀаккха и хӀокхара а дац, и юха-юха дац, чу а йохуш дац, саламаш луш дац, хӀара хӀунда доккхуш ду, хӀунда дац, нагахь санна и Аллахера далахь, Аллахера ларам беш далахь дац, юха-юха йохуш дац, уьшка кхечаьрга саламаш луш дац, и муха хир ду дац, и хӀума долчу ца хуьлу цунах дац.